tau whaavai vai, saulele lava, o te mana o mia, o loa ngangasa. Whaamalosi, ila nang maluenga, e tau ia lava oe, malo tau tinga. Ono sa ipea, mauloi mata, leo le whaamavau, waia saunia. Ua o iloa nei, pe au noa maoe. Yesu e, o lou whaa moe moe, nai a apa mai, matai tai atu, I manui ai tele, wai saunia moa u. Whamalolosi, ila nang maluenga, e tau ia lava oe, malo tau tinga. Ono sa ipea, mauloi mata, leo le whaamavau, waia saunia. Loa inga ea, e whaamalolosi, o manuia I le langi, ia whailea matofi, mo oe mau, pea ta whaa maoni, walata mai le naso, o le whainga totongi. Whamalolosi, ila nang maluenga, e tau ia lava oe, malo tau tinga. O te whatala whātu le tunu o le leita fau whamano le whulau tātou I le aso lulu o le aso sifuru mo le lima o le masino me e lua whilua sifuru mo le whā. Tau tua mata le si whonga la mui Wellington. E ono mai o le tātou sarunga loto le tau nei o nā taita I le sunga I le whawhiringa pasta sione le asi mai le kalesia whapotopotonga le tua Samoa
Johnsonville. E usi mai al whafonga. Ora tātou sa po iatu i le tua i le nei aso fou. Ma lei fua mai ase i o tātou o atu whatasi ma uruma o le nofari ma malu o le tātou o tua. E ala i le tātou tāpua inga whale a inga. I le suafa ma malu o le tua rita mā, le alo ma le anganga pa ia. Tātou te amata i na ile nei tāpua inga. Ia e wha masani ma ia e te file muai. O le mele o mai ai le manuia i a te oe. Ia e talia re tū la fono mai lona fufonga. Ma ia e tuu ana fionga i lau loto. A whai te fo i atu i le ona le malosi umalaba. E ati na e ai oe. Ia e whaatea mamao ina le ambi o le tonu i au fale ie. E a vea fo i le ona le malosi umalaba mau aulo. Ma faula inga a rio ma oe. Ona e fia i le ona le malosi umalaba. Ma whaasanga e o mata i le atua. La tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. O le atua siri ese, o le atua mamalu. O le atua pa ia lava lau a fio. Wala whai fia mai lau atu nuu mau tangata whātua tua i le nei aso fau. O louvi inga i le whai ki kia lea. E au lava na vi ia ma whamanu ina le suafa o lau a fio. Mai lava i le vavau e o atu i le wha vavau. Le ta malo whai. O mātou ta talo atu ma le loto wha maua lalo lava. Ia li lingi mai lo wanganga pa ia i o mātou lunga o malava i le neita e au fau. Ina ia pa ia ma mamalu ai la mātou tāpua inga a whaia nei. Whamanuia e la upo le a mātou whalongolongo i ai. Ona o lau suafa Jesu ke riso ua mātou ta talo atu ai nei. Amene. O se tusi whirwhilia, fia whaonga ina le mtaupu atoa le nei lava tusi, mai le mtaupu e suma le valu le tusi e soto, fia whaonga ina le whai upu e sifuru ma le wha, e whapau mai le whai upu e se furu ma le iwa. Pa fonga ia fionga pa ia le atua le au whaita wina. Ua ilo foi e ta maa le awa mose, mea umana ia whaia i le nuu. Ona whai mai ai lea o ia. Sea lava le nei mea lo e whai ai le nuu. Lea le mea wa e nofo to atasi ai. Ai lau tu mai o le nuu uma i o luma. E afua mai le tai ao ua o lava i le afiafi. Wa tali atu foi mose i le tamaa o la nava. Awa o le nuu e o mai la tau i a te au. La tau te sa ili i le atua. Aisa mea ia te i la tau te o mai i a te au. O te wha masino i le tasi ma le tasi. Ma u whailo atu i ai o whato nunga le atua, ma ana tu la fono. Ona whai mai leo ta maa le awa mose i a te ia. E le mea o lo e whaia. O le amatu ati ngā ina oe a toa ma le neinu o lo i a te oe. A wai mawhatia oe le nei mea. E te lela wā ona e whaia toa tasi. O le nei, ia e whaalama mai i a te au. O te whaatonu atu i a te oe. Ona i a te oe leo le atua. Ia whai oe matautu upu mo le nuu i luma o le atua. Ina ia e tau longolongo ina mea i le atua. Whiriwhiri ai whai upo e suma le iwa. E whai mo tātou matua i le nei tae au. Whai tau wina whapea o le nei. Ia e whaalama mai i a te au. O te whaatonu atu i a te oe. Ona i a te oe leo le atua. Ia whai oe ma tautu upu mo le nuu i luma o le atua. Ina ia e tau longolongo ina mea i le atua. O le autu whiriwhiri o le nei aso e whaupuina whapea. Talia tu ua lalo ma whautuanga e au mai. Tātou te manuia ai. O le whaiva le tua lalo. E lena o le au mātutua e whapitoa i ai. E whoringa mai o sa mea lofa ua fōa ina mo so o stangata. E o lava ina ialo ma whanau. So se tai o se malo, o ni tangata la tau te umia ina tō whinga maurunga, i so se whalaput patonga.
e amata mai totonu o ainga, no mamalo, e o lava i totonu e kalesia, e iai lava le au faufautua, o i lātou nei lātou te avatu le tua lalo ma le fautuanga, ina ia le lei, ma manuia ai se wha moe moe. Ta tele mātua wa lātou talia ma le anganga whaafitai tua lalo ma fautuanga, e avatu e whanau mō lātou, a o nisi fo i mātua lātou te le talia, e whapena fo i whanau, i tua lalo ma fautuanga e avatu e mātua, Mose le lei ma se manuia o lātou o langa. Ai maise o lo lātou rumanai. O nisi o whanau ua lātou talia ma le whaafitai. A o nisi foi ele ai. O Samoa, ele tau fisiringia i lea vaenga. I lana tū malana anga i whanua. E mita ai le loto ma le anganga. Ele tau sa ilia i le au whailonga maua o e pupoto mata mamai, nisi e ono tofia ina whaapitoa. E au maia le tua lalo ma le fautuanga, ele ai. Ai e malu ma toa file mumea uma, i le tua lalo ma le fautua e au mai. E o tātou tamā, mana i o tātou tina mātutua. Ai maise o le au whainga luenga pa ia le atua. O le tua lalo e le lei, e tonu, mamanui ai se wha moe moe. Se mea manu le osi taulanga mai muitiana, le toia ina o ie tero, na ia ave le tua lalo ia mose le tane o lona afafine. Le toi ina e soifua mai i le nuu, sa fai masasa ma fili a Israelu. A ina wala whaafsanga i ma mose, ma ua tala atu ia ie mose va venga ma mea te tele na whaia le atua ia Farao. Ata fo i ma le nuu ai kupito. Ai maise, o le ave se ina mai o i lātou mai lau ele o ai kupito. E tau tino ai le toia ina mai a whape aifo. Ia whape taia i ova le atua o Israelu. Ina ua ia la bea i mai i a te outou. O le nei wa owiloa. E sili lava i ova i atua uma. Ai le ngata i lea. Ai ua whai le toia ina o i e tero le taulanga mū. A toa ma taulanga whape tai. I le atua o Israelu. O le tātou autu, talia tua lalo ma fautuanga wa au mai. Tātou te manuia ai. A fuai upu matala tu sao na batu le toi ino i e tero ia mose. E ata nia mai ai se tamalo fa moni i sona talii. Pe i lava na ia whana wina. A ole fesili. O fea o iai toi ino Israeli. Wa ovale mui. Wa ovale faitio. Tomo mumu wale aini mea ai. Tomo mumu wa fia feinu wale aini vai. O mea ua nonofo ai ua te lele whale ton. Ioe. Ua ngalo le tua lalo. Ua ngalo le fautua. O nai fai tau sa au fai tau wina. O loo mori mai aile ma nai o stangata. Na te talia ina ma le loto fia le tua lalo ua au mai. Ai ole a fai se fua po e se tali mai. Ina ua talia ina e mose le tua lalo ale ta maa o lana ba. Ioe. E sele maa naia ma le ta ua. Na fa oli na ai mose i le tua lalo alona ta maa. O i e tero e pei o na tua lalo tuai i a te ia mua. O le ngā lulu e fatasi. Fai mai li fesila i e tero i a mose. Mose, se ale mea te nofo ai i lalo, ai lau tu le nuu. A mata mai lava i le tae au se i o i la piafi. Pai mai mose. E o mai le nu o sa ili i a Iova. Ai se mea se ai le tasi ma le tasi. E fai au ma wha masino i a te i la tou. O te whailo atu fo i a te i la tou wha tonunga ma tu la fono ma i a Iova. O le uportoia ino i e tero i a mose wha pea mose. E le lau mea le nai fai. E te tinga ina ma e mawhatia to atasi ai lava na o oe. Pa mai le toia ina mose, whaalonga mai lau whatonunga e whai atu i a te oe. Ona i a te oe leo le atua. Ia e fili ai le nu neini tangata loto te tele. O e ma te tau i le atua, o tangata wha maoni, ma e ino i le manu. To tofi la tau nei e fesosoani lau ngā duenga.
Lātou te whaamasino ele nuu ia so umalava. O mea te tele ia au mai ia te oe. A o mea iki. Tu ia i lātou. Lātou te whaamasino atu i tangata. I oe. O le fe aule nana tau mawhaile to ia ina o ia tewe mo mori atu ia mose ma le nuo Israelu. E tā ua tele le ngā lulue whatasi. O le mamare a venga e tau abe le taitai. O le tau soa whatasi ma tangata o le nuu. Awana ia mana tuifo na o oe wa e loama si la fia mea uma. Awa foi nei e whape i foi lo loto. Ele aise isi anga vai to finga nei. Ua na o oe lava e to tasi mana tua. E tofu i tato uma ma anga vaa mai le atua. Tofu foi i tato uma. Ma ta leni mai le atua. Ai awane ngalo. Ia ta lia le tua lalo ma fautuanga ua au mai. Fata ua le ngā lulue whatasi. Ala fautuanga lo na lua na avele toi ina ia mose e atania mai ai. Ia to ese lo pulo. O le ale pulo lea. O lo pulo fata itai. To tele tangata e mautofinga maulunga. O lo lato pulo wina tofinga maulunga i to tonu fala potonga ese. E whainga tā tele o na lato utalia ina tūlanga whapea e tūlai mai. O le whatonu atu o oe nisi tangata pe tua lalo atu foi. Isa mea le lei, ma le tā ua e hao o na whai. Pe a fua i whataita inga, a mose, malana taita inga i le nuo Israelu. Malana upu na whai ia i e tero. O ia, e muri tai mea uma e whatonu, ma whaasino mai e le atua. E taita ina i le nuo Israelu peitai. Na whapea upu i e tero i a mose, e le o sao lau mea le nae whai. Ai toi whapa mai de toi ina ia mose, ia e whaalongo mai ia te au. O te whaatonu atu ia te oile me ao o na whai. Ona ia te oile o le atua. Mai whoringa mai le upo le toi ina, o mea uma o lo whai e mose, e le o ia te ia le atua. O le asa whaalongo, masau mai tau mai i le tua lalo ale tangata, e le o se Israelu moni. E tau mori mai ai i le maua le toi ina o i e tero. Te whaamata o mose, o se taitai e loa o na sau i lalo, ma whaalongo, mata lia sana tua lalo. E ala i le tō ese o lona pūlou whataitai. Whai mai whai upo e lua suma le lua, ma le lua suma le tolu o le tusi lava le nei. Mose, a e whaia le nei mea, e wha ma ai oe i ate oe, lona winga, o le a mala ua benga, ai le ngata i lea. O le afe soani le nuu uma i ate oe. I oe. E sele manai o stangata i loa talia tua lalo ma fautuanga e au mai. Pai mai fai upe lua suma le wha, ua whaalongo mose i le tamao lana ba. Ua ia whaia foi o mea umalaba, na ia whai mai ai i ate ia. Samo ai, e iai lava taimi e luka ai le tai le tātou wholaunga. Ele asa ma whakita auri o le ola nei o lo tātou whanga i pēr ia so uma o le nei o langa. Ai o le tātou whata ua, maamana ia ina o tua lalo e au mai mo i tātou. O le whesoa soani fo i le nā, e tau wha malu ai le tai, ma fo ai le tele o whakita auri. O lo o whea ngai pēr ma i tātou. O le tuspa ia, ua tumu i tua lalo ma fautuanga le lei wa au mai e le atua mo i tātou. Ua mori mai e ana au auna. E whesoa soani i a tātou whai unga whai. Ma tātou fuafuanga whai i le aso, ma le aso. E le ngata i le tua lalo mai i le vata puia ma isi tangata. A o le vā i tātou, ma lo tātou atua. Ua tua lalo ma fautua mai le tuspa ia mo i tātou e tangata whatu atua. Ina ia tātou tutu mau i le alii malana whaoratanga, tātou te saunga le mū mamanu i ai. O le tua lalo na whai uai upua i e tero i a mose whapea. Mose a whai e te whaia le nā mea, ona e manuia lea. O le nei nuu ma whoi la tau te maua atu le mea na tau te nofo ai, male manuia i oe. O le whaatini le nā o le wha moe. O le tau nuu o le nuu o le atua, i le nuu ua fola ina,
na tautō ai le atua i lo latou tamā o Abraamo. Ia tātou talia tua lalo ma fautuanga ua au mai. Tātou te manuia ai, ma manuia ai a tātou whanau mo le lumanai. Ora tātou vivi atu i le atua i lona vi inga ua saunia. Tātou whai ule te talo. Aftai tele lo mātou tamai la ua fionga mamana ua mātou whalongolongo ia i le nei aso fau. E le ngata ina tai ala ina i se au mga nuenga o le nei aso. A ia whai fo i lea ma tā oso le lei. A wala mātou sa balinga o le nei aso tamā. I lava fo i le whai ngatā ma le onga o le nei fo i vai tau o le soi fuanga ua mātou iai. I le tele o whamai ese wafi ai lo mātou wola i le tino le nei. O nisi foi ua mau mawai lo latou soifua ma le ola. Ai whaaftai o lo mātou langona ina pēr le pai mai o ua ao alofa. Ma ua ao la veai e ala i lau whamalolonga mana i o mātou nei tino.
Whaafitai tamā mo lau whaasoa mai le aso ma le aso. I mea ua e fōa i mai e tausi ai lo mātou ola i le tino le nei. Ai sili ai o la mātou whaafitai lau tūsi pa ia. Wau mai ai mea ai whale anganga le lei. E whawhanga ina ai o mātou anganga. O la mātou malolosi, ma o lo o mātou saunga le mua i pēa. I aso uma ia vi ia i pēa lo suafa mamalu. E ui lava fo i le bebesi ma le mautonu ua o iai le lalolangi le nei vai tau a mātou iai. Ai whaafitai lo file mu, ma lo mawhana whana i o mātou loto. O lo maua i pēa lo mātou fia ma lo mātou oli aso uma. Mātou te ola ma ngā lulu e pēa whaia lo fina ngalo. Whaafitai mo lau whao le tanga e ala i lo walo i Jesu Keriso. I lona soifua pa ia na ofa fua ina mai, e ala i lona maliu i lunga o le sa taulo. Ua mawhai ai o na maua lo mātou le leinga malau o fio. Ai ua maua i foi ma lo mātou wa vanoa, mātou te ulu fale atuai le me siri o na pa ia. O le langi wa e saundia mo i mātou. Pangalele li ie o i mātou lava o tangata leanga ma leanga sala. Ele taimi ua mātou leanga ai ma ua mātou le sao ai le tātou vānu nofo ai. Ua mātou le ilo ai o na talia tua lalo ma fautuanga mai nisi o mātou uso a tangata. Ai maise o lau a fio. O le ala leo le mātou whapa i atu ma le loto whama ulalo tamaa. Whamole mole whama ngalo sa moalo watu nuu. O le mātou wola so o na whai ma le leilona tau sisi le māta puia maisi tangata. Ai maise o lo mātou vā ma lau a fio i aso uma. O mātou leilo ai o na ava. O mātou leilo ai o na whama wa lalo i luma o lau a fio. O mātou wola whama wa lulunga. Ma ua mātou te ena pēa lau tala le lei. Mātou te talo le li ie. Ia e alofa whama ngalo lau whanau. Talia mai ala mātou te talo ma ia whama ngalo i mātou uma. I le toto pa ia o lo walo i Jesu Keriso. Pama maru mai au a alofa i lunga o mātou tangata umalaba i le nei aso. Ia maru tia pēa i mātou ele mana la vea i o lo laba nganga pa ia. Angalele mai lau a fio ta mai fe au mga nuenga. Ole a whenga iai mau tangata i le nei aso. Tai tai malavea i mai lau a fio mo i mātou uma. Tai nane fo i le tāpua i ngā malu i nai tamā ma tina mātitua i to tonu o maota malawa. Ai mai se alau au whai ngā luenga ngā lulue o le tala le lei. I lea fata whai taulanga ma lea fata whai taulanga. Ia pui malabea ina i lātou ma i mātou uma. Ele mana o lau a fio i le nei aso. Alo whangia lau whamalo longa i se o mai ma mawhatia i le tino le nei. O whea lava se mea o ta oto ai le nei aso. Ia pai atu i ai le mana o lau whamalo longa alofa. E ala i le suafa i Jesu Keriso. Lo mātou walii ma lo mātou whaola. Amnui ai whanau i a lātou a onga. Tau sia pēa i lātou i ala uma o le a whenga iai ma i lātou. E nane fo i lau fisa whasala lau nei. Ia whamanuia i le li pule ma lau whai ngā ruenga. Ia manuia ngā ruenga le lei o lo lātou whaia pēa. A wale tau tuaina o si o mātou watunu pele o Samoa. Tuma mai o mātou runga o malava le manuia ma le file mua oe le atua le tamā. Le lofa sinsiri ese o Jesu Keriso. Lo mātou wali i whaola. Mai a mawhitaina pēa i mātou le mawhitanga wāwala lata ma oia ngānu pa ia. Nei tai ao māso umalava o i le whāwawau. E whāwawau lava. Amene. Ua whawhonga le tunu i tātou saununga noto le tau nei na taita ia le sunga le whawhinga pa stasione le asi mai le kālesia whapaputonga le tua Samoa Johnsonville. A mālo whawtaita pena lau sunga i le whawhinga whawtaita le mole upolfola le tua le tai au. Talo foi le tunu ianga le leim whamanui atu. Manuia fuafuanga le aso le awhenga iai mas foi le atu le whale tua manu whaalo whawtai foi le kālesia mo le tāpua inga.
O te mile o lusu fitu minute o te ai le fitu, ia le minute o le whafonga lea e le tātou por kalame o le ata o le tae au. Tā lofa lava, pese marisunga ia Singapore pito au sili, Yesu e lo ulafitanga.
Asa o le taia, siufofonga o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taia. Talo falava malo so ifo maluia le tai o fo tatu o le tai o le solulu o le aso se fulu male di male masi no me e le fo tatu tau no mai fo ile tau nga tonu le fo masina malo fo lau pe o le na fate ia tatu la matanga le masina ni o me le malulu ale wo matemine ile male ile mafan fana alo so ifo le la tau fo sa fe ngai ngal ngo tiu tel pon po tonu le wa ma na val so tele ia to tele lava o ila to ia le usu te tau nei mano le spo e so se atu no foi la langi le mafuta mai ai pe me te watu le tele vai nga Australia pe lu le tonu itu la va veta to du sila ia na la foto ava vea la to po le lima po le ono ia po le fa va vea po le tonu fo i fatalo fatu le tau fo le lo fa manga le o le tua ia ina i sunga i fa fenga ngam fo le tua ta mama tina mato uma le tonu o le malo se le tonu mana i fa nau si foi o malanga mai malanga atu fe se vai ngol lo langi lo mo melto tu ati fonga lo mo fo lo fatu ni ta fo Australia America Hawaii tu ile mo menua ta to sa mo fa pe fo so se vai ngol sila ma tono lo mo ni ma tu fa wala ye mo ta to fa salunga la la le o tasi ono tes mo tasi fa mo o le tato Facebook o le YouTube fa pe fo mo tato Apple sa mo Capital Radio app awala umana faina mo we tato fa salunga ya pa wo tu ala lo tato pokalame tango share tato Facebook ni tayo after tele la via te to lo fa yel vanga le fa ma fa so atu ya mo fo inisio tato tanga tel tato to tua mal tato o nanga ya fa fo tele o mi subscribe to tato YouTube channel mana fo lo tango o mi e tayo ni ana te mi umai o la tato to tua ya fa na watu yele fa ilo fo le ya tau tu ile wola tato o nanga ya so uma e il tato to tua le fo tayo ya mduia fa nga malanga lisi o la malanga tu mo malanga mai ya le ia la uma fa nga malanga wona i bisi la malanga o le van ta pena asolo tato por klami mduia fo ya o fa na o la fa nga ni ya so ila to uma o nai au nai tangata ya so se o nanga fo le fe lo ai tangata ya lo fa tu por klami oi ye wai foi nisi o nanga fe ngalwenga le fausia ino o loa tono fale ngosi o loa ya ma ngalwenga titele ye ese umatu ngalwenga ya tali sia woni avela ngalwenga ya tu lo fina ngalo pesa uni tiadu tfai ngalwenga ya avela ngalwenga o se ngalwenga foi le ete tuaina o mele mi te amata ya toi ngalwenga langa e mau fia yo ngalwenga foi na ia e mau ai le malolo ina o le mafau peo e ia e vai nga ese o so fu ngoli stanga te fialu ngalwenga mo lun fia malolo el mafau o le stanga te fialu de ainga toina mana va si alu fali ia o le se sengal na ia o toinga si o mangala na fa pe lele e te fialu de ainga te fialu ngalwenga o le so fu malolo ina yo el mafau o tangata ya lele aveta avale u mala va lo fatul por klami fa fta tele el mafuta mai
ala tatou wolo se tatou pese le amatalia i faasalauga o lenei taeao ma le suga ia Willie Tavita lo unuu na puaina mai le la. Lo unu le nei na puaina mai le la. Na poina mai le tua le tama. So poi le tele vasa pe a fai malanga. Mai la o Samoa pele i lo uanga. E usi mai whafonga le tātou tala o le tau mō le nei tai hao. Whameno fisol vai tau. Pe fōninga mai a matan tau fōtua i mai nei timu i staimi o le nei aso. O le aso a tai hao i nei timu na matalon kiria malangi le lei le tau. O le aso whareile sto nai male asai matua langi le lei lava le tau wele tone manu tua oi. E i nei timu i le soi ka piti manu atu whanganui matara naki. Whape fo i Marpo taupo Hawke's Bay ma wai rapa i nei timu le nei aso. Maulano le fua le maluru e fitu, whaasolo i lunga i le se fulu le ea mawhanwhana, lo i le sifuru tolu anga i lunga le sifuru iwa i nuu nei na uta ua.
O le motu isau te i eina I timu pe te munga le pito I lunga le motu isau te le awhi ene le Sony, Blenheim, Picton, motu eka manu umana ina. E wha malu malu ma paolo le tele o taimi o nei aso I kala estete. Langi le le tau Queenstown Dunedin ma Invercargill, malu lua le ea le motu isau te lo I le luanga I lunga I le ono, ma le iwa. Ea ma whanwhana lo I le se fulu tolu wha solo I lunga le se fulu wha ma le se fulu lima. O leo te lenga o lea tunu nei aso I fōringa mai ma tele I le paolo au oa ma iena I timu le tele vaenga o le motu I matu nei. O le wawa aia pia le nei aso ina I timu lua sifuru iwa le fōle vela lufulu ono le e ma whanwhana. O le angoto ifo le lai le so Wellington I le se fulu wha minute te ele lima na le fiafi. E oso ele la tae au lufu tasi minute te ele fitu le tae au a tae au. O le fua o le ea malulu I Wellington manu utua oio lo I le lua anga I lunga le ono. Ea mawhanwhana o lo o iai le sifuru tolu ma le se fulu ma le wha. Tala o le tai le yaso Wellington sua le tai lata I le se fulu tasi I le tae au nei pe le tai to I lua minute. I le lima I le fiafi. To sua leo le tai le te o le sifuru tasi na nei. O polilua pe le tai le iwa I le tai o nei sua le tai te o le tolu le au auri to pe le tai le te o le iwa na nei. Ya, tala na le tau ma le tala le tai mo le silifia le tātou tunu. Swing o le tupe mo la tau, la fua la tau se le ni nei aso. A manoa, e le o toi tau ngō fie le soi fuanga o lo tātou iai. E wha mano le au mafola ma le alofa ia inga. Tasi le tala New Zealand ma olau tupe Australia e valu iwa sene. O le tupe Amerika le ua lima sifuru valu sene I le so. Tasi le tala New Zealand ma olau tupe Samoa. Tala lima sifuru ono sene. Tala lima ono sene le paanga tonga. Tasi tesi ma le tolu o le paanga tonga I le so. Ia ma le tupe fiti. Tala tolu lua sene. Tasi tala New Zealand ma olau tupe Samoa. Tala lima sifuru ma le ono sene I le aso le nei. Ya, mano le rofa, manuia fo ia le nei aso ma o tō le alafo o tō se leni. O le avanau whamirianga wa soifua mo I lato o mana soifua nei aso whatala whātua por kalame. A manuia lo wa soifua. I meli nā peo na whailo atu I lunga I nā peafia maisi aso whanau. Ia o le tusi whaitau lo tatu e pēl whatau ino tina. Kolo se tolu wheu pas furuvalu. O tau whawhine e o tau sista I atu ia o tau lavatane. Pe ona tatau I le ali. Ya, o me tatau I le ali I le ustai. Ia ele fa pe o me uma. Ai ia me fo ia le tau I malfinanga lo le ali. Me la na fa to lo fine lantane ele tau I men na soli eta o tu la fono le ali. Ya, ia fo tonu fo tau na ali tan. O tane na fa pe me fo tau fo ia tu singa paulo to tane yo to walo lofa yo to wava. E le fa pe me to tane yo to pule au to yo to vai le isme va pe na to no tusi. E lo fa le tane ile ava sta ile ava ile tane ile ali me fe tau I mal fina ngalo le ali. Manu yo to wa so ifua pe sel nei mo to. Fa
tau tua male maamao o mai tatou kefia no waso fana waulia tatou vivi mapanga petai ile tua waulia mai Patala fatu le tunu si mai le whaafonga o le whaavai fo i rei tātou tala o mena tupu laulangi nei aso tātou iei le aso sifurma le lima o le masina o me o le sol tau sanga e tasi fitu tasi valu o le ali ilo ia lo ne tona o James Sparkle o ia na o le wha iloa i wha maumaunga na ia toi wha tūlanga le lei le toi ngā whana le ta o le machine gun i le ta ua tātou o le whana ta avili. O le aso nei tau sanga tasi fitu tolu se fulu na veai Robert Walpole e maulua i pāle mia o le malo o pele tāni a tele. O le sol tau sanga e tasi fitu ono o le vaenga lona lima leo la sanga o le talanoina o le tuto tasi o Amerika mai a pele tānia. O le aso nei tau sanga tasi valuta stasi na whaeloa e le nuu leo Paraguay o le atu to tasi mai pulenga se pānia. O le asole nei le tausanga e tasi valu ni matasi na lo lofi mai tangata isi tu o le lalolangi ina umaua le tala ua tele le aulo e maua i ele o Australia le tau le Australian Cold Rushes. E ui lava sa ile aulo sa maua i luma atu le tausanga nei tasi valu ni matasi a pe o le sona a mata iloa o na lo lofi e tu tangata i Australia eli le euro. O le sol tau sanga tasi valu lima valu na tatala ai le fale le tau le Royal Opera House i tonu o lona tona. O le asolo nei tau sanga tasi valu ono sifuru ma le lua po le stene a pele amo Lincoln po Abraham Lincoln na ia sai nia le pili e alo ia ai le fatuina o le mtanga luenga tau o le States Bureau of Agriculture. Ia le waswia nei le ingoa le United States Department of Agriculture. Po le vaenga o whaatoanga le malo tele o Amerika. O le sol tau sanga e tasi iwa lua valu. I le tangata lea po le character lea o Mickey Mouse. Ia le tele tamai te fia iai i mo atakomi po cartoons. O le so na urua iwa aia i rungo televise. Ia le whaatinoina la o le ata le tau le Plain Crazy. O le asolo nei tau sanga tasi iwa fitus fulu na a vea ai tamaitai o to lua o Anna May Hayes i Elizabeth Hoisington. O lua i tamaitai e lua wa umia i atulanga ta o le channel si totono le ami alemalo Amerika. O le sol tau sanga te siiva fitus furu mo le lua na toi whaafo i atoi Amerika le motu lea Okinawa i a Japani. Na umia Amerika o le sol toi whaafo i atoi i a Japani tau sanga te siiva fitu lua. O le aso nei tau sanga te siiva valu sifuru valu na toi fo i atoi fita Lucia sai tu tonu o le nuu le Afghanistan. Valu tau sanga le nofo i ai se lau se furu lima afe fita Lucia le tu tonu Afghanistan.
na toi fo i le lātou atunu o i le asole nei tausanga tasi iwa valus fulma le valu. Ia o tātou tala nā, toi maua le whapoponga le tai masani au le taurunga, tala muli o le tausanga tasi iwa o tasi tu tonu ni usila nei. Na tūla i le whaamisinonga i le asole nei tu tonu o Kalai Estate le tangata suafa ia Nicholas Oates. O ia le tangata o mua whaasala i le sawa o ta avale tonu o Kalai Estate. E wha maila le sawa o ta avale nālua i le awala leo Lincoln Road i Kalai Estate. E wha maila. E tu sape lata le 10 kilomita le sawa nālua le ta avale le tae o po ai whaasala. E fuala le taimin nei. Ia le ua o se lau 10 kilomita le o ta avale le taimin nei. Ia whamamala i olo au ne yaso pe whelua i lungo le wala le utoi 20 minute na tae leo le valu whafonga i tātou telefou te mini usila na toi 20 minute le valu tae au le neo le aso lulu. Watalo whatul polo kalame le sunga ya Maleko, ya malo. Ele ngalo lava oe si uti na talo whai. Alo whatul sunga ya whauliuli puliata. Chris Talasa, ya malo good afternoon ya na ya auto ya Amerika. Malo lava Chris ngalue malosi. Alo whatu fo ya o manu teitu ave. Me fo sunga ya talivoi ti resa ene. Ya sunga Eplen Masua. Sele lau so sa sole. Tapo i tu whai ono lo whatu por kalame nei tae au lau sunga i nai Australia. Sana titua whinga uia isila whaftai tele lava sumika. Whaftai il mafuta mai tātou whasa launga tala sa alu whaftai lava. Tala le leipau tasi alo whatu por kalame. Whafawina tani alu. Luira ni aso i lau sunga male ainga po fiti whito ai. Ape foi ia ulalia le ala manua. Pele tangaloa po fiti whito ai. Maria Dempsey. Ya whaftai lava, whapefo ia sina leo lo whatu po kalame whaftai lava. Nei tātou paanga nā tāle walu whafonga i tātou telefou nei tāi au. Alongonongo fo i tātou tala o mena tupu laulangi le aso lo lofi o tangata Australia i le teimina na i le telo le auro. Teimina i la o la lava e li le auro e Australia. E iei por kalame na saulungo ala ata le Sky TV na e whaali ma iei ili ngā auro laurina Australia. O le obo ea po ia taunga le sifo ia lato maa na mau Australia sol. Pe ila taunga tātula le maana na ilo le auro. Te lewe o tangata le whainga luenga. A tata waila le temine. O le te lewe i o tangata le uo i Australia. E le whapela o e o le vaingana e eli le auro. Ala uo i Australia so e manuia. Se uma se i tato whalongongo i telefone i peru atu e le vaingana o whaamtala tulea. E whamomaunga i a niusila i tangata whewa i o maisi ai oisi. Wa māwa e tele tangata niusila wo ese. Rana wingo nei atunu. E le whenga tai tangata na tuu ai o. Pe fua ia sa moa a. E tau fua pe o mai pe le ai. I o nisi wo mai nei o toi fo i ona e pele ia i la tau a inga ma nuu ma fi anga na soi fua maola ai. A o niusila la. Ao on fale tonu me nel ta pena la to sol vale le alu ai mo ari Australia. Wala ilo ela ta mai Australia. Alo fatu fo ia tui Ropek o son ma lo le falong long mai sa tawa mu yo to. Ya o ta ulo tanga te o isa mo. Ya ma lo mu yo to. Ma lu ia tele nei ta au. Sunga fo ia filisi fina i malo filisi. Lo fatu o monsieur Wainga fa tai lava. Ala tātou o pese, mai ala tātou whātunga nei mai le. Kolisi ele fifi. On whāwhonga lori tātou telefou. Ia share atu tātou Facebook. Whāso atu ia maua fo i le tunu. Le fo i la uto e tilo atu i le aso e amata i le kota ni usila. Tau lava o na stu utonu no suafa i sei. Lope o lo utai aore nei. Lope o lo utau sanga nei. Ia mese lava o e ave whawhia i au pepa le sei i le imanuia. Ia, sa pena leila o pepa. E ia tau tonunga tau sanga nei o e na sa urole nei e whātumu awa noa tangata New Zealand e wo ese atu ma New Zealand. Ia o mai tātou tu tonu e whātumu nei atunu. A wale tele o tangata o. O le tele o lai titi fo nao tangata whainga aluenga e maua ele taxi o lai le nei atunu New Zealand. A tele tangata whainga aluenga ia tele fo nao tax. Ia e whai ei ia whaasoa alvaanga le o palmene whaasoa tātou tupe. A usmai el whaafonga al whaafifianga. Tāno le walu whaafonga i tātou telefou. A malo atu e telefou pes 40 whapea fo i a Robert Peterson. Luia le tau.
Toi whaatalofa lu tātou watunu o se whaopoponga o talafou mai Samoa o se mai ele whaafonga. Ua se 41% o le miliona tā la mua, ua whaamtu atu mo i tu maloe lua i le aso lua le neiva yaso, e au fienga ngā e maunga numere mua, ma whaasale le anga numere tolu. Na toi whaamanatu e le fionga le tamai tai minista on tanga luengo tina a tina e nuu maanga whasotai, o loo ngafa ma le lufi no le sele no le miliona tā la, le fionga mulipola ana rosa ale molio o. O le pumoni lava e le whaiofie, ia e ieiru i taun whaafitau, ia sa tātou ui mai ai, ia ale tāua, ia tātou te sāvali ai ruma ma tātou a oonga mai ai te leo nei foi a fōlaunga. Ia atou me leo toi fōmala e leo toi mamau foi ia le a le isia tātou tāla le tupe, ia ua tātou o le whaiunga le māsina nei. Ia a ina foi a o le a iei foi se isi vaenga o tamau a inga mo tātou miliona lon tolu. Ia a le mātou tātou ngā lue whaatasi, ia e mawhai ai o na tino le nei mo e mitinga tātou malo. Le laga foi ua mai tau wina e tātou wa se singan whaatino ina. Ia le swinga fo, ia ma le siitia fo i o tamau a inga, ia e mai se fo. O tūlanga fo i o siitia ai le nopo le lei foi e mai se foi ati na e ngau a inga nuu mai ka le sia. Le fionga le minista mtanga luengo tina mtamai tai, a tina nuu maanga whasotai. Le fionga mulipola ana rosa ale mori o. O le soila ui nai le whai unga le tāno sanga a le tamai a Samuelu su o e whaamasinonga, e de ia whaase ese le whaamasino lo ngafa male ilui longa le mata opo, le fionga ia talasa sa anga. O le fina wantu le loi o lo tūlae mo le tamai a Samuelu, on o le fionga le whaamasino ia talasa, e lo lotu whaatasi ma le tamai a le ala le pule rimoni a Yafi, e le kane sia le Beach Chapel. O se tasi o whinaunga, ona ele te tau i se whaamasino na te suesueina le tūla fono, ai o loo ia toi suesueina foi whaamtalanga moni, ai o loo toi awai foi i le ilo i longa le mata opo. O loo whinau foi i le tamaita i loo i o loo tūlae mo Samuelu Masivai, e le itana whia ngai foi le whaai unga le whaamasinonga, na te e nei le talo sanga le tamaya Samuelu Masivai, e te tala i tue tali ai le aso, e amatai le whaamasinonga. Pe on Silvia, e se lau ma le whaamori angolo whaasanga le tamaya Samuelu, ai 5 maliiva mori angolo whaasanga luna whalitualtina ya Sivai, ai olo i lano lava o le maama ai ngā leo ila ua uma e o mai i le aso. O le awha ngā solo mo muali lui longa o le mata o pulitano sanga le tamaya Samuelu Masivai, mo le whaase ese o le fionga le whaamasino pi o no lātu tānu sanga te wala le loia, a o le i o antu le aso e ido i loai le mata o po au tū. Ua whaailoa no ia mai amtanga luenga o leo, no ane lava leo fisa o leo le i ato ese tu wanga po ese tu wanga i loai, ma whaailoa lava o ia i leo fisa o leo, ina ua mawaile luwa yaso whaasala lauda sa i linga i matanga luenga o leo, e lunga o newspaper leitio maupenga ta whailangi. O ese tu wanga, o lo masalomia lo na whaapaina leo se la au malosi ma manu ai se televou. Mai whape na fwe o na masalomia e lo na whaapaina se la au malosi la fio anga vai loa tanwai nei. Ai e fo i isi mata opo o lo masalomia e fo i alimtanga luenga leo, o lo anga i pe i esu enga. O le li i anto ese tu wanga, e tōsu whamarifitu tau sanga o le soifua, e whapea reporti mai le whionga kom seno mtanga luenga leo au apa au longo i tino Filipo, na ti poti mai ni usila, i le mai ai o le tuli ino lona whaasalanga, e au fie ma sol tula fono le whio ni winga mata ngā. Ai o nisi o reporti mai mtanga luenga lava o leo, e lua ni o sa whainga o whala au whaasaine na whaatino ina le neiva yaso, mai na whaatino ina le ia fi anga o la fua ma vai vase. Mai to tolu i lantou ia o tau fia mai ai. Whaatasi ma le whala au whaasai no le aisa, ma la au malosi e le whaatanga ina le atunu. Ua tau fia uma i lantou le ofisa o leo, ma ua wha awau i ai su enga.
O le soe whailoa I mai nisio sui o le maua le se ni sa moe ni usila. I nisio whaala pautonga tū ma oti le antunu. E soalo pule ma whaasoa nisio manatu. E whaatatau I le tūla fono tau whaawhi o tangata anu o Samoa. Lea sa tatau on avea masit seni ni usila. O le hola le kālesia kātoliko le tutu I loloto ia pia. O le a whaatino ai whaatalanoanga. Ina ia tu whaatasie manatu ma whina ngalo le a whaalia. E una ia ai le toe whaafoisia o pepa aloa ia. E a vea ai tangata uma Samoa sa soifua mai la so se fulmal toro me ta si iwa do se fulmal wha. I le aso momo Januari a whiw se lau wha se fulmal iwa. Ina ia a vea ma siti seni New Zealand. O le aunga autu o nei whailoa inga, ina ia maua se whesoa soani tu whaatasia ai se mau itasia le atunu. E whesoa soani ai le mau le atu I natu. E whaamautu wai le siti seni nau tangata Samoa. Na iai I lea vai taimi. E whaamaumonga lata mai lo whaailoa ai to a 5 awhe tangata Samoa. O lo I te tonu le piriota le o lo soi fuapea e o mai le so. Peitai o le finangalo na whaalia le fionga tiktai o le tuangai sa vempane mi o le atunu. Le fionga tu le epalupe soli aisa I lele malia le ngoi. E te tau foi o nga vaai ma whanau a whanau. O tala ia mai sa momo le nei a so lulu, manuia te lulu tātou tunu I fuafuanga le a whenga iai, whasoi foia. Talo flava al whaapoponga mo telefon ma lisi ufonga le lau moai Wellington mo le nei tai au o le aso lulu se 15 o me lua whelua wha. O le aso ana nawhina whaawheloa I aloa I ai I le mauta le malo I Wellington le au mamalo le malo tutu o tasi o Samoa lana fionga tui maleli I whano wa ale toa sualau vi le lua malana masiofo whaapea la lato au malanga mo se asia singa aloa ia iao te aroa I le vai aso nei sa whaatinoina le malo New Zealand se tali whaaloa alo e ala I tu maanganu u wha Maori o le pōwhiri maana tali malo le kovana sili o New Zealand Dame Cindy Giro malonali I Dr. Richard Davis sa asia le fionga tui maleli I whano le tu la I whaaloalo ale malo si anga whaafita New Zealand o le Navy whaapea ma leo e lua se folutasi whanawhanua na whaapapa e aloa I le malanga le au mamalo le malo Samoa. Sa wheloa I atufo ila na fionga I tamaitia onga mai lea onga tūlanga lua I nai o le tawai le vaenga taua awa onga Samoa mo mwe New Zealand ua o a uina inga ngana I lua o le so o le atau a uina I le fionga I le au mamalo le malo Samoa se pale fungala au I le Pacific Island Memorial o le maafa manatu fita na maali liu I taua I le puke aho National War Memorial Park. O le afa o le 5 le afiafiana nei, o le afa ataunu uina I le whailoa inga Samoa, o ala ala mapapa au I Wellington, malana afionga whaapele au malanga I le Pātaka Art Gallery Museum I Porirua. O le amataina le sauni ngā lotu, e ita ia lava le maafitanga whaifi au Samoa so whaatasi Wellington, o na saso oilea ma le ava o le whailoa inga, a maia o na whaanga solo le tau maafitanga, ma whaaloa longa. O lea wha moe lo tāpena ina lava ile maafitanga whaifi au, whaatasi ai ma le wha patupatonga o wha sinomanga matupuanga po o le whatu. Petu sama le lua se lau tanga se ngase na misi pele whaataunu ina o lātou taotonga le vai aso taluai, ma le whaitau se lau o isi wa toi tolo po lātou taotonga ona o le tete ea fōma I la iti po junior doctors o le a telefoi ina iei whaafitau li ile nei vai aso. Ona o le afo fōma I le atunu o, petu sa le mal to lua hafe 5 se lau o le asawa vali ese mga aluenga mai le aso sfuluono e o le aso sfuluvalu me. E mafua le tete ea fōma I ona petu sa maleono se lawa I lātou o iei fuafuanga e tipipe ave ese mai o lātou tutongi. Leo o atu ili se fululua pasene e o iol to tele I lātou o atatau ona iei a lātou si itanga I tusa le malilua se fulu pasene. E iei fo I maisi whaafitau le peol whaatulanganga o taimi whaingaluenga po o rosters. Leo o whaingaluenga I se ta isfululima I tula ili sifi I whai unga o nisi vai aso.
manisi aso vai aso, sata wale te fatu ora, le soifua maloloi na New Zealand, e fitu sfulu lima fuafuanga mo poto ta utonga na toi tolu po ile atunu, ona ole solo tite e mo le lua sfulu lima i tō la fo ma ila iti, le fōlinga ole a fieli tu sama le lua se lau o tangata ngase ngase, olo o faa wau lawa na titala fale mai i tu e taunu uiei ngase ngase faa fua sei. Ua wala au le foodstuff sina ia toi whaafu i atu la lātou o loa o le plant-based creamy paste bake o le tu aing o le Pams o na ato no filongia mani fasiu a mea o lo o awhia umai lava le ai tu aing o loa tu sa lava po le ale aso i umai le au ngā o loa i o lo whaatawina le 4 Square, Keol Moores, New World, Pack and Save, Trends, ma le Raywood Fresh i le atu no. Na whaalia le whaalapa tupotonga mo le saonga le amu o tau mawha New Zealand a whai e eise tangatana whaatawina ia o loa awana i tau mawhaina ai whaafo i le whale o loa na whaatawa tuai ai toi whaafo i atu lana tupe a le ole na la fo i le la pisi wala au fo i le ovalu se la wono tas-tas-tas-tasiono pe a whai o eise popolenga le soifua maloloina a siasi le upenga ta whailangia le New Zealand Food Safety i la lātou i tū lau le recall page o lo o mawainisi whaamatalanga i winga ia o loa e auna toi whaafo i. E matua maua e lava foi numero o tangata New Zealand tu ua le tunuu a e malanga atu e au mau i fafo mai tu samalta i afe i le vaiaso peitai o lo tele ngese le si iti o le foi numero o tangata e malanga mai fafo mau i au tiaroa i whaamamonga whaala maasina le Stats New Zealand ua whaalia i e limas fululu afe limas e lau tangata citizen o New Zealand na tu ua le tunuu e o mai i whai ungo mati tolu iwa pasene e i le vao le sfulu valo ma le tolu sfulu tau sanga le mātutua ma le siria ma le afo i la tau ia sa malanga sanga i atu i Australia e la tai le sela wona sfulu whaafe tangata e leni New Zealand saulu fale mai le atunu ule nei tau sanga mai pitu silio na to otele i la tau mai le sfulu valuanga i le sfulu whaatau sanga le mātutua ai pitu to otele ai e na malanga mai initia Filipaina Saina Mafiti sa maua lo i fofo i le numero o tangata e malanga mai i visa vai ngā luenga ma ua wha maoni e le mamafa o ai inga mo pepa malanga ma le maua lalo le numero o ngā luenga pe ona ta ue Mark Smith le whaito whasinia mo le tamau a inga le whalitupe o le ASB. O tau tino le matanga luenga mata upu whaalo toi whale o le toi suinga le polkalame mo le whainga o tu sifolau sa maa foiona umi taimi whaatalitali whato a maua tu sifolau na ilo le taimi whaatulangaina wo o atu ile se fulu vai aso whaopopo i eima le taimi la foai e whaatalitali e mo tu sifolau fau e tolu aso e whaatali le whainga o tu sifolau e mo mi eina vave whaopopo i eima le taimi la foai na ta ua le matanga luenga le suinga le polkalame mo le whainga o tu sifolau na ta ua le matanga luenga o le suinga le polkalame mo le whainga o tu sifolau na sui e le whaanga solonga o le whainga o talo sanga ma sa mafuena si itia vave ma ume le taimi e whaatalitali ai o le ua iei nei se vaenga whaapitoa le matanga luenga e whaanatinati le whainga o tu sifolau ina ia vave o na mahea wa ngā lulu e fo ilau whainga luenga i tu la whaopopo le vaiaso ma whai unga vaiaso ina ia mawhai o na whaavave vave e lua sfulfitu afe lima se lau fitu i walau whainga o tu sifolau sa whaanga ioi le whainga le masina o Aperila pa umai le tolu sfulu i wafe ono se lau fitu na whaanga lue ina i le masina o Februari. E whai tau miliona tupe o lo tau fiele o fisa o la fonga o tupe ia e le o talo sanga ina e tangata e anga waa iai o lo iai le upe ngata whailangi le IRD po le o fisa o tupe maua e mawhai o anga i e tangata e sa ili pe a whai o fia i loa po o iai ni ana tupe le i talo sanga ina o unclaimed money po o tupe i o lo tau fi pe te wina le IRD pe a le maua le tangata e ana le tupe e ese ala ngā tupe a tangata na mafuai o na iai ia pāleni o nisi o ni teo ngā tupe tuai i se whali tupe pe ua lima tau sanga ili toi whaongaina. Po o ni tutongi fo isa tuai o na tutongi mai le lima tau sanga talwai. Pe sa iei fo ini mea tau tino na ngalo ini whale tali malo. Ai umane leono maasina ele i tāpai na lava ma whaatau atulu al whale tali malo po whai pisi nisi na ngalo ai mea tau tino. Ai pasi atule tupe le IRD. Mai le pauai i. A whaia mai ale luas fulu lima tau sanga ili i tāpai na lava le tupe. Ola le tu mwhailo ili tangata o na talo sanga ina. Tupe nei o loo anga waa iai e whaafo i atu. Ai ole a aviloa i le malo. E se fulu ili sfulu lua vai aso e whaatale ili tupe pe a talo sanga ina. E o mai ili aso tolu tase o mati lua afi lua whaa. Ua whaa se lau fitu sfulu fitu miliona.
se lau ono sfulta siafe fit se lau malilua ta la mal sful sene le fa ingo tupe tangata ele o e talo sanga ina ia fa fo mai le ofisa o tupe maua po ole IRD. Sata walfinga malo so fatasi ele se fo fonga fa to la fono ina ile telo le masi mai te tono tau mafa e wi u fa leo se isi talo sanga mai tangata u fa sao ina mai le ngase o le stroke wana na fina tala ina ile polo kala mel fa la potonga le stroke foundation sa vala wa ile malo ina ia fa malo sil fa to la nganga se tapula ile telo le masi ma I o lo e tama mafai tangata ona o se mafu anga o lo malili wai ai o lo na tia ele o iloa Beita ina te ina le minsta mo le saunga le mua tau mafa o Andrew Hawkett. Na ia whaalaulo ina se pepa o whaamatalanga na ta uai. E nau I tangata New Zealand ina I o lātou maua whaamatalanga o lo lātou mo mia ina. Ia whaia ina lātou filfilinga e sili ato na mawaile soifua malolo ina le lei. E tali tonu le whaalapotopotonga mo le ngase o le stroke. O le tele o tangata New Zealand. Lātou tele o iloa po le ale tele o le masima o lo lātou tau mawhaina. Lea ina na I tono tau mafa. O loo whaatau mai fale o loa. O le telo le masima e alua I ilunga le toto mawalunga e whaasolo ai lava ina afia le stroke. E lata I le fitu afeni o loa I supermarket e New Zealand sa so ina talua I nei e fia ilua po le ale telo le masima o ia I tonu masai loa ai. E lata I le lua vai tolua o loa e o vato le masima mai le tapula ana whaatulanga ina le whaalapotopotonga o le soifua malolo ina le langi. O le stroke le pito sile ona to tele I tangata e afia mana unga whaapito I tono New Zealand. Mai silia malei wa fe lima selau e a afia I tau sanga te tasi. Ua whaanganga le whainga malo so whaatasi se vai ngā tupe fōu se lau 5 miliona tā la mo a onga ua tā ua charter schools mo le isi whātau sanga o iei tu ainga o a onga e whisosane le malo e whaatupe e pule ina whaatunga o te se vai ngā whaipa anga male malo po o se sponsor o le vai ngā tupe o le a whaatu ina ine a onga fōu se 15 ma suia pe li liwa ine a onga le malo I 15 ini charter schools I le luafilua 5 ma le luafilua ono na ta ua David Seymour o le minsta langolango a onga o lo o tele lava le naunau whaia onga I whaatino ma sa ili a tili ili a whainga ma o le ACTA fo I tau ma whainga whanau a onga I o lo o whaale e tono. O le ale au fia ia I tu ai ngā onga mai le tapule o lo o whaia telefoni fi aviai. I whaamaumaunga le matanga luenga o a onga sailu ai sa iei ni whaale e tono le whaainga o charter schools ma I lātou e ana I a onga I le vau le lua fisfulu ono ma le lua fisfulu walu na ta ua le presidente o le whaalapotopotonga pule a onga New Zealand Leanne o tēnei le leito New Zealand I le a matanga o le tausanga nei e le ini whaamaoninga sa au sia ma whaamali nei I tu ainga o a onga ni whaamoemoenga autu a le malo. I ta alonga, wala whaawapio na ngā lulu e le au lakapia le moana Pasifika, maana pa anga uma mo le avenga o lātou ta alonga e whai e Samoa matonga. Sa ta ua le polesili pe le nato sa kālia, e naunau lawa ina ia tele ta alonga e whai e Samoa matonga pe tai, e taunga ta tele, e ui sai e ni fina ngalo pe sifile no whanga autu le moana Pasifika i atu motu, e pe fo ina whai e le au le Fiji Endura, pe tai e le ngā whatia ina, ma o le a whaawa waipio na ave Albany I New Zealand no whanga autu o le au a le moana Pasifika wanga na ua yeini suinga pe ona ta ua e sakalia. Tala whauia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai au. O le ato e whawhonga le tunu I tātou telefou I le iwa I le tau nei, e il whapoponga I le tūla se fulu ma le lua. O le taimi, ua te ele walu minute e se fulu ma le iwa. Whamano whaftai. Pai o le na watu nei tātou telefou I le tupe fo I a tātou tangata New Zealand, le tau fia le IRD, po le vaenga o la whonga New Zealand. Ia, e ova ma le whase lau miliona le tupe lea. Ai mana I fo I le whailo atu fo le ina ia. Ai po oe le stangata le I lau tupe ia le tele oiloa. Ia matana e wawa ai ia ie. Tā pena I oe pe whawhena I maua. O le awala lai te maua. E te alu nunga pa whai o isau account e ta o le My IR account. E te maua I lunga I nā le awala su e ai. Nā lo walu ai to tonu o lau account na. Nā e wa ai lea I le.
whamaunga tau le registration, alu le application, na alu le enrollment, ona filifili leo le vanga tau apply for unclaimed money. O le awala whengo fiena mauai, ia taua ia, e whai tamaiti. E whai ai lo walo le le wa primary school, le wa year 7 por year 8, po tamaiti na le intermediate, ia whapea fo i tamaiti i le kolisi, ma tamaiti le universite. E whai ai la tau, ai nofo iao i au tafa. Le lopo i sau tupe ia le tele o tala ina i tua, lupo lele i loa. A whape whamao i sau tupe, ia o tua le sifuru wa iaso e tāru sangai, e i whamtalanga mo miel au mai ate. Oe, e mawhai fo ena e sa ilia se tupe se istanga toro wa inga. A iei fo i whamao maunga e maua e ta tauna e vatua e whisiringia o le IRT. O leo whai ato le tupe lele o mai le so tolu tasi o mati le tausanga nei, o leo whai le tupe la tau while IRT le o tanga te au mai ala tau tupe. E whaase lau fitu miliona tā la. Ma le se lau ono tasi afe, mona tupu. Ne vai lei. Toi titi a 5 se lau afe tā la. A 5 se lau miliona tā la tupe. O mafuanga ese na pe ona whai loa tu foi tātou telefou. Ia o se to tongi foi leo o e avea. O sau tupe sa i le bank mana tuala. Le utatou ilo nei. O lai au wala e fo e avea e au amnanga ese nei tupe le malo. Pe afa pe lau te fiu e so e seisi. O le si meo le insure. Ia whapeo se umas whamsinonga e vai se insure se isi ala ilau vai ngai le ipikia mali avea. E halu foi le IRT tau fia la tau. O le isi tu o posau mea tō tino na ngalo se hotel, whaatau le hotel la lai lo le leia o esa il potu lea. Ia e ave foi le tupe na i le IRT. E o foi i tupe foi i trustee a Maori. E iei foi le awala ave o. O le awala la whea tātou, o le o e whesili ngia masa ili pe o iai se tupe a oe po wau. Ia o na umaile le IRT. E le lopo i lau tupe tongi e lau pase se te alua i Samoa. Ia le tele o iloa. E o tu luas frulima tausanga e tā ofia i le IRT tupe nei. E umalolo lima tausanga. E te toia apa atu le tupe ua ave le mano le tupe. Ia le umile a taimi. O te mana tua iei le tangata sa whainga luenga Stasio Company Insure nei New Zealand. Sa whamtala mai au tala lea. Sa ngā lue i se vaenga e vaai e insure tangata e longo tangata o mai vatu la tutupe a. O mea lau tupu. O fiu e su e le isi a inga. Alainga sa moa. Fiu e tau mawhai umale tau sanga, alu e tau sanga. Ai te le tupe lana ia. Ai te loa la au wala le li. Tatu tala noa i fo. E maua tonu wale a inga lea. Alai au kilani. Malanga mai sa moe se i mai. Ai male tua o leo mai. O le fia mo se tupe. Ua te ila le a inga le maua atu le telefoni. Ua fia se furu tau sanga o su e atu la i le tangata lea. Ai maua le au kilani. Alai au mai se i mai. Ia matau le tau fo mai nei pe ale stangata se New Zealand. Ia ave le tupe na. Ai o le tala tangata le tau melea fa le tupe o te le o le tupe sa tau. Ia mto i manui e si inga ngase na ai. Ese au wala le li. Lo pofia mosa tupe te alu yasi se si ale i le ai au tilo tupe. My IR account e te alua ina pe te alu fo lunga le website tale IRT e te maua ina wha matalanga. O la uafsa sani swing o teknolosi le wei e vave tele pe whai tamaiti. Nere umianta lo te tamaiti me i o so ta inga whani o le po ai maua le tali. Ia whai fo i tamaiti e wha sino ni a o il whainga. Ia walua su familu te ute enel valu e inisi o tato o unanga e whalau loa ia manisi o tato whaasile silanga mōre nei tai au. Ia manatu ala tato wos whaafifianga e vai foile nei taimi vivinga o na fianga o sale aula mai tamma o le lava lua su familu te ute enel valu tautua si fongo le naumua. Sale,
Iti leta wan mamau sa ili se fale o loe whaata waisau tap apal Digicel. Ma waso se Dairy Pump and Sini Warehouse Countdown fa apele tele o isi fale o loe tono New Zealand. Pa fai na ia nga ile digiceltopup.com. Resitala ma whaata o loso top up. La fo yu a ingai Samoa pe top up bailo SIM card Digicel. O loo wha ngai New Zealand hei. Bala au loa leo no valu 5 o. Sekia Digicel. O le whaasisilanga tā ua. E whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaulaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Mano whaftai nisi o tautua e whalaulo atu a lawa le silifia, te tono ai wai whalong so o le tātua unanga na i o le mafuanga. Ia e tau ana longo ina loutua tātua tino, ia hamana ia lava il tātou di teo ta iala o tūla whono whasalonga New Zealand. Whamana tua tu i lea tunuu, ia o le sei, ia mese lava whape o le te inei sau te whao, ia ngā whaafo o le sei lea Samoa, le whamana New Zealand. O le amatalia i lea songofu o le vea sofou lea so luas fulu o le masina nei me, e o atu lea stolus fulu o iuni. Ia mana tua, ia awana ingalo o e fulu valu le whaarima tausanga le matua, ia ngā waa o le sei. Aso luas fulu o le masina me e o atu i la stolus fulu e iuni. Na fo i iai le tātou Facebook, ia le whasalaunga o le whaatumuina o le survey, po le so iso enga na sosoani
I le tu inatu manatu whaalia o le tātou tunu e lango o le sitiseni. Le fwela utanga tu atu lungo le tātou Facebook le tae nei le link. Ia po le wala na e whaatumu e. O le to tele o tātou e whaatumu. So se vaenga o lava lau langi o lo e iai. Samoa, New Zealand, Australia, Amerika, Tutuila, Samoa. Fea se vaenga o lau langi o lo e iai. E mawhaio na e anga va e whaatumu le tātou survey le nā po le sa ili linga whaamule mole. Lungo le Facebook o le Samoa Capital Radio na iai le link e whaina o mia. E te mauai a whaifo i e te mana o mia, emaili mai, info@samoacapitalradio.co.nz. E am whaina atu inatu. Le whaila atu nei le tae au na e silisila le iei whaamule mole whaatumu ane. Tātou sa uman nā pia na whailo atu. A whai e tolu awhi lima awhi tangata Samoa yang waai. Ia wala to tele o le au mātutua. La tau ian soifua le walu ta siiva lua whamra ta siiva whaiva. Lope isi si o lo wainga stama matua, mastina matua. O lai Samoa. A tato mai tau wina le teimin nei le to tele o la tau o lo tālu sanga i le malo. Ini awa noe o mai e su e ia sa ininga wha tongwhiti whafo mai New Zealand, ma Australia, me se lava New Zealand. Le wanga i tātou intia. Ia, a manuia nei tātou tangata ia. E whaingo fia no mai New Zealand si aki toi fōi. Mo tele la o matua e ia alta tonunga. Ai longa fia no fōi nei wai malulu nei tino. Pio le tāua na whaatumu ane se vei whaamul mole le tātou tino. Ia, o le fōi e maua pei fōi le pepo le tāu nei leo te wawai e tuai i le. Iu leo tāuranga. E se di fō mai le tala no mai ai. Ua mai tauina le tele o GPs po o whale mai fōi e fō mai tu maoti le o i tātou ainga. Le si tia o le numela o tangata o lo asia se vai fō mai. O na le mafua anga o le teimini. E la ngana lo tangata le malusi. E oso lo le masa o talo tangata po le fulu, po le COVID, po le a. Mena tau a ele pui nai lo le tau o le suel tong fitinga. Whamana tō tfoi lana nei teimi. O lo ua tele lava tato whale talavai i New Zealand. O whai ele tui o le fulu. Whai ele pusta o le COVID. Ma isi tui o tamiti. Ai, e maa leila ufisili pe iai. E iei la tau e anga vaa le tui o le fulu e maua fua. O i la tau e le anga vaa. Sua tu loa pe o nisi e la tau e ono lima tau sanga i lunga. La tau e ngase le pipisi e le maisuka. E whamamaya, le toto tu lo, me vanga whatungao. Ngase le fatu, nei tina e tau veina o loa ta ua. E o nisi nao i la tau e anga vaa. E le isi tupeto ngia. Pe o le teimine o lo whea ngai tātou male molo anga e o tātou tau maluru e tele ia i tātou po na tunu ui mamai. Sili pui e lo tong fitia. O leo wa wha vai le tanga luenga leo ni usila se au nanga wha pitoa lava. E tali atu ai le wha tupu tele ina o la tau ofi atu I kengi I tu tono ne tunu. E pe ama le lua lima le tolu sifuru ale imata baita I leo le la amata lia le vanga nei. E amata I le aso mua Julai. Ia, tato mai tauina le teimi le tupu pea I lunga o le numela o tangata e ofi atu I kengi. Ia lata fesiri whawhiana tato whaititia le numela lea. Ia pe asuia ma whau maloto o tangata. O tato mai tauina fo le teimi nei tele o tupulanga tala vau. E fie tele o e whaimo me o whaalawe lawe fo ie. Whaaleanga me tō tino. E alue tupe al malo, tupe ia tātou ia tongi la fonga le whenga luenga ia so umal maluru. O to tonu ala a ingal whaavai. O lana winga o le taulongolongo umale mo mātua Samoa. Ia wha malusi au ia tātou whanau ma wha malusi au whai tātou tito I tono a inga tala no I tamiti. E leo smele leile tupu tele o whaalapatonga I tono le tunu. Tātou I loa ia whaina, ele to ngasi o manga le tau tenu no whai. A malo foi nei matua Samoa le tua o tō whaiva mo tō tiute. O lo tal no pe il whanau. Whai te fili leile uo le leie pi iaia ua le songa pi istamaiti. A vai atua le istamaiti te whao le ni mea onga whaia whamamolu e alu. Whai leia o e mea onga manuia onga le iaso le whanau tamam teine. Tōnu mana ina. Por kala mele no uia ilas whaile lente nei. Il expo asa tofi lente nei. Ia stofi. E mata utia man mole ava noa soli. To whea lua I tono le whare telele na whaie.
whaalaulo ina awa no whainga luenga. Ai, o lai whaava no au wala I te maua I awa no ne. O le tele au wala ni, o le anu rea onga. O nisi o ngā luenga lana whalaulo I o nā lo fi ofi e to tonu e te a onga ia I to tonu ngā luenga. O le tele, wā pia soli. Awa noa ia na maua yaso ia I za mo ta iai. I lopo temine lai, po le ase ngā luenga o iei tasi po fo mai, po lo ia. Ia chewi le lopo lai, palama po ka muta. Ia aso iei whaftai le I whaftai sia me o iai. Atalo fatu ni tātou o I lungo tātou Facebook, whaftai tele alma futa mai mari YouTube. So ngai ia ene ngalua, ena ngalua, whaftai tele lo fatu po kalame lau pepe swalka, whaftai lava. So ngai ia King Kuresa malo King. Alo vai foi ia peti su, ia suli vai fale, vai timu seu fale. Tina ia lupe me Australia, Paulo Seleni alo fatu po kalame. So ngai ia saulo, manuia ngā lungo na iaso luaiva. Erika, whaftai lava, mahano lava, ayo, timu fol tātou tunu ni taimi, sunga iare mia semi, lo fatu la sunga semi, asa pese, whaftai lava le mafuta mai, manu tele ina le nei tai, au si atu tātou Facebook, wha mole, e me vale, e te roa. So si au nanga lava, e whaatino I tupe a tangata lau tele, e le o se tala fia fia, le wha o ngā se o mei o tupe, tu lou le ngana, o whaala potonga pito siri na lata I tātou Samoa, o lotu. O lotu. O whaala potonga I fo I City Council. O le mālo. So, o nanga I le te I loa I lo so tanga o na wau tupe le alu I. E leo se tala fia lo mai tau atu e wha ngā se mei o tupe. O lo tele tanga tau lo whaiti o le City Council a Waikato. E fitus furu awheta la tupe wala tau whaaluina e whaile app. E whaalele I le te reo pe ia oa o le te reo po le ngana Maori tangata. E mai se tangata o le City Council. E leo fia I la tangata. Ai te lo, le maa nei ia. Ia ta ita ia maa le pau al meu te le tupe. Fitus furu awhe. E le Apple tato li teo Samoa Capital Radio na ia whapete mna ia o le wha Samoa lo walo ia. Kiliki lunga le tato app ia o le wha Samoa le la tato wanga ia tulu vason ngana Samoa. Ia whata ua ile tātou ngana e mānei lava ia lea wa o upu ia wa o tū maanga nuu tātou mea ai masiva ia o mea nao mea mulmuri ai amwhaita maitin tau tala ngana pe māla malama fo i o le matua mānei ia tātou app na le Samoa Capital Radio app e mwhaina e maua ia le tātou app ia o ringa ngana le whanau talo fatu sunga ia taulanga ia wailili mafuta mai Brisbane sunga ia Ioane Viniamu maalo Ioane ia lo fatu por kalame whaftai tele lava. E ila ni so tatu tautua ili wha moe le wha tautai e le fia nā nei. I nei poli lua, ele le na usi mail wha fonga, wha maula lo telefoni tele lopo. To talia ni si a wail wha moe ia ona walata mai taimi nā nei le fiafi. E leo na usi mai pia wha fonga. Wha silanga wha alawa I tele mai le maaftanga wha ife au so wha tasi Wellingtone, Porirua, Malehat Valley. E momo lava o na mātou whaatulo watu I upa ia sau ngā tā Samoa a wā o oe o le ao mamala. Tulona upa ia whaale tala le lei, whaale mālo, ma upa ia whaale atunuu o le āle ngā whatauli maina. Isa mātou whaamatalanga na isasi o na whailea malape o le nei mafutanga. E ilea watele ma le whaaloalo. Mātou te wala aua tuai le pa ia ma le mamalo Samoa uma o loo a lala ma papa a ao I le lau nei o Wellingtone o le awha ataunu uina la tātou wheloa inga. Ma le fionga I le ao mamalo o si o tātou malo. Le fionga tui ma le ali ifano va a le toa sua lau vi le lua. Malana masiofo I le asolulu o lumana inei se fulu lima o me lua whelua wha. I le afa o le lima I le afiafi, I le Pātaka Art Gallery Museum, I le sefulu fitu po le tasi fitu Parumoana Street, Porirua, o le polo kalame o le afiafi. E amataina le sauni ngā lotu, e taita ia lava le maafutanga whaifi au so whaatasi, o na soso o ailea ma le ava o le whailoa inga, tau mafutanga, ma whaaloa longa, soso mai maafifio mai tātou maafuta whaatasi le afiafi. O le nei wha moe, o lo tāpe nei na lava le maafutanga whaifi au, whaatasi e mal wha la potupotonga o wha asinomanga matupuanga, po le whatu.
mole mole whailoa mai lo awai mai, a wale tāpena ina o a tātou tau mawhitanga, he a wale i sefe autus tusia tu ina mai le telefoni, a le whailau tusi Reverend Anitere Asau, i le o lua tasi o valu ono 5 o tasi iwa, po makirita tio o lua, wha ono iwa, valu tasi fitu wha, ma le whaaloa lava whaaftai, sainia le laulau a fono mawhitanga whaife au so whaatasi Wellingtone, ma le whaala potopotonga whaasinomanga matupuanga po le whatu. Malo whaaftai, nisi o tātou whaasere silanga, e iai ia lea onga lei talatou tātou fisa i ngole Windley School. Matua umalava o la onga utou wano le Windley School, e mana o mia la utou fono e whaia i le aso tona i nei le aso sifuru walu o le masina o mei. I le potu numele tolu e tala noa ai mata upu o le vai aso le ngana Samoa. Wala utua i male whaaloalo i matua umalava o la onga utou walo i le onga lea Windley School. Ia e whaia la utou fono i le aso tona i nei i le tolu i le awauli. I le potu numele tolu whaaftai o lo sainia e matua o amataina le whaamui moe. Ia o taimpisi fo nei e wala utua i whaia onga i matua e fsosan mai ta penaina o le vai aso le ngana Samoa. Ia manuia lava le vai aso le ngana Samoa e le vai aso le ono tuatu. O le urutala nai po le autu nai whapea. Ngā lue ma le alofa, pe tautua ma le alofa mo se lumana i manuia. Ia le fuila aunga uma yeime uma whai. Ai fia i o a onga ia nau. Sa onga fuila o whanau ia soi. O le fia i o o le a onga pea o le aso ngana Samoa, e fiu whai a onga matamiti ai whanga e mātua Samoa. A le talala whai a onga ia e mana ia i e lau whaalongolongo. I le ese ngā mātua Samoa, ma mātua o isi tamaiti o isi a onga i nini usila. Whamai a wha pe whai ia ni aso whapitoa o isi tamaiti pe o Cook Islands, o Maori, Fiti, Tonga. A whatua lea onga le mea sau mele tamaiti il pa te tasi, pot kalo te tasi. E pol maukeni, fasi maukeni fo ile. A whai atu tamaiti Samoa, e o mai mātua male a venga. O le pepa a toa lava po le tanga pateta. E sauli matua Samoa male ulo a laisa, ulo sa pasui. Sauli matua Samoa male tanga ka loti. Tu sauli se senga na matua Samoa, matua o isi tamaiti a onga lea sa o tala noa mwhai mei whai a onga ia tea. O le anganga o le matua Samoa, te lo tu sa umata tau ia manuia onga tamaiti. O le tatou sao foina ia onga tamaiti. Ala tata to pese. Pese nena fatuina le sunga ia King Kuresa. Te mana tua le pese lea. Te melena tau nuu ai le aua Samoa iau ki lani fo ile le utauta. Ua le tatou utai tō fitu. Lea lana fatu ai le pese nei. E usi mai le whafonga. Tala no ai le pasta Ijana saunoanga O le pesili na faia Ele toa tala tala Winga o le fia fia Ile maketi o tora Saua i o le tali Ele fetau Veitja tangata Sol pingalo Ua me vesi tangata Le fafe na faia E mato wini usila O le fisili O anku toni nai ai Samoa vai tama Detta chala la kiki Now let's see your lover O se tamata alu
susungati maya Lolo toa fua O mea fau po mika O pesa mino Po ofisa o seisi tama Solo sou finalo Ua bebesi tangata Le fa na fire E macho in uscila O le fasili O anco Johnny Nai Samoa fai jama Ulau au nai O lau kene wa musu Wa songia tu ya mai Ai moli mawia E lolo luina ya Al matua melelei al fatunga al tamalo king kurisa. Faida la tala langa no yai te min fatu el pesele ala la te loa. Ya mo te tal no ala el pona mersunga ya king kurisa ta tar ki tara ma fatu lan pesele. En ale ata si fa finde ilon to lua. E fai ana i tala mali e nale ata si finde ya mai ya vai la u por pes. Ya. Pe wo lo fia tanta ya wal mai e fa long mersunga wal mai. He wait oi. When you mata ya mersunga lo lui nela u matu le pesele. Pa malo fa taito sfutas minuto na tale leiva. E ye tai mi fo ile le sasi e masini po por kalame fa komi piuta. Ona fa nai le o le falfenga luenga o te le tongi o tanga lue. Mai le tongi o umana fo le lei. O le mena na tupu stasi o falfenga luenga sanga lue stasi o ali. O sa mo sta male. O ova tongi e le tupe i va feta la. E man tuele i ngau ia pena avise se stamar tupe ua. Se por kalame fa computer. Ia na nau lole o ngā luenga e tau tongi mai ele lei tele ngā lue si a lole o le tātou tunu. O le tala le o mia i lunga o le pepa le ale o tako Daily Times. Whailwhea inga, pete iane lau wha maa vai si alo lea e suila ngā luenga. Au umar whailwhea inga tongi ia e pangalea. Ia, me vole le uti o le whaasoa le tongi alo se lau tāla alwa yaso. Ia e whaftai o nauto e whailwhea inga e toi tongi ai. O le mana ia foile na a ova tulo se tupe o le lapta inga mo tato uma tanga whainga luenga. E ova tulo se tupe lau totongi. Alei te iloa e le tatau mana ia la walau fesili. Nei toi a whai na mulmuli ai. Whai lau tala o le mena tupu vui aso ta whainga luenga i Samoa. Ia. O ia si wo fo ipo si uso fo i Samatonga lue peua. Ma sa niale o langa i Samoa a ia le uli le a le ia fatoa a ia le fale. E pio stama le wa whanga mātou voile a uri uma pinati ya. O ia pinati e iei. Toi titi a mai e songa fua tau le swaile, anu molesi vai aso. O mātou la ne wofo tele o tupe al tangata le aso. Ya, o la wali ila re fia ile ava male male tapa. Yo o ia fiafi sole, halu fai ngā tama i. Ai valo ile si vai aso. O vai atu o no ala tama le. O la me o tupu. Tu sa was se ye le tupe tono le bank ile account stama le. Ale ala uto su e mo atu. Eto tongi le tupe. Ia mua la ngona la le alo fa sius. Ya va la. Ye le fo ni ma tupe to tongi. Ia na to tongi to tasi ya le yo te lo pe fia. Ila wa ai le min fa ngata ngata. Le lo pe sfuru wa fe tupe pe ya. O sasil fa le tupe. Ia wal su se le tupe tono le te nga tupe stama le. O le la fa pe si uso le. Ia. Ai o le tali le wana te talo. O le sona fo i mo tātou uma. Tau tua nā ma tātou. Sasi atu lo si tupe. Ia mauti noa lava. Ia e te tauna e tala noa e whalwhenga runga po oi lava po le bank. E ili tupe le usa se mai. Te mana tua fo i le urungali. Ile na se ile tupe la account. Ile na whaatau la pampensini. E ile la pampensini na o whaatau e sosolo. Ile na toi maua pe 4 miliona ia. Tele yo me wha pe tupu ale sona mo tātou. E lo se mele.
Asa lau mai ele vanga leo leo ni usila e ile li ile ua sola ese mai. E ona whaasalanga e tauna usita ia inga o na sautua ale ua sola. O le taimi muli na vai o ia ina i porirua. Ia o le i uluma le ata e taha uma pe ai mea o ngutu mforinga. Le lefa pe mai vai te uva i seisi ia o le ingoa tangata o Chewin Church o le ingoa na porirua na vai a muli o ia. O le tausanga o le numela o lana case pe a vili leo li poti o le lua fa o lima tastasi. Ia ma le vase fa lava vole peta o le / iwa fitu valu. Lua fa o lima tastasi / iwa fitu valu. Pe a vili leo li tastasi pe a eva iai. Pori rua na muli ava ai tangata nei. E le tope mai le malo len au mai. O le foto o loa foi lai. O le tupena e mawhai o tavale foi o electric vehicles. Le ana whātu pele malo se pasene o le tavale fau ma le tavale second hand pe le whātau mai. E o atu le maulunga o le tupena la tali fitu wafe i le tavale tasi. Tu mai lo le whainga malo le ta au fi lo le whamanianga na me le malo o le whatainga le taimi o le malo tuai le wa oese. A le whātau mai sau tavale e anu le eletise e te alatu e talo sanga le whale tavale se le tupele ma le malo a whapelo tavale fau. E maua mai lata le fitu wafe lata le valu wafe le valu fitu wafe le valu wafe le tupe mai le malo. E fiso soani le tau o lau tavale fau. Le na whato tatou whaasala lau atu lava le tele o masina i utea. O mai lo le malo le tau filo. A le ala ua maua i su enga. E tele te whale tavale na latou wha pio ina le whainga o le tupele. Ia, le lau tango toi wha matala le lei atu ia le vaenga le pea umatatu telefo. O le wingo le tala le isa ona whai. Pe e fōringa me umana na o tele whale tavale le tupele a mai le malo. Na latou mwhailo nini au ala pio. Uma e, o le tele o le tupele na nofo ia latou. Ai le ialu tangata. Wafo i tau leo tangata e whaatau tavale ia ona o le taungata. E o le li se li inan whailan mo le mau te ia le whaiatu o le company. Sau whaatau sau tavale sau. O le nau. Ina ia latou maua le tupele fitu afe mon tupu ma le malo. Ai le umate se male na whaamuta ilo le malo faule i nei. Ia wha pefo i sa whaatau sau tavale le taimi o te se ma whaasolo e novema le tau sanglen te nei matua ato i le malo tuai. Ai le umai a te se ma. Awa peo lau tavale o le tavale lea ele tise. E ta tau na i le tupe ma le malo. Awa peo tau le tavale fitu sfuru afe peo no sfuru afe. Tavale fau. E tau na to ese ma le fitu afe le valu afe talani usila. E te le tongi al tupe na ma le malo. Fsoswani ati. Oi. Awa peo le lena aelu ma lau tavale fa pena. I le taimi le la tau sangalen te nei. Aele o le to tongi a toa o le to tau a toa. O na soli e fale tavale na tu la fono wala to fa nga ina la tupe. Ai sa tauna to ese mai le tau o lau tavale. Nei vaenga na e whaamanatu atu le teimile nei. Ia e mawhauwhauwhu i tātou ia uana i whaseina tātou e lawuri ia. Whawhiwhianga mai sunga ia tui loma saua. Ia o le pese o vivi inga o siona nuu o sapunawa. Whatalo whatu tātou pokalame ia Rachel, Sina, Aftai. Ia mesifoi ia Erika, ia sao le leia, te mulo sa mope maluta e o solo la vela lo fatalo fatu o turisa moa. Fonti, faftail ma fatu mai sunga ia Ione Viliamu, taulanga, Ellen Solomona, Asapese, Jeremia Simi, ia fape fo sunga saulo fa malo faftai. Fa manuele tu el ne yaso i fofuanga la fianga iai, ai ma futa mai pele tautua ne si fongo lo moa. Samoa, no
Ole tama I tai ai tulua Ia e sauvali fa ai te pea e unia Tu ia u ele Awa e te le o ma Nama I umba ole te ime Toi whaatalo whalu tātou watunu o se whaopoponga o talafou mai Samoa o se mai ele whaafonga. Ua se 41% o le miliona tā la mua o whaamtu atu mo i tu maloe lua I le aso lua neiva yaso e au fienga ngā e maunga numero mua ma whaasale le anga numero tolu. Na toi whaamanatu le fionga le tamai tai minister on tanga luengo tina a tina e nu manga whasotai o loo ngafa ma le lufi no le sele no le miliona tā la le fionga mulipola ana Rosa ale molio o le pumoni lava e le whaiofie ia e ieiru I tau whaafitau ia sa tātou ui mai ai ia ale tāua ia tātou te sāvali ia I luma ma tātou a o onga mai ai te leo nei foi a fōlaunga ia tau me le o toi pōmala e le o toi mamau foi ia le a le isia tātou tāla le tupe ia ua tātou o le whaiunga I māsina nei ia a ina fo ia o le a ia fo I se isi ba nga o tamau a inga mo tātou miliona nun tolu ia o le mātou tātou ngā lua whaatasi ia e mawhai ai o na tino le nei mo e me tinga tātou malo le la fo I o mai tau wina e tātou wa se singa whaatino ina ia le swinga fo ia ma le si itia fo I o tamau a inga ia e mai se fo o tūlanga fo I o si itia ai le no pole lei foia mai se foia tina e ngau a inga nuu mai kalesia. Le fiongo le minister tanga luengo tina ma te mai tai a tina nuu manga whasotai. Le fionga mulipola ana Rosa ale mori o. O le soila ui nai le whai ungo le tālu sanga a le tamai a Samuelu su o il whamasinonga. E de ia whaase ese le whamasino lo ngafa ma le ilui longa le mata opo le fionga ia talasa sa anga.
O le fina wantu le loi o lo tulae mo le tamai a Samuelu, ona o le fionga le whaamasino ia talasa, e lo lotu whaatasi ma le tamai a le ala le pule rimoni a Yafi, i le kane sia le Beach Chapel. O se tasi o whinaunga, ona e le te tau i se whaamasino na te suesueina le tula fono, ai o lo ia toi suesueina foi whaamtalanga moni, ai o lo toi awai foi i le ilo i longa le mata opo. O lo finau foi i le tamaita i lo i o lo tulae mo Samuelu Masivai, e le itana whea ngai foi le whaai unga le whaamsinonga, na te e nei le talo sanga le tamai a Samuelu Masivai, e te tala i tue tali ai le aso, e amatai le whaamasinonga. Pe o le Silvia, e se lau ma le whaamori angolo whaasanga le tamai a Samuelu, ai 5 maliiva mori angolo whaasanga luna whalitua a Sivai, ai olo i lano lava o le maava ai ngā leo i la ua uma e o mai i le aso. O le awha ngā solo mo mua li lui longa o le mata o puli tānu sanga le tamai a Samuelu Masivai, mo le whaase ese o le fionga le whaamasino pi o no lātu tānu sanga tawala le loia, a o le i o antu i le aso e i lui loai le mata o po au tū. Ua whaailoa no ia mai amitanga luenga o leo, no ane lava leo fisa o leo le li ato ese tu wanga po ese tu wanga i loa ai, ma whaailoa lava o ia leo fisa o leo, ina ua mawaile luwa yaso whaasala lauda sa i linga il matanga luenga o leo, e lunga o newspaper leitio ma upenga ta whaailangi. O ese tu wanga, o lo masalo mie luna whaapaina leo se la au malosi ma manu ai se televou. Mai whape nā fwoi o na masalo mia e lona whaapapaina o se la au malosi le fio anga vai loa tanwai nei. Ai e fwoi isi mata opo o lo masalo mia e fwoi el mtanga luenga o leo, o lo anga i pe i esu enga. O le li i anto ese tu wanga, o e tōsu whamarifitu tausanga o le soifua, e whape reporti mai le fionga komseno mtanga luenga o leo au apa au longo i tino Filipo, na ti poti mai ni usila, ile mai ai o le tuli no lona whaasalanga, e au fie ma sol tula fono le fio ni winga mata ngā. Ai o nisi o reporti malimtanga luenga lava o leo, e lua ni o sa whainga o whala au whaasaine na whaatinuina le neiva yaso, mai na whaatinuina le ia fio anga o la fua ma vaivase, mai to tolu i lantou ia o tau fia mai ai, whaatasi ma le whala au whaasaine o le aisa, ma la au malosi e le whaatanga i nei le atunu. Ua tau fia uma i lantou le ofisa o leo, ma ua wha wau di ai su enga. O le soe whiloa i maini so sui o le maua le sitse ni sa moi ni usila, i niso wha la pautonga tu ma oti le atunu, e soalo pule ma wha so niso manatu, e wha atatau i le tula fono tau wha awhi o tangata anu o Samoa, lea sa tatau on avea masit seni ni usila. O le hola le kane si katoliko le tutu i lonoto ia pia, o le a whaatino ai whaatalanoanga, ina ia tu whaatasiei manatu ma whina ngalo le a whaalia, e una ia ai le toe whaafoisia o pepa aloa ia, e a vea ai tangata uma sa moa sa soifua mai laso se fulmal todo o me ta si iwa do se fulmal wha, i le aso momo Januari a fiv se lau wha se fulmal iwa, ina ia avea ma siti seni ni usila. O le aunga autu o nei whailoa inga, ina ia maua se whesoa soani tu whaatasia ai se mauitasia le atunu, e whesoa soani ai le maua le atu i natu, e whaamautu wai le siti seni nau tangata Samoa, na iai i le avai taimi. E whaamaumonga la tamai lo whaailoa ai to a 5 awhe tangata Samoa, o lo i te tono le piriota le o lo soi fuapea e o mai le so. Peitai o le finangalo na whaalia le fionga te tai o le tuangai sa vempana mi o le atunu, le fionga tu le epalupe soli aisa i lele malia le ngoi, e te tau foi o nga vaai ma whanau a whanau. O tala ia mai sa momo le nei a so lulu, manuia te lulu tātua tunu i fuafanga le a whenga iai, whasoi foia.
Joe whaatalo whātou le whapoponga o telefon ma le si ufonga le lau mua mō le nei tai au. Na tā ua le pālemia Christopher Luxon e mo umia ni kone sali na ia mawhai o na maua pe au sia i suinga i mo umia mo le polkalame o a onga le atunuu. Na whaalia le au whai ngā luenga o le wana tāpena le mtanga luenga o a onga ka mupani o kone sali whaatinoina le ngā luenga tangata ia ua vāea pe whaamalo lo. E fitu se lau 5 le au whainga o avana o whai ngā luenga. Sa fofua le mtanga luenga e whaamuta e au fia i ngā luenga e tolu se lau se fuluono o lo o avanoa. Ina ia mawhai na whaamalia ina pasene o tupe e ao na whaasawina. E tu sai ma se whina ngalo le whainga malo so whaatasi. Na ta wato le matanga luenga i kampani o kone sale o le aieni kone karate moa o onga mawhautoanga mo whaia onga i suinga i le NCEA. Whaatasi e matu ngai whailonga e ao na au sia mo le whaitau tusi ma le tusi whaape ma le numera. Sali potia le leiteo New Zealand o i tu umai o lo whaatinoina au whainga luenga le matanga luenga o i la tau ia ua vaea pe whaamalo lo. Sali potia fo i le leiteo New Zealand na whailo atu o le uto e wala au ia kampani o kone sale i nisi o tangata whainga luenga sa vaea. Ina ia ngā lulu e mo i la tau e whaatino le ngā luenga lava leana o la tau whaia a e whaalua ina le tau e tutongi na ta ue Luxon na tele oiloa ina po i eise tangata na vaea a e uto e whainga luenga o se kone sale. Mana ia saunoa o la whaonga ina ni kone sale mai lata i lei wafi lau whaingo whaia o ngale a o oina a o le imai a le tau sanga. E o atu i le lua se lau whaingo tangata o le aleini ngā luenga pe a tāpunia le polkalame le televisio le Block New Zealand. O le lua vai aso taluaina whai e se whai unga e le toi whaafawina le polkalame o le lua whelua wha ai le mai a whale whai Browns Bay e tu saima se whaamatalanga Mike Molloy o le Warner Brothers New Zealand e le o le ai o ni tangata mai mo le polkalame ai ona le tūlanga whaale e tonu le maketi o whaasalalaunga o le whainga o le polkalame tau wā i lato o filifilia e wha mai atu tonu o ni whale o na whaiale ia i o se wha atau tui e le ia i se tasi ua iai mo le polkalame o le neito sanga o le whaatau wina atu ia whale pe a mai a ma o le whaanaunongo le company ina ia tu ilunga le maketi i se taima le neito sanga. O le tau sanga i lua fes fululua na whai e leulua i polkalame le televisia le Block New Zealand mai se fulu tau sanga o wha ngā solo e maua i tangata tau vani polo fiti pe o atu lava i le ono se la ono se fulu a feta la e i fo ini se sui tau vasa umal polkalame e le se tupena mawai. Pe tu samale to se lau tangata na poto i whawhane o le whalitusi le atuno i Wellington e wha apisa o. Ni o la tau whina ngalo ina ia wha awau pea le malo na wha atupe le wha o ngango whainga wha ate konolosi e te wai wha amau mau ngā New Zealand e silia ma le tasi le miliona wha amau maunga ua mawhai o na mau e lunga o penga ta whailangi mai lea polo kalame ma o le a wha awau pea o na mau e so stangata e fia sa ili iai peitai e silia ma le wha miliona isi wha amau maunga e le imai o na tu ilunga o ia wha amau maunga wha ate konolosi. Wha amau maunga ia te wina mo taimi uma le Archives New Zealand's Records e so santeli tangata mo le su enga o lato mata upu whainga tā e pe o tūlanga tau le tū la whono e au fia i penisiona ma sitiseni. Ia e whaonga e tangata wha amau maunga o resitalai e wha amau ni le umi talo nau mau i New Zealand. O le aso ana nafina whaafeiloa i aloa i ai i le mauta le malo i Wellington le au mamalo le malo tutu o tasi o Samoa lana afionga tui maleli i whano wa ale toa sualau vi le lua malana masiofo whaapea la lato au malanga mo se asia singa aloa i e au te aroa i le vai aso nei sa whaatino ina le malo New Zealand se tali wha alo e ala i tū maanganu wha Maori o le pōwhiri ma na tali malo i le kovana sili o New Zealand Dame Cindy Giro malonali i Dr. Richard Davis. Sa si hele fionga tui maleli i whano le tu la i wha alo ale malo si anga wha fita New Zealand o le Navy wha apea ma leo e lua se folutasi whana whanua na wha pāpā e aloa i le malanga le au mamalo le malo o Samoa. Sa wheloa i atufo ila na fionga i tamaitia onga mai lea onga tūlanga lua i nai o le tawai le vaenga tau awa onga Samoa mo New Zealand ua o awina inga ngana i lua o le so o le atau a awina i le fionga i le au mamalo le malo Samoa se pale fungala au i le Pacific Island Memorial o le maafa manatu fita na maali liu i taua i le puke aho National War Memorial Park.
O le afo le lima le afiafiana nei, o le afa atau no uina i le whailoa inga Samoa, o ala ala mapapa a au i Wellingtone, malana fionga wha apele au malanga i le Pātaka Art Gallery Museum i Porirua. O le amataina le sauni ngā lotu, e ta ia lava le maafutanga whaifi au Samoa so wha atasi Wellingtone, o na soso oile ma le ava o le whailoa inga, a mai a ona wha ngā solo le tau maafutanga, ma wha aloa longa. O lea wha moe lo tāpena ina lava ile maafutanga whaifi au, wha atasi ai ma le wha lao patupatonga o wha sinomanga matupuanga po o le whatu. Peto sama le lua se lau tanga se ngase na misi pele wha ataunu ina o lātou taotonga le vai aso taluai, ma le whaitau se lau o isi wa toi tolo po lātou taotonga ona o le tete ea fōma i la iti po junior doctors, o le a telefoi ina iei wha awhitau li ile nei vai aso. Ona o le afo fōma i le atuna o, peto sa le mal to lua hafe lima se lau, o le asawa vali ese mga luenga mai le aso sfulu ono, e o le aso sfulu valu me. E mafua le tete ea fōma i, ona peto sa maleono se lawa i lātou, o iei le fuafuanga e tipipe ave ese mai o lātou tutongi. Leo o atu ili se fululua pasene e o iol to teleo i lātou, o atatau ona iei a lātou si itanga i tosa le male lua se fulu pasene. E iei fo i maisi whaafitau le peol whaatulanganga o taimi whai ngā luenga po o rosters. Leo o whai ngā luenga i se ta isfulu lima i tula ili sifi, i whai unga o nisi vai aso. Manisi aso vai aso, sa ta wale te whātu ora, le soifua maloloi nā New Zealand, e fitus fulu lima fuafuanga mō poto ta utonga na toi tōlu po i le atunu, ona o le solo tite e mo le luas fulu lima i tō la fōma i la iti. Le fōlinga o le a fiele tu sama le luas e lau o tangata ngase ngase, o lo wha awau lawa na titala fale mai i tu e taunu iei ngase ngase whaafua sei. Ua wala au le foodstuff sina ia toi whaafu i atu la lātou o loa o le plant-based creamy paste bake o le tu aingo le Pams o na ato no filongia mani fasiu a mea o lo o awhia umai lava le ai tu aingo o loa tu sa lava po le ale aso i umai le au ngā o loa i o lo whaatawina le Four Square, Keol Moores, New World, Pack and Save, Trends, ma le Raywood Fresh i le atu no. Na whaalia le whaalapa tupatonga mo le saonga le amu o tau mawha New Zealand a whai e eise tangatana whaatawina ia o loa awana i tau mawhaina ai whaafo i le whale o loa na whaatau atuai a tui whaafo i atu lana tupe a le ole nā la fua i le la pisi wala au fo i le ovalu se la wono tas-tasiono pe a whai o eise popolenga le soifua maloloina a siasi le upenga ta whailangia le New Zealand Food Safety i la lātou i tū lau le recall page o lo o mawainisi whaamatalanga i winga ia o loa e auna tui whaafo i. E matua maua e lava foi numero tangata New Zealand i tu ua le tuna o a e malanga atu e au mau i fafo mai tu samalta i afe i le vaiaso peitai o lo tele ngese le si iti o le foi numero tangata e malanga mai fafo mau i au tiaroa i whaamamonga whaale maasina le Stats New Zealand ua whaalia i e limas fululu afe limas e lau tangata citizenio New Zealand na tu ua le tuna o e o mai i whai ungo mati tolu iwa pasene e i le vao le sfulu valo ma le tolu sfulu tau sanga le mātutua ma le siria ma le afo i la tau ia sa malanga sanga i atu i Australia e la tai le sela wona sfulu whaafe tangata e leni New Zealand saulu fale mai le atuna ule nei tau sanga mai pitu silio na to otele i la tau mai le sfulu valuanga i le sfulu whaatau sanga le mātutua e pitu to otele ai e na malanga mai initia Filipaina Saina Mafiti sa maua lalo i fofo i le numero o tangata e malanga mai i visa whai ngā luenga ma ua wha maoni e le mamafa o ai inga mo pepa malanga ma le maua lalo numero o ngā luenga pe ona ta ue Mark Smith le whaito whasinia mo le tamau ai ngā lwaltupe o le ASB. O tau tino le matanga luenga mata upu whaalo toi whale, o le toi suinga le pol kalame mo le whainga o tusi folau, sa maa foiona umi taimi whaatalitali, whato a maua tusi folau nai lo le taimi whaatulangaina. Wo o atu ile se fulu vai aso, whaapopo i eima le taimi la foai, e whaatalitali e mo tusi folau fau, e tolu aso e whaatali le whainga o tusi folau. E mo mi eina vave, whaapopo i eima le taimi la foai, na ta ua le matanga luenga le suinga le pol kalame mo le whainga o tusi folau, na ta ua le matanga luenga o le suinga le pol kalame mo le whainga o tusi folau, na sui e le whaanga solonga o le whainga o tālu sanga, ma sa mafuena si tia vave ma ume le taimi
e whaatali ai. Ai o lea ua iei nei se vai ngā whaapitoa la matanga luenga e whaanatinati le whainga o tus folau ina ia vave o na maea. Ua ngā lulu e fo ilau whainga luenga i tū la whaapopo le vai aso, ma whai unga vai aso ina ia ma whai o na whaavave vave. E lua sfulfitu afe 5 se lau fitu iwa lau whainga o tus folau. Sa whaanga ioi le whainga le masina o Aperila, pa u mai le tolu sfulu iwa afe ono se lau fitu na whaanga lue ina le masina o Februari. E whai tau miliona tupe o loo tau fia le ofisa o la fonga o tupe ia e le o talo sanga ina e tangata e anga waa iai. O lo iai le o penga te whailangi le IRD po le ofisa o tupe maua. E mawhai o nanga i e tangata e sa ili pe a whai o fia i loa po o iai ni ana tupe le i talo sanga ina. O unclaimed money po o tupe i o loo tau fi pe te wina le IRD pe a le maua le tangata e ana le tupe e ese ala ngā tupe a tangata na mafuai o na iai ia pāleni. O nisi o ni teo ngā tupe tuai i se whali tupe pe ua 5 tau sanga i le i toi whaonga aina. Po o ni tutongi fo i sa tuai o na tutongi mai le 5 tau sanga tanwai pe sa iei fo ini mea tau tino na ngalo i ni whale tali malo. Ai o maane le ono masina e le i tā pā ina lava ma whaatau o tulu al whale tali malo po whai pisi nisi na ngalo a ia mea tau tino ai pasi atu le tupe le IRD mai le pauai i a whai e mai ale 25 tau sanga i le i tā pā ina lava le tupe la le tui mwhailo e le tangata o na talo sanga ina tupe nei o loo anga waa iai e whaafo i atu. Ai o le a aviloa i le malo. E se fulu i le sfulu lua vai aso e whaatali e li tupe pe a talo sangaina. E o mai i le aso tolu tase o mati lua afe lua wha. Ua wha se lau fitu sfulu fitu miliona. Se lau ono sfulu tasi afe fitu se lau mali lua ta lama le sfulu sene. Le au wha ingo tupe tangata e le o e talo sangaina i a whaafo i mai. Mai le ofisa o tupe maua. Po o le IRD. Ua whaanganga le whainga malo so whaatasi se vai ngai tupe fo se lau 5 miliona tā la mo a onga ua ta ua charter schools mo le isi whātau sanga o iei tu ainga o a onga e whisosani le malo e whaatupe e pule ina whaatuma o te se vai ngā whaipa anga male malo po o se sponsor o le vai ngā tupe o le a whaatu ina ine a onga fo se 15 ma suia pe li liwa ine a onga le malo i tolu 15 ini charter schools i le luafe lua 5 ma le luafe lua 1 na ta ua David Seymour o le minista langolango a onga o lo o tele lava le nau whaia onga e whaatino ma sa ili a tili ili a whainga ma o le ACTA fo i tau ma whainga whanau a onga i o lo o whaale e tono. O le ale au fia ia i tu ai ngā onga mai le tapule o lo o whaia i telefoni fe aveai. I whaamaumaunga le matanga luenga o a onga sailu ai sa i eini whaale e tono le whaavainga o charter schools ma i lātou e ana i a onga i le vau le lua fisfulu ono ma le lua fisfulu valu na ta ua le presidente o le whaalapo tupatonga pule a onga New Zealand Leanne o tēnei le leito New Zealand i le a matanga o le tausanga nei i le eini whaamauninga sa au sia ma whaamali e nei i tu ainga o a onga ni whaamoemoenga autu a le malo. I ta alonga, wala whaawapeo na ngā lulu le au lakapia le moana Pasifika, maana pa anga uma mo le avenga o lātou ta alonga e whai e Samoa matonga. Sa ta ua le polesili pe le nato sa kālia, e nau lawa ina ia tele ta alonga e whai e Samoa matonga pe tai, e taunga ta tele, e ui sa i eini fina ngalo pe sifile no whanga autu le moana Pasifika i atu motu, e pe i fo ina whai e le au le Fiji Endura, pe tai e le ngā whatia ina, ma o le a wha wawai peo na avea Albany i New Zealand mano whanga autu o le au a le moana Pasifika wanga na wa yeini suinga pe ona ta ua e sakalia. Tala whawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai au. O le se furulua le isi taimi o tātou telefou. Ua te ale iwa i menu te luas fono ma le tasi. O le porkarame o le nei aso o le moli o le ava. O le awhatauteia le sunga le whawhingainga. Ia Pastor Henry Ungampo mai le kane si aso fitu o le toi fio mai poridua. O lani ngalo le tātou porkarame na le se furu tasi le taio nei. Whaina vili mai le tātou le ina le o whatolu walu lima le o whatasi. Ia nei whasoa lea. Tala mai vaenga o le fionga pa ia le tua le la. Tala tu foi la na wauna le nei taio. Whasoa il tātou porkalame. Toi whamaloa tu ele tele o tātou paanga i mafuta mai, ti wesa ene whaftai atu li roi whoanga na utu ina atu le linke pēna i manao mai iai. Ia le sunga ia whamausili,
sina alo fatu proklame Samsoni Feilaunga after ilava. O le na fisilingia ia le fatonu po le CEO o le New Zealand Craig Foreign. O le na ia whaamalamala sa fisilingia lau tu stala. I sona fina ngalo le mafua anga o le tau ngata i pia pasese. Pe le isi taimi e toi alu i lalo le tau. O lana whaamalamala mangala. O le si itia o le tau o le paelo o le kalone suau. Mai le valu 5 tala sa i le tau sangante e nei le se lauma le 5 tala i le tau sangane nei. O le mafu angana o le alu ilunga o le tau o pasese i valele le New Zealand. O le verso nei la po le verso lente ni ne pa ula lo le iwa 5 tala i le kalone. Ia po le paelo. O le mena le tupu. E le o aluala i lalo pasese. O nei whaimele manatu o le whatun sili e New Zealand. So se taimi a e alua i lunga e whai tau 10 miliona le tuper kompani e alua i le tuau. Por pensini i le whaongai whalele. A pa ufo i lalo e le te le se swinga. O le mafuanga lana le ti e pe i lunga o le tau taunga tāpa se se o valele le New Zealand. Talusia ia isi taimi la tamai e toyo i lalo le tau o pase se le nei vai tau. Ia ta ita pia sa le mua le alu le valele iau gila ni polo malanga isi tu New Zealand le lo le ta vale. Tele whala lave tupu i lunga o la tele nei vai tau. No fatu proklame pasta eri, ya manuia lava le tai au fa tai ma fa tamai. O le tau tua le nei si fonga le lau mua. Aore ngalo tatu proklame na futasi. E toi fa ilo atu le mata noanga ma le fionga ya anai lu matsila atha anai le sa fa ile sfoili. Ia pe atari sfulu le tau nei e tau fa marnatu o toi pia ile atunu o le aso tolu tasi o le masina ni o mate fa amutai submissions po vaenga ia o lau finangalo e tu inatu i luma o le komiti le la ilo ina finangalo fa tau le mata upune o sitseni e sa moa. Ai fa manatu o tu foile atunu e le na o sa moa ni usila. So se vaenga lo langi o e fa fonga me fa ina fa tu mua le tatu se veina. Fa ivuna fa ilau submission. A tata to pese vivi inga le fi anga ngata I vai so vai. Ya, ole, taimi le ulusu 5 minuto e te le valu. Pese o lo langi ina le sunga ya ti mai peleti tio mai. Vivi inga ngata I vai.
Te inga le fionga ngā te vai sa vai. Ia, pe o vaenga whapea e se asea e alu I le nuu I o no le pisi pe wa se fo le nuu e maupao loi. Ai te whaalongo loi vivi ingo si o nuu. Ia ona e malatua lava leo le mena e soifua mai ai. Ai le I tatu wala unungo tatu leina o te le lopo fia tano unungo le ea tatu wala ua le lau whatalo whate. Malo soifua talo wha? Ia, whatalo wha kulau stonga ke fui. Malo. E la mo le mole a. O le wai unungo le ea. O leo ke makamaka kulau prokala mengele kai au ma ia lo fa solo. Maftai. Ia, le ai o leo ke ko kuri a ko lo prokala me fo le la so fu ma aki la. E. Ide submission ho le le for 16 ia. Ia 16. Afa pe o no mo ngi mako fu. Tem fainga mako ka ko pe le foi ma aki la o ka o ko lo kai ngo ma ka ke le fongi mo le go. Ai dis it. Pesa o nga ia sa o le ia ia isia faina ta o menungo le ia pe ta noi tua pele pe toi vili mai se fulu o fulu ia na pe o mo pokala ia ele te wa ta o menungo le ia lo mo lo langi lo no mela lo vili atu le nisi lo matu e lo telefone o longa de ia ko la ke fongi ia o le tele msalo ayo lo telefone ma fuai E te toi vili mai se fulu no tango le wha maulu suafa ma lau telefoni. E lea, ke makamaka ko lau aka mai kongole. Ia, toi vili mai pe atat se fulu wha moli? Ha? Toi vili mai pe atat se fulu, ta noa ima tu sila lo suafa. Ia, wale nei. Ia, tai. Sa lo le mai mosto ina le TV, ia le, ele o mani noa ile tala no atu. A malo whaftai. O lisi o wha maunga na o mai e le vaenga le nei o supermarketi e i tutono ni usila. E ila o nanga le food staffs. O le food staff o la tau e ana i a whaloloia le New World o le Pack and Save mal 4 Square. So si taimia la te va ai i whalolone o New World mal Pack and Save 4 Square. E lalo le wha malu e tasi e umia le kompani e tau le food staff. O wha maunga la le kompani ne le food staff ia na whalolone. E tolu se lau na whaloloa i te tonu o le motu nei matu. Le motu i matu nui, tolu se lau na whaloloa. Mai tau ina ele si itia i lunga o mene i o sori ngā tū la whono. Pe a fua ia Januari ia mati. Januari Februari mati, lua fe lua fa. E lima fe se lau lua fa, sori ngā tū la whono na whaia i whalo loa nei el food staff. I le motu i mātu nei, i le lua fe lua fa i masina i e tolu Januari, Februari mati. O le tele o sori ngā tū la whono nei au fie le wha o ngā lima. O le ngā oi, maisi awala, si tātou te atu, tātou leina. Malo se fua talo fa. Malo se fua. Ia, so ifo mau malange mare we lunga lea, talo fa mai tai au. Ia mangwia fa tai vange lo sunga le o. Fere sa we lo vala au. O I lo hat. Ia. E ko akul ma ko inga lang pili fa mon mon. E pa wan mete wo tu sia to nu mele lunga lea, le fa longa le tu nu no mau le o la to lo nu mela. E te vili mai pea umal por kalame. Ia ke vili pea umal por kalame. Ia, por se fulu wa, vili mai lista ma, vili mai mo no tango le tu si lalo, e fa tai lava. Ia, fa se. Mangwia lo waso. Ia mni fo. Fa se fo. Fa se fo. Alo, o le se wala te vili le o fa tolu valu lima lua i va fa. Na tali mai le o le tali telefoni tu so le leo nai tono telefoni na tu lo le i o lo suafa ma le telefoni. E o kometi e le wala na ona fiki lungo le mato emaili ona maua le mato tata ofenga lunga nei. A mawina leo lo suafa ma le telefoni. Ya, toi fo ia tu leo le tala I to tonu o fale o loa nei e tolu se lau le food staff o lo tau ai. New World, Pack and Save, ma fale o loa umai le 4 Square. Le tupu pea I lunga o son ngā tūla whono tonu fale o loa nei. I wha maunga I le Ia o ke topa November te sema o le lua fe lua tolu. E whaafe fitu lau sifuru iwa. So ngā tūla whono na whai ai. A le wo mai a Januari Februari mati o lua fe lua wha. Lima fe se lau lua wha.
Nisa ila tau lau wha pi e le note foi le lau pasi e ua ave e le note foi le tau le trespass notice. E sāne i toi alu i whanolo, ai alu a tasi ni naso ngā tūla, soli tūla whono. Ma vai la tātou ia. Whamatai le o tau tālu soi fuanga le ngā ui i tangata. Io e. E le a whaina pe amana o e tusi lau suafa ma i lau telefoni nungo le ea, ia e pule lava o e tālo whamala soi fua. Alo lava soi fua tu foi. Malo. Na lo pia. Tamo mo o le te no fua. A o le vana i o mawhalo fifa fisilia tu le ke mana mana. Ke mana mana. O le pili la le per pili le whapea i tangata ia whanau mai le ufurwha tau whaiva. O te whaalonga tua o te sautara in sau Samoa o le una whamataranga le wa mai tuia ipa. Whapea. O wana o whaalonga le whaatalau mai ngai petania le tae ao ana o whaalonga ai. O sauta akunga whapea. Merenga avere keise fō mai o petania. Whapea mai le upu. Le saunga. O mātua na whanau mai le gosfuru le asuru fufa i le whaiva. Ma e la vea umai malato whanau o mātua na. A le langa o tue whanau tu rosa o e tala tila ipa. Le la e saula e tala na. Alawa le wana o te no whama o pisa ia mo whaiat. O le mele le uwhai e le pili. Sa o whanau e le tai au na o whaunga na au mai. O mātua na whanau taimina, ai la pewea o mai a matangata na whanau mai ai mātua i le rufu, i le tausanga le tasiwa lua wha. Le au tau whapsi, pēna o mātua i na whanau, ai le la wea i la so whanau. O la u whanongo komiti le tau la mo le mtau. E tuulo i ma whanau whinga tāfo i leo le mtau puai. Ai le ia la mata, piwa le mevole le amata mata malia, e an faso solo toa le, faso solo toa. E umane au umai nei Samoa nei New Zealand le se no foi o Samoa. Pio le tau fa ingo fie foi le mata pu. Am le mu mela na el torua fe lima fe ya mata mata ia lo ingo nis fie na ngwa muriane ya o vai na tau. Ni sa ora wana o fa longo ai fa sala mai nga tai o po ai sa o tana na ia na la o te fesilia. Ona o te whangu mai tira i patala le la ala te mawhaupau a ie le mele e spai mai le tala le tira i pa. A le ai taua le ia o mawhaupau patala le pasai. Ai whapitai a suko e mone ala moa. Ia manuia tele tai. Ia manuia ko i le asu. Ia whaso i mo. Ia tifo. Tai. Wale tatou se vei. Nai runga Facebook al le tio ia le pete emaili mai fo i le info@samocapitalradio.co.nz da watu leo le link e whaina so soni wa tatou e wha tutunga tape wha ngutafu i tatou e tusi lalo meo wha mtalanga e talia fesili na ina o le maita watu e komiti le tape na ina le wha moe la wata lia e le vaenga le tali maia i submissions le survey le marasio su inga le whaia e whaingofi atu na le wha tumua ma le tua o le e wha mtalanga la tu ina tu so finangalo o lo wana finangalo o lo ofo ile aloto e peio o manatu na e te taunu tu tonu whaitau le vaenga lea e whaatari mai e le taunu ua tu submissions e wha umala whangata nei le storu tasi o le masina o mei na ue lunga fo le tatou whasalonga nei le tai au na ua utu atua iai wha mole ia nalo to e fo i mai e leo le tala i le i wha maunga le food staff solo tau ai i motu ai matu nei e wha whiela pe atu i mo le motu i sauti le ngolo pela te furua feso nga tula fono i masina ni e tolu tono falo lo al vano ne le fola utato ilo i o le New World I am mal back and save e uso la wori ia ai pawano na se senga pe tau fai tau tala titi a lo le New World i la ule mai tau e uso falo lo i e lua ala to uso la titi for square ai lula se falo lo for square la wa inga tasi ya la to tu atu ngal tato link after ilava lo vatu yanu sola fa pe foi a sia tiu fo mai afta ilo to na mai fa mo tele sia Filippo telefoni te vili mai tu elo swafa malo telefoni o fa tolu valu lima lua i va fa o fa tolu valu lima lua i va fa amalo te foi ya epi ya lo fa tu sunga rolani tamo Roland ya nuelta yao mas foi sunga ya fa le onga kalolo fa tai lava
A so atu tatou link na pe atu ilunga mo nisi o lo wainga. Pe 5 tangata o lo wainga. Ia e 5 fo ia tau whaatumunga e whaatumu el tatou se vei nase o le tele au swafa tu tonu. Ia o le telefone na o ava noa lati sila mai ma tilo mai komiti fa pe matua tele au sa moa ia e nau mai le fa moe ia le o le isi tala pe ona ufai atu ana le la i fale ta avale fo ie le la tu ufai le o le o maua so enga le vangane o le waka kotahi e New Zealand NZTA e pe ama le lua se lau mata upu ua maua le NCTA le vanga le whea ngai ma whio inga o taavale afi a wala New Zealand. Whainga pi o na whai eisi whale taavale. Na la tau whaataua e la taua taavale. Ai mai se taavale EV, electric vehicle. Tu son me o la tau whaia o la tau taavale tono le whale taavale. O i lolo e la tau la umal subsidy e le malo le la tai le fitu awhia i lunga taala i le taavale tasi. No folo la tau mato e whaataua la tau taavale. O le mafuanga. Ina ia mau mel tupele le malo. Whaila le whea ngainga ma le malo. E te tau na tau taawhia taavale na i le piriota na au mai. E le mawhaina tau whaataua atua taavale nei. O na leo avatu le tupe le malo e whaatau ai. Ava pela le whale taavale lea. A le ia taavale electrical vehicles e 5 tono whale taavale. No folo mātou mato e whaataua mātou taavale. Mai le tupe ma le malo e fies furu afe. Wa fitu afe mon tupu taavale tasi. Al me pi ola u whai whale taavale nei. O no foma toi whaatau atu taavale i tangata, aile umal piriota e tauna ta au fie la tau taavale ma avea ma meto tino la tau. O le fesili la ta te fesili i. Na maua la tangata i ale whaamanu yanga ma le malo. O le whaate tainga. Awa peo whale taavale nei wala tau whaatau la tau taavale wale na uma ya te sema le whaamanu yanga ma le malo. Au lia lo Januari. No folo le i tau sanga nei. Toi whaatau atu tangata i Januari Februari mati a pelila o mele utatu e. Mana tua la le wale mau e tangata le subsidy ma le malo. O e tau mau maila le pi o me e whai e isi whale taavale. Le lau a ngai e toi e i le NCTA e New Zealand. Whai e toi au maile tupe. Toi maile tupe. Wo tau so lia le tau la fono mai e inga le mafua ina avatu le tupe ya o tau. Wa ave taavale ma o tau te whao ngaina. Ai le toi whatau e tangata. Tasi namta upu e mawhai ona whaelo atu fo i mo o whatau sau taavale le piriota le nei a Januari o maltemi nei. A me se pia whai sa whatau sau EV, taavale leo le electric vehicle. Pe fiele tau na mai a oe, pe na whatau e le taavale a malatou, a leua toi whatau mai i ate. Oe, me nat whaftai ele nei atunu o le tele i o susuenga i o fo le vanga nei o le Consumer New Zealand. Tele fo la tau sa ili linga. A fialu nunga le website tal Consumer New Zealand. Ava peo le fifa tau se o loa. Alu lunga la tu website Consumer New Zealand. E te mata i o loa na umana. Fai isa ili linga le vanga nei o loa le lei. Matau na ia ilunga. Iuna ilo lofa peo. Oh, ia. Fa tau la le vacuum le. Fa tau la le microwave le. Fa tau la le. Ina ia ilo ai. O le si tu. So sani fo in mene o fa taunga. O le vai e reviews a tangata. Na ilunga o loa website e na ilole pe fia tangata pe fia afe tangata o le asa la tau tala le o loa. A o le i fata wina. O na ifso sani i atu e tato tunu wina ia awane i umalon fata ule o loa ngau loa msesi o tato o le matua le mana ia. O le pesa le na tu sia e le fatarenga au i matangi si lao kasiano. Fata tau ia tina. E tau sanga lua afe ma le tolu na fatu o le pesa lea. Ia na langina la e le tofaya au matangi. Lela na usuina mo puina i le vai taimi tonu an nei o le aso tina, sao tina, tau sanga nei, e nei o na tua whawhine ma whanau, le un tua whawhine. E lela whawhonga mai o lo whatu por kalame, i ate oiolo e mafuta mai. Kevin Swal ka lo whatu sunga ia Rolani Koko, le por sunga Rolani le sa ta alo tato mansa moia soia, awha yo le sunga lo whatu por kalame. Ia mese fo isi e tiu fo mai, ya ria tele tau. O le ngor pese fa taile tua montina lo fa to por kalame mo la fa fonga si fonga lo moa sfuro no minuto lo turn talo sfuro.
Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Samoa Capital Radio Wellington. Mana whaftai, mana ia pese, whatu saina tina ele vai. Ja, tātou I lor soi fuanga no tātou iai e whai ana misi le tau mawhai a lea I lor vai ia ua. Urei fui se ola. Malo whatu mana ia le pese. E a whamatala ina e le li whatu pese le whamatala le fine sa Maria. E se whale mana ia o le tala noanga. Tu sa le tātou whai ua tātou porkalame le tala na i o na taurunga lea e tātou tala no pe tau le lua i lea o le nei aso. I la ta whai tau vo I le tala o le taimi o le aso na sa ua le fine le vai o le awauli. A le utato I loa e a lu tangata I le vai I le awauli ve vela tele. E fitau I ale sau le vai le whaatali e tule le ilunga le vai. Tu sa umana whaatulanga uma Yesu lo na taimi I lo na ye laulangi tolu sifuru mo na tupu tau sanga na I laulangi I le taimi whilo I malea a. Tu sa umana whai appointment a Yesu laulangi. E au fiela mal fine le I tonu ana appointments na sau whai laulangi. E ai ata mai asi fine whai atu e whai mai whai atu whai ai. E ai e se foi le ata mai o le I e whawhiso ta I le nata longa mal fine. O le wingo le tala. Ana o seisi o tātou, se manu e lua tua whaisa o le fine. E whai fine, e se lo whao tane, tu lo ngana. Le tane aina te rua nofo. A mata Yesu le vai, ya fela fola foa I le vai o Jacopo le, mita el fine le. Ya e whai wa e tal no, e whai au tu le vai ola. O Yesu le tal no, atu e te mau e le ola. Ma nei e o le tal no, ia le foi la au fie tu tonu o fatu tunga, le futalenga o mtangi, fata wa ina o tina, e foi il felo inga nai lunga o le vai e le o Jacopo. Ai u al fine al fatu e te loe. O le vaile na e te toi fie inu fo. E te toi sau fo tai au I le au li wa te mutu sau tai au langa I lo mo e fino no. Fato e sau e le au li na oi al vevela I o la. A o le vaile ia te au te avatu ia te oi. E te le toi fie inu. E puna I lalo nei e o I le ola e whaava. Whalonga to lol fine ai. E se la toi ngā vaile. O le la vasu vai uma sau a. Ia a o le momoli atunga o tatu o le I o le whea o le wha o le tanga. O na o ia malo lo I lo wanga. O e polonga I nata malo loa. O ma lista malo. E fi lo I lo ma Yesu. Ia o le mea lan tupu. Tato I lo tala. Mo e lo malfine tala ia tu. E o mau le mesia. Lo winga la fu la fa tali sa Maria le mesia. Ala te le lo po o ai o a fe fu isa wai. Ia no foi lo Yesu I sa Maria. Monisi aso ona o le mena fai e le fafine. Tu sa o le fine leo le fai totoa leo le fai o le tanga ma le tala le lei. Ia sa Maria. O leva nofo sa Maria ma le tautonunga. E le fi avia ia mea iuta ia sa Maria. Tu sa o nofo sa Maria pe ese matou, ese o tou. E lua tua Yesu walu e tono sa Maria le ai. E le o tou ese iuta ia. Po sa Maria o tasi tatou. Le mea foi nana tatou mfai momoli atu le tatou tunu. E leo se la unga le fai atu. Tatou alo ese mai le vai ina o le tatou tunu. O e le HRPP, o hau le fast. O hau le HRPP a o le fast. Tatou ese ia mai e mea. Fata fea mea na inu. E le is tatou me maua ia tatou. O hau le Samoa, o e le Samoa. O ai le fai ngā malo tula i mai lango. Pale mai le fast lango. Pale mai le HRPP lango. Tatou tutu fatasi o tatou o Samoa. E iei no e tono ni usila fa uma tō porkalame. E o mai nei ia ele o ea I lunga tunu una o le mafuanga e whewhai vai ai. Tu se o le uteleta ua tu le tunu ai ese motu a. Tu se o le tunu ule I tono le Pasifika I telo na motu. E tau wala motu ia. Fata inga la manono a polima u polu sa vai. Fata ta inga o motu ia fa. E tau wala ele o sa moana le fa tau ila utala o isi no uia le Pasifika ni. Ai vai le utuaia na ia I lunga ona tau va le si motu le si motu. Ai na o mai fa atasi tonu. O le va na ia I lunga. O me foi la na tu ala lo tu foi tato o falong no malo fa tai. Ave se ia le me o le fe vai I o tato o a we HRPP o e fast o a le HRPP o a we fast o le HRPP. Tato nga lu e fa atasi. Tato o Samoa e atia e Samoa
mo le anga i luma wa fa va fa pu fai lo ma vo fa u tangata tu sai le loto sa mo le tangata e lokto fa fa pu fai ya o le taulunga na po kala mel atel taiao fa uma tu po kala mel tau te le fa tonu tu le tu na o fa manatu atu pe o le fe au na sau mo Yesu le mo moli mai le pese le o le tau o tina o le vai a umala le pese o le ata ona so o ele ma te fa sa lawina o le matal noanga ma le fionga ya nai atha nai fa tau mo tau fa ya tu pa anga tu fonga lo mo le ma futa mai ala tal pese taurunga le por kalame o le pese ne o lo usuina te na wi tautua na langina e le fionga ia tu isunga le taua so fara viau le ua mapu atu tia sala na folaunga fa tai le tuno Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. O maua lava noa i lungo le tatu leina e tala noa i le fionga ia anai lupa matasila atha anai. O le teitei fono leo le maua sa moa le Citizen New Zealand se i fisilingia fo inisio vaenga tauna whalau tele ati le si le fia le tatu tunu le taupu nei so i fua manuia lau fionga anai talofa lava. Talofa lava. Aftai mo lo taimi wa e whawanoina tate whasoa ai. Ya, o amela o fionga mese ole, komiti whafoe? Ngui la whaptai. Patalo whatu lava le pai malu o Samoa ni taeo. Malo so i fua ma langi ma.
Pei lava ne va no. Malo, fa tai le fa tau le tau fa ilo ina fo tau tua le fionga na usi le fio mai na tunu. Na sa no ia fe tonu ale vanga le o ye ta tau le taimi nei ile mata upu le sitseni e peona pasi e fo fe tau mo mol palmini se fa mni no mai mo le tunu fa mol. I whaftai lava ngā pasi mai le first reading, nen ku mai ave le select committee, le seka kapo ti ngau iai. So le gaming le wa mga o mia lava mo ni submissions. E lua submissions o submissions ke fie kau kale lau submission, peo ska submission whakakia lau mga. Le wa umunga whai pepa me papenga uma lava e whengo submission. O mele mga ye level lang mai o Samoa uma pangisi wo in silam pe fe Samoa e mai ave submission kong malo e la ko lo ai le amanga i al mele ko kam fa yai malo o le na o le tau ma o fa pe o ye se vai nga fa teknolosi o na o fa no so ni fa ngo fi el fa ngo submissions po finanga no tanga te fa fa manino. E sa o le ki a ko le mga fai em fai ango ye fa ngai le submission form e fango fi au submission form le wong fai e fa Samoa fa English fo i so swangi po ai la yai ai wo mo ki au ko a li mo mai ko lo mai le ka wa ku pe fe kongo yai al mela wo mga fai le official le QR code em fango sa ola yai e mo le submission form le o le matua manai ala e mau uma la to longo atu e tau mai ia na matua fa la wilo ati le mo le sile fie le tunu o fa atu mo wa e o le sile va nga fa nga tai le tunu nga ngana en fa na fa se na wa ta ona ile form fa sa mo sa o le a e sa le il form nga e sa fa sa mo fa ngisi e se fengo fi al form pe mo waku but su el QR code a fa le a kam fa fenga ko longo mai le e meli aku form pe fesu ya i lungo email o i se taimi fa tapula mai ai submissions fa ilo ia fu ele nga yo il tato tunu fa mo o course full kasi o me ka pungi ai so me nga le sa i level gaming e va ve fai forms ave submissions que mga o aku kami fanga ko su kasi wol lava ma ko ka mis man ko e silia ko le afe sa slow afe sa mo le kong usila ma sa mo ma ko fai kong ai pe fix slow afe sa mo le lang ya ko ia malaku e kaunga kele ka submissions ave malo o le kele submissions o kele fo nga la ko fa long mai ka ko upule ka fa ya la ko le man ko le kele ke me se le sa fai ile Privy Council decision. Na kilia Privy Council decision ya kako ai kele swinga lenga fai sila ile kemi lenga fai al ponga lava le level kemi kuwa por malo Samoa e vava ai le leila ku mele va ku la ku protocol. So mele we makaka ko lango ilunga. I will ningo le lava il fa long mele e nga vai ngale fa nga ule kako maku e lu fa le fai le sue e maula pensione ma maula ko malanga fu mai kong sila e visa free mi fa penale kampai ke le amele ka kulang lang yai al me mo e se kam fai pe ka mang malo mo mol mel ngi na makalo ka kangon mel ko to mal overstayers mai si pongala i kong fenga le afi e ka ko ma ko ngi ngalo ngi si o fingaule ku yai o ka ko yai le treaty of friendship. The Treaty of Friendship o Samoa mangusila e kaunga va ai le ngusila ka foi ka ko malo va ai melngi e ko wala ai le malo si malo Samoa foi e ma fainga ko ka mai i le malo ngusila e ko fia kalangoa i le protocol lenga fai Samoa mano o le fisili mai ni se le tunu pe e anga va ai la tau no foi so se tuli manu o langi i le fainga submissions pe na la tau ni usila lang ya ko e fer Samoa mai submissions e lango me ngi ka ki kusa uma ka ko mel ngi le ka finga le pe fe ka ko ya te le pe mo mai la wo fionga nai wa o fa ngofie le tunu fa nga ina social media me se Facebook o le tonu se va nga la lingo se Facebook le mau sa mo e o le tunu a mau mai na le link mo le QR code le e fa ngofie tanga mo uma langi. So, o le mau Samoa i the 2024 le yai, al me se ko kele fo se lang look fa beti look le mali le fa ngi kai help.
an fai ke fongi mai ato filau po se uri nga ko le details fa nga ko nga fa molla le la mafso time se unit te family no le vang la fa tai lo fiong al te fono e la sa uva ai la ni tele na e na mi el tato committee o submission se e ma lo se tato mau a mo se la wa fe ko ai mangwe ka kam fai mangkul mak se valing fai lu af mal kolu e se la wa fe ngole se lo petitioning ave malos ngusil keminga e ola le age group la tau le matua tangata na te fatu muina le form le ele fai kau ka mai kim fai kau ka fai le form so ka mai ki sai ngai ku e la ko kausanga e se se vai la ku ngoa ma la ku dress for na pe o Greyland ko o New Town pe fem a child 6 years old ku pe yai o level ka fingauri ele fai mais la ku kula fongo e ise kausanga me fai pele ai ia to Samoa to sa pen fan nou fa fo wo ta to lunga to lang to mal fa fa nou ni tali uma submissions le Mekas ja ku so uma ka ku e se vai ngat fi sa no ia le I fa to fa tu ni time le ka lo me lo como fa lava o we per pon ka ku si fa kai out e o la so uma le finga so fai ngai o mo ai ka akaku ku fa kasi mengi fai lava ngai le submission fai lava ia manuel so lo fiona nai le la so ta ini so committee ma ule is fam dalanga manuel ne ya so mal weekend fai lava ngai po fa se
masina dai sinele sonio leisi toa sa ole polonga mo samoa tui male ali ifano mafamuina sa pau pau tuaina o tupua tupua de masese le alofi tupua de masese le perenise tupua de masese o le toa tupua de masese na sa o le toa isamoa le tansanga te si valuaiva absolute fullu male valote sema namasoea io le toa o samoa uotanga tavaleinai o tupua a oiala unga tu io natangata ai fanai na loa le baile kovana lo utunu e fifilemu yamanu via samona na toe tupua de masese le alofi tupua de masese le perenise tupua de masese o le toa tupua de masese na sa o le toa isamoa Kiele makalia le vala we kusala va pe fa apola e kusabe va pola we kusabe va pola pe sala e fa la la Chia pe punga e pai mai ai sabo e ya ko le kai e ka e langi soka ko e fa kale ala vangi osila tupua de masese le alofi tupua de masese le perenise tupua de masese o le toa tupua de masese na sa o le toa isamoa tupua de masese le alofi tupua de masese le perenise tupua de masese o le toa tupua de masese na sa o le toa isamoa tupua de masese na sa o le toa isamoa O lau whanua o Samoa. Ua o se no fuanga e na te taia, lea tata o na vai tawhelo loto. Malona vasa i ilo. E na te tali tā lia fo i le ngā se, o ngalu whati o, ma ngalu whati sisina, o le taitai au. O lau whanua fo i o Samoa. O le no fuanga na te pua ina maia leo manie, o futiafu mai atu maunga. Ma le whaatiu ua o whanga iai, le manongi sa sala. O le langa ali ua tuwanu, ma le ula whala a le whale upolu ta fiti. O te whaata alofa i le paia o le au whaafonga. O le whaapoponga le nei o le tātou talatalanga whaasolo, ua wha au tu na fausia ea mai ana mua le ma lo tu to tasi ma le wha vai wha kerisiano Samoa o le tāua o nisi o vai tausanga ua tau mawhai ai pēr le tātou por kalami e a mana ia vai tausanga a wālawa le tuli loa ina pēr o le sā ilinga mai o le ma lo tu to tasi o Samoa o le nei ma lo tu to atasi. Whaapea lona whaavai i le atua. E matua tali tonu lama le tātou polokanami. E ma mau i tua atu ma le se lau tausanga. Talu lona tāpenanga
Ai whaato a tātou paleino i le tausanga e awhi iwa se lau ono lua. E tele mānoa noai i ngoa ese. Na wha ingoa ai e tangata Samoa ia so o seng nauna whaitino sa o lātou wha ngaina i leo langa wha le aso i aso ua mawai. Peitai, talo mai le tausanga e awhi walu se laulua se fulu. Ina ua amata ona tusi tusia nei ngoa ese. Na mauai, le ese o mau po o manatu whaailu. O mafua anga o lea ingoa, pe o le pongai foi o lea mau ma lea tala Samoa. Ai se a ua mau ese ai tangata Samoa. Ai to atele atu tangata o loo no nofo mau le ai o Wellington nei i New Zealand. Nai lo le au whainga atoa o tangata Samoa uma, o loo au mau i Samoa i aso nei. Ua taritonu lama le tātou polo kanami. O le tasi o mafua anga au tū, o le mau ese o Samoa. Na amata o na tūpuae, ina ua tau mawhai papalangi, ma nisi tangata Samoa tamamai, na soifua yaso umawai, e whaava senga mea sina a Samoa, e peo solo, lea e au fia iai solo ava, ma solo o vi inga o lau whanua o Samoa. O upu, ma o lātou winga, e whauina le ngangana Samoa. O pese masiva Samoa. O tala o le vavau. O whaalupenga o nuu mai tu malo. O mafua anga o suafa matai. O tūla fono Samoa, lea ua whaamatalaina, o le anga nuu Samoa moni. O ngafa mausunga. O vai Samoa. O whaiva o le sami ma le vau. O whanua. O ngā luenga tau lima. E wha o ngā mo le soifuanga wha le aso. O nei mea sina Samoa. Ina ua a mata o na tusi tusia tala. E wha au tū iai. Po o tala foi na pongai mai ai. Na totongi papalangi tangata Samoa. Ua maua mai ai wha matalanga. Po o tala o ngā e wha matalai nei mea sina uma Samoa. Peitai, o whainga wha vai wha tusi tala mai ana mua. E te tau ai o na wha mawina nei mau ese. Na ao mai i so o se tangata. O na ilo lea e le tusi tala, pe o le atonu le mau e tau tala whetau i mafia iai. E ui o lea tusi tala o se papalangi, whato a taunu watu i Samoa. E ui foi, o le tangata Samoa na au mai ai le mau na tusia, e le o nofo i le nuu na mafua ai lea mau. Pe le tupunga mai foi i le ainga, e mafua mai ai lea tala. Po lea mau, e winga i lea mea sina a Samoa. O Eton, ua talitonu ai le tātou pona kalami. Nā ali mai ai, le mau ese o Samoa. Ma ua matua a whaina ai le moni o whaamatalanga na tusi o tala e winga i a Samoa. Ma tala i a Samoa. Tālo whai. O whea ea o iai, whaamatalanga moni o mea sina Samoa. Whai maile ofisa o pepa whanau i Samoa. O loo tūsia le ingoa o le tamā o loo grandmother. E le ai fo ise pepa whanau o le tamā o le olomantua o iai i le ofisa o pepa whanau. Na o fesili pe o ai le tua a o le tina o loo tina. Na o tai ai le te, ma le ofo ina ua tau mai. O te tupunga mai le suafa, na tupunga mai ai le tasi suafa taualoa o Samoa. Ta fe. O le nei tala, i lo utupuanga. Na mimita winga ese ai lo uloto. Ai afu malu lu ai lo utino, i le talitonu, ma le fefe e tau tala i le nei ngafa.
na matua tata vale fo i lo fatu, ma ua puna mai, e pei o se vai vevela lo maasias. Ma au tau tala to ta silama. Pe fa pe fea, o na tu sia le ingore ta mao lo grandmother. Ai le se pepa e fa mao ni ai. I lalo le tu la fono. E le mawhai, o na fa mao nia se mau pe a fai, ua le ai se fa mau maunga, e fa mao ni ai. Pe tai. Pe au fina wina le nei sua fa matai i mulinu. Ua ta ua lava au, o le suli o le nei sua fa mawanu. E ui o te le i loa le nei ngafa. O te le i ola e foi, i lea ainga. Po le nuu, e malu ai lea sua fa matai. E talitonu le tātou pona kalame. E ano ai, le tele o isi tangata Samoa. O lo sa ili pea le moni, mane wha maoni, o lona tupuanga. E toa tele fo i tangata Samoa, ua fefe pe le talitonu lava. E maa fo i e tau, o ia o e tupunga mai se papalang. Pe o se tangata saina, a wai le ai se wha maumaunga o iai. Peitai, e tu sai masa ili ilinga le tātou poro kalame. Ua mauai, na tusi tusia uma le whainga malo, a Peretania, Amerika, si a mani ma New Zealand, a so whanau uma. Ai ua le o ilo tonu le no fuanga, o iai. E ui o nisi o wha maumaunga, o lo o iai pea i Samoa. E to a tele tamali i a tamamai Samoa, na lato ngā pātia foi, e le tau tuu whaatasia, ma resi taraina, o tangata Samoa, talu mai le tau sanga e afe valu se lau toru wha. E pe o le afionga ia seu manutafa. O le afionga ia tui le tufunga. O le matua ia whanene. O le afionga mataia. O le afionga lei ataua. O le afionga fuatanga. Ma le afionga tole afoa. Whapea le tele o isi tamali i foi, mai le moto sa vai. O le fionga ia asi mai motaa na avea ma wha masino. Na tofia fo i le whainga malo si amani. E avea ma pule o le ofisa o restala. Talu mai le tausanga e afe iwa se lau ma le tolu. Se ia o atu i le afe iwa se lau se furutonu. Ai se panga. Whai mai le tasi toia ina. Aua le toi suia fua tala mangafa o le ainga ua tūsia. I le ofisa o whanua masuafa i mulinu. Awa ua mamau wha avai o ainga. Ua mamau fo i wha avai o nuu. Ua mamau fo i le wha avai o Samoa. Peitai, na o musu i le toia ina. Ma o whai iai. Whai mai le mātou whai whiau. E sili o na mamafa o le angasala a le ua iloa le angasala. Ai whai pe alava. E mōlia fo i le tūla fono le malo Samoa. Le tangata na te tusi fo i ni ngafa e le moni. Le tioa whai mai whale fatu, lo whai a onga, na a vea ma whai whiau. E iei le mau wha maalua. Pe a whai e te sao mai i au a miu. E mau alava oe i maalua. Pe a whai e te sao mai maalua. E mau alava oi le langi. O whea o ta oto ai, a fianga o le mau ese o Samoa. E tele ngā whatusi o ainga. O lo ile o fisa o whanua masuafa i mulinu. Ua whai ma avenga ma mafa i ali i whaamasino ma le whaamasino ngai mulinu. O nei tasi le ainga. Ai tofu i tu umo le ainga, malana lava ngafa. E ese mai, e ui o le suafa matai la mai tasi. E aunga i ainga wha uma, o lo o fina wail ainga. Talu lava le sa ilinga o le pule, o le whanua, ma le pule fo i o le suafa. E ano anoa i le mau ingoa ese, o le whanua e tasi. Ua tūsia i le ofisa o whamasino ngai mulinu. E ui o a inga o lo o fina i lea whanua, o lo ono nofo wha atasi pia lava. Peitai, e tofu lava le ainga malana ingoa o le whanua e tasi. O le tele o ngafa ese o ainga o tūsia.
O loo tā uai lea ngafa na tupunga mai se suli e le alo, pe le whanau. Ai o loo au tuai ngafa o i tū pai pai, lea ua whai mai, na tupunga mai ei le tele o na suli. E ano anoa i foi ngafa ua tūsia, e whai mai o lātou, na tupunga mai se suafa matai male le iloa. E le o se suafa matai le ingoa. Ai o le ingoa e whaalupe ai nuu mamatai. E whaalupe ai foi tu malo. E pei o le mātou nuu. Whai mai, tu launa le whanga o li. O le upu whanga, e whaasino i le o ngā sami o le nuu, e tū mata whanga. E whaatani o liu, ai ngalu taia tū loto, e mawhai o na tau lai waa. O lona wingo, o le upu e vi iai le nuu, ai le o se tangata le whanga o li, ai o le pay off lau li. O le tele whanua Samoa, o lo au mawai a inga, ua wha suafa matai le ingoa, o lea whanua whai mai, e tū mawai pēr le pule, o lea whanua i sea a inga. E le isuia lava e se papalangi na au mau i Samoa, ni ngafa o tangata Samoa. Na suia lava e Samoa lava ia o lātou ngafa, ona o le tau whaafitawinga o ngafa. Ina ia tau wai i se suafa matai. Na fatu fo i e tangata Samoa lava ia, tala o mafua anga o lātou suafa matai, talu mai le aso lua se fulu ma le vanu, o Februari, a feiva se lau ma le tonu. Ina ua whaawai ina le ofisa o whaamasinonga whanua ma suafa i mulinu. O nisi o ngafa, na amata mai ua nā o le whaamata i tusi, o lea suafa matai. Pe asi pela i le ngangana Samoa, ma o se suafa tū la fale fo. Pei tai, ina ua whaasala lau mai le savali. Ua ingoa ali, awa ua whaopopo iai, ma nisi fo i mata i tusi. Tu sai ma wha maumau. O nofo po sao whai. Na whai whaatasi se suafa matai i aso ua mawai. Awa o se uso nei tama, pei tai. O le nei ua talai i ngafa whai mai, na usu leisi nofo, ma wai leisi nofo. O le telefo i o ngafa o ainga. Na tūsia e tangata e lei ato le 50 o na tausanga. Ai o le ngafa ua ia tūsia. E o vātu ma le se fulu ma le 5 o ngā tupulanga. O lona wingo. Ua tūsia mai matangata na soifua mai le vaitausanga e afe 5 se lau. Ai le i soifua mai nā whanua. Ta ilo fo i le perfecta vavalo o Isaia. Pē mawhaia le ata mai o le tamatusi ngawha Samoa. E ta tano pēr le tātou pona kaname. Ia sau se aso. E fausi ai le malo Samoa. Se tū la fono e whaangatai, o na toe whaongaino, nisi upo le ngangana Samoa, e whaamatai ai foi tangata Samoa. E matuata li tonu lava li tātou polokalame. E o atu i leisi 50 tausanga o lumanai, ua suafa matai uma upo le ngangana Samoa. E o lava i matai tusi, e tusi ai upo o le ngangana Samoa, whaapea fuai numera Samoa, ua avea foi masuafa matai. Manatua, ua uma ona wha mawina i le ofiso whanua masuafa i mulinu. Le ainga e pule i le suafa tasi. O le pule foi o le suafa lua, ma le pule foi o le suafa tolu. Down.
o mai tausanga ua mawai. Sa tuunga tā, o na whae se suafa matai. Awa o le mamalu o nuu e tau ave pea lava, e suafa matai, e whaapongai mai lea nuu, ma lea nuu. Peitai, e le o se suinga fau le whae, o le suafa matai o Samoa, i se tangata e le o se Samoa moni. E pei o papalangi nā umau i Samoa. Po o tātou a inga foi, e whai pito papalangi. Pe o talanga whātu foi, i isi lava i tu a inga tangata mai whafu. O tala whaafai ngā mālo, o Samoa talu mai le tausanga e awhe walu se lau. Ua manino mai ai, le ano anoa i o papalangi, na whae e iai suafa matai Samoa. O Samuel Williams, le atalii o Ioane William, le misionare la Mosau. O lo lango mau le Abbey Cemetery i Ngelani, i Peretania. O le maatunga mau o Samuel Williams, o lo tu si ailo na ingoa, o Samuel Tamatoa Williams. E maunisi, o le tangata ingoa i a Tamatoa, na alo atulo na vaa. Ma whaafitaui le vaa o le misionare, i ngā tai o ale i pata. Ina ua toe fo i mai o ane Williamu i Samoa, i le tausanga e awhe valu se lau tolulua. O le tausanga e awhe valu se lau fitulima. Na tōwhia ai le papalangi o MacLeod, e whai mawhailau tusi o le mālo Samoa. O le li papalangi na suafa i le māmea, MacLeod, na avea mawhailau tusi o le itunga ta i mua mawhaipule, lea na taita iai mali a toa talavau. O le fionga ia le māmea MacLeod, na whai masui o Samoa, lea na ia momolia le tālo sanga le mālo Samoa, mō le mālo Amerika, ina ia la taupu lea Samoa, i le tausanga ia walu se lau fitu fitu. Peitai, na le malia le mālo tele o Amerika i lea tālo sanga. A tai mua mawhai pule, ma la tau nofo iai, ma whai whaafitaua inga, ma le moto tutuila. Ai tu upolu lea na au tuai le malanga, a le māmea MacLeod. O le tausanga e awhe walu se lau fitu iwa. Na tōwhia i fo i le whono ta i mua mawhai pule le awhakasi Samoa, e ingoa ia Walter John Hunt. O le sunga ia Walter John Hunt, na whai mātali i whai po le adopted son o Malia Toa Talavou, le taitai o Samoa i lea lava tausanga. O Walter John Hunt, na whae e iai e Malia Toa Talavou le suafa, o le Malia Toa e whaalongo iai Samoa. A wa o Hunt, na tōwhia e whai mawhailau tusi, a le mālo Samoa. O Hunt na tūsia tusi tālo sanga, a le mālo Samoa i taitai o mālo titele, mai whafu. E o lava i le tupu tamaitai Peretania, o Queen Victoria. O lona winga, sa talitonu lava tangata Samoa i le tausanga e awhe walu se lau fituiwa, e o mai le awhe walu se lau walu se fulu. O le alava le tusi au mai i a Hunt, o le finangalo fo i lea, o Malia Toa Talavou le taitai o Samoa. O le nei suafa o Malia Toa e whaalongo i ai Samoa, mo John Hunt. Na whaamao ni a lava e Malia Toa tanu maa fili mua mua, whaapea fo i Thomas Jude le kovana Peretania mo Samoa, talu mai le tausanga e awhe walu se lau i vasefuru. Peitai, na whina u lava le malo si a mani whai mai, o le suafa o whaalongo ai, na whae e Malia Toa Talavou i a Hunt. Awa o Hunt, lea na avea maa au tusi o Malia Toa Talavou le tupu o Samoa. O le tausanga e awhe walu se lau walu se fulu, na whae e le suafa papalii, ia William Cowley, lea li i papalangi nā umau i vaiusu. O le toi ina le nei o William Cowley, o lo nā whawhine o Caroline, na nofo atu fo ia William Johnston, le isi fo i papalangi sā umau i tanu ngā manono. O le tausanga e awhe walu se lau i vatasi, na whae e fo i le suafa tuiloma, o le nu o sa taua, i le awhakasi o John Crichton. O le li i awhakasi le nei o John Crichton, sa ia whaatau ina mai le tele fo i o ele o le nuu, na whai eia na whaatoanga. O le tausanga e awhe iwa se lau ma le tolu, na whae eia le nuu o whale atiu le sua whautanga loa sa,
Ina li ia whakasi o Charles Brunt sa mau I mangia I sa tapuala. Na whaatasi uma iai le tūmaloa ana awa na whaile awa whaatupu. Ewi na te ena fo I le kovana si a mani lea nofo. O ainga uma o Brunt mai sa vai na malanga uma mai, ma le ano noa I o whana lili. O uto I e tonga, ma le tele o mea tau mafa. Talo mai le tele o tau sanga ua mawai. Na fausia le pūlenga New Zealand I sa moa le tūla fono. Ua le toi mawhai ai e si tangata ua resi talaina. E le o si tangata anu o sa moa. Ona avea mamatai, pe umia foi se sua whamatai sa moa. O le nei tūla fono ua suia nei, talo mai le whaavai tū to tasi o le malo sa moa. I le awhi iwa se lau ono lua. O le tausanga e awhi iwa se lau manwha. Na whaatu ai le fono ata I mua mawhaipule le komiti. Ma ua lātou te ena le tutongi na o la fonga wha le malo. E ui ele I loa le kovana, a wā ua malanga malo lo I New Zealand. O le nei whainga le fono ata I mua mawhaipune na matua le fia I le pūlenga siamani. O na ua whaiti ti ai tupe maua le malo. I le aso lua se furu ma le fito Januari a feiva se lau ma le lima. Na whaatu ai fo I namulau ulu la waki mamalai ulu. Le wha lapo tonga ta ua o le oloa e te ena I fo I le moto sa vai, le tutongina o le la fonga le malo. Peitai, na mōli ai I la ua nei le whale pui pui vai mea, I upolo. O le aso tolu se fulo Januari le a feiva se lau ma le lima. Na oso wha ia I e tamasese manisi o whai pule o le tū, a ta I mua ma whai pule, le whale pui pui I vai mea, ma wha asa o loto mai ei na mula ulu na waki, ma malai ulu. O I la tau umanei na tō fia I le malo, e whai ma whai pule, ina ua tō fia whai pule le malo sa moa, na ta ai ma ta awha Iosefo, ma le fionga I a tamasese. O le tātou polo kalame o lumanai. O le tātou tāla talai nisi o whinaunga wha le malo. I le vai tausanga o pūlenga a si amani. Ai mai se le whaatuina I si amani o le tele o matanga luenga le malo. O lo o mai pēa I asonei. Ua whaalanu le tapui. Awa o lea ua tātou maua le toa. O le tā fia. Ua lewa na lui ma mau mai nei o tātou mātua. Tālo whai. Ele I fesili tua a, pēa la fia le tolo. Aina tali tonu lava toe I ina ana mua, e au lava le tātou wanga. E whaafetaia pēa Iova le atua o le amatanga ma le ngāta anga. Awai ui lava na tawhili I maunga lenga le tātou savalinga. Ai o le tātou mālo tu to tasi. Whaapea lo tātou whaavaya I le atua. Na to I ai le liu o lo tātou sā. I le tausanga e awhi iwa se lau ono lua. Soifua.
mākou kai au pasisi le whai le ngeu pa vaonga mākou suia I vai. A papai le lupe ma le upenga o le a whasoso. Wa usi la ua le whasoso. Kulai se Samoa e la ua la ngā upu. E mamai le taba e yona fulu. E avantu ai se pautuanga. Tau fi maulau anga nuu. A tau nuu ni malo. Le au manga o tau whai mio. Ali I tai au o le nuu. E topu le matai ma le aba e uu. Sanga ia
Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le sifonga o le laumua i Wellington. Fonga mata fio lo pese ale kalesia sfitu le toi fio mai fasto. Ya po le fio anga o se tausa ile te se au ya o fasto tai. O le termine ile ua tatonu lava le se fulu male tasi ya o le porkalame nei o le moli o le ava pe fon se fio fa so fa lenga. Fia fa ilo atu le sunga le fa fenga pasta Henry unga po e kalesia sofitu le toi fio mai polidua. O le afia ngai mo le tātou porkalame, e usi mai lo le whaafonga. Toi o folo fatu ma fatalo fatu i lau whaafongafonga i le dei fo i vaenga o le aso Samoa, fatalo fatu i le pa ia le au whai ngā luenga, i mo lātou whalitua, i so o se fata whaitaulanga, ia o loo mawhai o na au auna ma ngā lulu e ai mo le atua, i to tono le nei ai o Wellington, ia po o so o se vaenga lava, ia o le tātou lalolangi. Fatalo fatu foi ina yo tatou mātua ta mama tina mātua ia o loo whaia ia le whaiva o le taptapuai ia ma tuinatu ia lo tatou atunuu a meise o tatou ainga a iluma o le atua e alai talo sanga. Taimi masani le nei o le tatou polokalame i vai aso taitasi o le moli o le ava masani eila o tou whaafonga ia bala o tō mai moa i le whaasoaina ma le tufa-tufaina o awhionga pa ia le atua ina ia mawhai o na tōwhisia i tātou mai manuia mai le langi. Puno mai tō au o le au whaia ia
le tātou te talo. Whaaftai le atua ua mapu mai ia lau whanau, i tiu te mawhaiva o le nei aso, nisi foi o loo whaau ngā luenga masani e wale sa ilinga o manuia o mātou ainga, e ka le sia nuu ma lalawhanga. E o le nei foi taimi le atua, ua mātou sauni ai e whaasoa ma whaalongolongo ia ua fionga paia, mātou te talo le atua, aua nei avea ia lau upu mātou te whinau ai, a ia avea o se awala ina ia mātou whaasoa ai, ma whaamanu e ina ai nisi o loo whaafonga mai, nisi fo le amaua le avanoa e wala au mai ai le atua, ma tu ina mai o lātou whinangalo, se talo e manuia o la ufio, whaamanuia mai lo usuafa Yesu, amene. O le tusi e maua ia le tātou whaasoa i le tai au nei, e maua mai lea i le tusi o Kenese. Kenese a olona mata upu e se fulu ma le tolu, fai upu e se fulu, e whaangata mai i le fai upu e se fulu ma le lua. Tusi o Kenese, a olona mata upu e se fulu ma le tolu, fai upu e se fulu, whaangata mai i le fai upu e se fulu ma le lua. Ia, fai eilau tusi pa ia e le whaasa ia lo su e whaatasi mau, ia ma e sila ane le tātou tusi whaitau, o ina o le a maua mai ai, ia se whaasoa mo i tātou i le nei asolulu. Kenese se fulu ma le tolu, fai upu se fulu, e whaangata mai i le fai upu se fulu ma le lua. Whaafunga mai ia fionga pa ia lo tātou wali. Ua vaa ai lota, o na ilo atu ai lea e ia, i le whanua lau ngatasi uma ua iai o ritana. Ua lafu le mu umalava, e o iso ara. E pei o le whaatoanga a Yehova, e pei o le lau ele o ai kupito, a o le i wha umatia e Yehova o so toma makomoro. O na filifilia lea e lota mona o le whanua lau ngatasi uma ua iai o ritana. Ua ngai atu fo i lota i sasai. O na la tea ese ai lea o le tasi ma le tasi. Ua mau Abraham o le nu o kanana. A o lota ua mau ia ai o le whanua lau ngatasi. Ma ua whaatu wina ai lo na fale ie. Ua o atu i so toma. Whaamanuia mai le atua i le whaita wina o ana fionga pa ia. O le autu o le tātou whaasoa i le taiau nei ua wha autu ina whaapea. O le filifilinga a lota. O le filifilinga a lota. I to tono le tuspa ia e tele na wā ia tina tama maso se tasi. E au mai ai ni whaata inga le lei. Mo tātou o le au kerisiano i le taimile nei. Pe o le nei. Mai a Abrahamo nau tātou awa o ina ai. Le tā ua o le whaatua i le atua. O le tala ia Iosefa, tātou te awa o ina ai, pe a whai e te au aunama e ngā lue i le atua. E tausi o e le atua. O le tala ia Iopu, tātou te awa o ina ai, le tā ua o le mele nei o le ono sai. Ma le whaatua i taimi whainga tāma, taimi lou wā. O le soifuanga, ma le o langa. A o le tala ia lota, le atali o le uso o Abrahamo. E mawhai ono tātou wa o ina mai aini le sona tā ua. E le sona e pei o whai ngā whiringa. Le sona o le tā ua o le sao o le whiringa. Mai mausa o whai tauina e manatu ai le au whaafonga ma le tātou mafutanga. Ia e feso soani mai ai le tātou whaasoa i le tali ina o nisi o fesili. Ia ona wha wawai leo nisi vaenga tā ua i le tala le nei. Ia e feso soani mo oe mau i le tā sāwalinga o le nei foi vai aso. E manatu e leo se tala e fau i lau whaafonga ma lau whaitau. Ai o se tala e tā ua tele. Ona o taimi uma ma aso uma.
tātou te iai lava i le vanu o filifilinga. O le fesili mua e whapea, tuu oe i se vai o lota. Lewa e maua le avanoa e te filifili ai, po le i tū tau matau, po le i tū tau anga vale. Ua whailau filifilinga, o le aso langona. Whamata o se filifilinga sa o lea ua e whaia. Aua tātou te o vave i le whai unga o le tala. Ai mana ia alo whaasoa mai. I la ngona e mawhai ona e maua i le taimi. Whai e lau filifilinga e pei o lota. Sin mua mua na. O le silo na lua. O ani wha vai e ono whai ai sau filifilinga. Ina ia sao malelei. Ai sili ai. Ona manuia ai lo ainga. Tolu walu 5, lua o whātasi, o le numero al tātou telefoni, e te wala au mai ai, ia ma whaasoa mai ai so fina ngalo, i le tātou mata upu i le tai au nei, tolu walu 5, lua o whātasi, a whaiolo e wala au mai whafuato Wellingtone, ia o le o wha, tolu walu 5, lua o whātasi, ia pia whaifoiolo e wala au mai le telefoni whea veai, o wha, tolu walu 5, lua o whatasi. Whafonga mai vi inga o le atua ua saunia.
mana onga le toe fonga ina to tato fsili e lua tato fsili mua tu oe i se vai lota leo tu ati atu e lava noa e te fili ai po fea le tu e te tau ona e a ngā iai ia whailo leo lau filifilinga o le fsili la pe whaamata ua e tali tonu a toa e matua i sa o alau filifilinga leo ua whai ia ma le fsili lona lua o a ni vaenga e whaavai ai lau filifilinga e te iloa ai o le filifilinga sa o lea e manui ai oe malo ainga ia o tatou fsili na ia ai tu ina tu pele avno fa fonga mai vi ingo le tua ia o tali e stato vala au e ile manatu ia a falole tu la esfumaltas ia ona fa mai a turola ia o le tatou polokalame ia la i se fa soa mai le tatou polokalame mo le ava ia mo le nei fo i tai au ia fatalofa atu le tatou valaau soifua manui e laususuga le faafeagaiga po soifua maua ia le alii ia faafetai uaʻuaʻu lena utoe teksa po le aha ia fesili ae viia le alii le afioga paia le atua ia o le aʻutali saʻau atu ai fesili e vatu ai foʻi so o manatu iai lelei tusi o lea ua tuuina mai e laususuga o le a tuu aʻu tusa o aʻu o lota a o lea ua tuuina mai e aperaamo le uso o loo tamā ia te aʻu lau filfilinga ia muamua na o filfili po feo te alu ia iwa le fai mai ai filfili le tu tauanga vale ia te halu tamatau ia vi ia le li ia te awa ia a fai o aolota a le ua fai mai le usolo tama ia te au ia filfili po fele me te halu ia ia te awa ia pe atu ia o vai se vai o lota ia e te tau na o te mafau o lota o le usolo tama lo na winga e te tau ona ia te au le whaaloalo. E le ngata ilia, nā ala na o maua manu ma me tele. E maha fua mai o le manuia o Upper Amo. O le manuia ia ma le tauwhinga ma le walawina o Upper Amo sa ave iai. A o le alofa le tama, nā lai o na au mai au, wa le tu ua o lota. Ia e te tau ona o toi nofo ma o toi whape atu. Le ai, tama Upper Amo, o oe au lo tama, whai mua lau filfilinga. Awa, pei o se tonu lea ua ma natu ia ile toe ina o Upper Amo. Ona ua femisa ia la tau si manu. Ia toe mafau atili atu. O le ua tu ina mai e Upper Amo. E le o se mea whaapea la te ese ai.
ai ole me ina ia fil tausi ele file mu o ala au na po la tausi mea ole manatu aper amo ia mau ape ila ole fel fani wa le wa ia tawina ia lota o lona lava uso fa maoni ai tia ulava ia afayo o lota a le te fai mai ia le uso lo tama ia fili atu o ele fanua po fete fia alu ia tia wale manatu le ai fasili pele uso si utama nala na o maua meteli nala na o manuia nala ona ova ai le manuia ona o ia le o le manuia mai le atua le tali tonu ia upper am awa atala no fo ia le atua e tala no ia upper am ile tala no mai ya lota ia va ai la ia le se self feeling saulola ia le fesili lo na lo le wo fa pe mai po ani me fo ia fa vai la ta feeling ya te wa ia ma se o nga o maua mai ai ile nei tala fili fa ta sima le atua a fai mai le tangata fili alwe ave le atua o le atua na te au mai le me sili atu ona le lei o le me o se manuia sili atu te le ova ia e te tau ona o fili fa ta sima le atua le ngata lea awana i tau sina la wa ai wa le fai mai wa ai atu lo tai le fanua la ngatasi wa ya te tātou le whātua tua le nei vai taimi tātou te vava aia i o tātou mata au le upu aia le atua pena maila na whiunga ia le apostolo Ioane ia o leile lalo langi mea nei e tolu tuna nau o mata tuna nau o le tino ia malwhaalia lia o le nei o langa ia tea ua ia tasi le me whaavae ai se filifilinga so se tasi aua le tō sina no fie aua le tu ina nau no fie o mata i le mata ngō fie o meo tātou wava ai tu whatua tua tātou loto i le atua ia tu i le atua na te au maia o le atua na te fili a maia le me sili o na le lei o le me sili o na mānaia o le mea foi tate manu ia ai i le ngata i lea ia te au le ava tasi le me whaavae lau filifilinga i le tangata matua o le tātou anga nuu whasa mua atoa i foi mawhionga le atua. Ava i le ua te tau ia i le wha mua. Io seu le whasoa atu le a whionga pa ia le atua whaftai mo lo ua manoa. Whamanuia le atua po kalame ia. Tu mau atula na whaunga i lau sunga. Le se foi le tale sia wanga lue ai. Ia whapela au whafonga. Ia e mai se foi o le ofisa whasa lau. Soa foi Jesu. Amene. Alo whaftai le walau mai, whaftai foi mo le whaasoa, whamania foi le atua ia i tiu te mawhaiva o lo toi o le nei aso. Ia, o le a tātul tātou pese lea, ia e whaatalia foi le se tātou wala au. Ia, whatalofa atu le tātou wala au.
Talo fa lau suga pasta Henry unga po. Ia, so I fo manuia. Auke akalo fa ko lau suga mal po kalabe. Ko le lu kai be wo video ko ai po kalabe ye po ka fo fa tai bo lo so I fu bo wia. So ba ko wola. Na lo. Ole. Auke fia ka dia ko de vai ga buli buli ole fisidi. Vai ga lo ko lo fisidi. Ia. Inge eu fa umal kai mi alo ko kedengi se fia fa soa. Ola foi le vai ngamuli muri el siri unha po. Sin mo po le silo no luo lo e. Long call. Long tor. Po le ia o anime fa vai ai ia lau fidinga. Ete sila fia ai o le fidinga sa o lea ma le fidinga lea wa e fai e manui ai o e malo ainga. Ia fa kai. Hello. Ia, sauna mai. Ke le a wala unha po. Kofu a fol ka aka manga wala faila ka fidinga. Mo. A le nganga ma walunga I so vai nga ma so kafi. Fidi ma le poko. Fidi ma le fau kauka. A le ku sini anga ka ua sanga kongo ila fidinga. Lo lua fidi ma le atua. O nga so sangi mai lo ila fidinga fa kongo mai lo. Maria ia lau fidinga. Ile me sao ma kongo. Awai o toi fuanga o ka ko yai. E fa pe ala ma ka iko la kabele mo ka loko yai fai o le me sao lea. Le ai e fa pe ngale wing o le me le leisi. E le anga e leisi. O le me sao leisi. E le anga e leisi. E le a fa inga la le fidinga leisi kaka. Auka ke apo inga fua. Ala ka fidinga. Ia fidi mal fau tauta. Ia fidi mal kongo. Ai piko I sidinga kaua. Fai lau fidinga fa kasi male kua fa kongo ruai lau fidinga. Onga chao lea makongo ile anga I luma. Ia peo si au nga kau sosongi aku ilau por karame. Pe kau ngea ia fa kai ia ole ola au fa so aku lea bale nga fa loalo lau por karame pasta. Whaftai tere lawa mole wala umai, whaftai fo I mole whasoa. Ia, moni mata ua ia vaenga ua e whailoa mai le reitai aua ia whaamaruia te le atua I fuafuanga o lo tō nei aso. Ia, whafkai. So I fo ia. Ia, vi inga o le atua, a mai alol vi inga leo le atua, ia, e le ito e maua mai stato wala au. Ia o na whamai a tulo leo le tātou polo kalame le nei tai au. Talo fatul tatou wala au. O te whatalo whatu ma le whalo alo e lai sunga ele. Peki a whianga e mo le pulka me ni te aia o ua pone ngoa. Ia, so I fu manuia. Ila ula wa mana tōtasi. A whaiwa o lota.
e matua sa o le lau whiwhilinga. Men. E le aia se te kata soifua. E vai atu imbine lua le ta atu tia mai ona luma. O le si mele le a le si mele ana. Ai whiwhili se mele ana. Ai a se longa stanga te whale te unwhai ai te oropo. A te kata soifua oma. E whiwhili a le mele lei. Al whale whamasino ala whiwhilinga alota. O lana wanoa le ala tenu whale lei me o whale tonu i le tū langi le ona e whiwhili. A ua le whaatino e nea lota lana ngana. Sa tau na whaatino. A oa una vai a oa o lota. E matua sa o le ela o whiwhilinga. A i manitua. I a vea ua masima le. O masima e whaale le. Whanua pera le tarai e a vea o tō masima le alani. O lana winga la o whamatanga. A lato in le whale tonu. Whaio i masima whaale lei. Se whaale lei mea latu whaale tonu. A le latu na whato fwoi mabe e fwoi a maia. A le whaile mea tauna whai. Ala o loo ana tantanunga. Se lau po sena whiwhili ngā lata. E whiwhili tanga te mea o loo i ana luma. O le mea lei. A le whiwhili mea langa. Manu ia la so. Malo, whaftai. Ia, manatu Samoa le ua tātou o mai le mutaanga le tātou polo kalami le nei fōi tai au. Mo le atul whaftai mo i la tolo o walau mai. Ia ese i tali le tātou walau muli lea. Ia ona whamai alo le tātou polo kalami. Patalofa atul walau. Ia. O le tusi sa tātou whaitawina, le tusi o kenese alo nam tā upu e sfuma le tolu, whai upu e sfulu se ia o le whai upu e sfuma le lua. O lo o tātou maua ai ia le vāenga sa whaia i le whitwhilinga a lota. Pei ta ie le mawhai o no tātou malama i le loloto o le mafuanga i lea fo i whitwhilinga. Se i vanga nā ai lava lota ia. I le taimi lea na tusi ai le tala, ma le taimi na tupu ai. Au nisi nei o vaenga mo lo sila fia, sa moa e tau whaalata tu ai ia lo tātou wiloa, ma so tātou malama i titi, i le whiriwhilinga lota. Tuso kenese o lo o whailoa mai ai lota, i le mata upo sfuma le lua, whai upo e lima. O lota o le atalii, o le uso a pera amo na o lātou malanga whātasi, e te toe māua foi i le mata upo sfulma le tolu, a o lona foi upu mua. O inae, tātou te maua ai ia le suafa o lota ua tā ua, i to tonu o le tuspa ia. Ia ato ai foi male malanga lea, na malanga mai ai, ia apera amo. Mai mawhai foi ono tātou whape ifo. Ia a whai o apera amo o se tangata e mau mea, matele ia lona ta mau a inga. E mawhai foi o na whape nā i isi tangata o lona a inga. Mana tu natu foi lea i tangata whai pisinisi. Sa moa, ia e le tau whailo tu langa ia, e atu lātou, ia ai a ngai mai ai whanau, ia po nisi foi o tau ainga. Mai whai mai a o ina tu whaatasia le tamau ainga, o apera amo ma le tamau ainga o lona nephew o lota. E whaisi te le tele, mai whaisi si tele o mea e mawhai o no lato tu whaatasia. E le lata iai se tangata e iai sona tamau ainga whapenei. Pei tai sa moa ma le au whaafongafonga i le nei i tu la o le aso. Ai whaitauina le kenese e se furu ma le tolu. A o lona foi upu e ono se ia o i le foi upu e iwa. Lea foi sa ta ua mai e se tasi o tātou whaasoa i le tai au nei. Ua avea le te leo le tamau ainga o lota ma apera amo. Ma a wala ua whaamalo sia ila ua ina ia ese vaenga i te tau o na ngai ai. Ua le toi o whaatasi. Ua mata o na iai le vaenga lea ua te tau o na alu lava le tangata ia. Ma e isi mea e tele ina ta ape ai maafutanga.
ta ape ai a inga. Ia po o ni e ka le sia foi. Ia o mea lava tau ta mau a inga. Pe a lele lei. Ia lona mata i tuwina. Ma lona whaatu langa ina. Whapen mea lena o iei lota ma apera amo. Ina ua tele le ta mau a inga. Ina ua le mawhai o na o mai whatasi i se awala i file muai. Ona mauai leo le awa noa. Ina ia o ese ai i tu ese se lua. E pei tai o le tala malama. Ma ua fo il tato whaasoa i le tai au nei. Na tuu le awa noa e fili ai lota. Fili ai lota po fea le i tu e te tau o na ngā iai. Ta ua uma tato whaasoa. Ta ua fo il whaasoa leana se i mawai atu nei. Pe ana whaapea o oi o lota. Te iloa fo i ua se lau pasene le sao lau filifilinga i le taimi lea. A wā fo i e le ise e le fia manuia. Fia manuia umalava. Ia vai atu i le vaenga o loo iai le papa. Mai le mawhai o na ola ai se mea toto. E le mawhai o na e filifili e te a ngai i le itu lea. Ai e te fia alu i se mea e te sila fia ma o wiloa. E iai le manuia o le ainga. Whaia le filifilinga a lota. O le whamtalanga al tuspa ia. O le filifilinga i mea ua ia va ai atu iai. Ia pei o le ana maua le tatou tusi whaitau, whai upes fulu. Ua va ai lota, o na ilo atu ai lea e ia, i le whanua lau ngatasi uma, ua iai o ritana, ua lafu le mu uma lava. O nisi taimi e se e tia ngō fia la tātou filifilinga. I mea e va ai o tātou mata. E moni e mānaia i le va ai. Ia a o tua atu, o lo iei whainga tātou te lei lo atu. Peo i nā lea sa ngā iei le filifilinga lota. Mata ngō fie, o le whanua e lau ngatasi, e le ae, e le ifo. O se whanua e whai mai e lafu le mu. Ono winga, e le aini vau te tele, peo le vau tele le isa vai. E le aini vau fefe, e le aini la au e ola lo wa. A whai mai o se whanua, e manino i le va aia lota. O se mea e pito sili lea o na manuia, ai o ia malona ainga. Mai tau mai sa moa ia le tau nuunga o le filifili ngā lota. E te maua ke neses fuma le whāro na whai upes fuma le tasi. No fuanga lea na filifili lota e alua. I whai mai whamtalanga le tuspa ia. E matua i tumu na wā i taua ma whewai vai a inga. O whaamisa. O le tele o mea sa atu tupu. I le mea lea na filifili i ai lota. Ke nese sfuma le tasi, sfuma le whaalo na whai upa sfuma le lua. E te maua le whaamtalanga e whapea. Ua ave wha losi ai le whanau a lota. Ua latu avea fo i lota le atali o le uso a praamo a toa maana o loa. O ia fo i sa nofo i so toma. O na o ai leo i latou. Ave, lota maana mea. Leisi vaenga tā ua e tātou te maua mai i le tala lea, i le filifili ngā lota. Whai mai sa tele atu taimi sa whaati ngā ai ia le no fuanga lea, ia lota. Nai lo taimi na file mu ai o ia a maua so wa vanona e whaitawina leo le kenesem tā upas fuma le iwa. Whai upu mua se ia o le whai upu e se fulu maletasi. I le tele o mea na tutupu. I le soifuanga ma le olanga o lota a o iai i to tonu o le no fuanga lea le mea sa ia filifili ai sa manatu o ia e manuia ai. Lona wha, o le whaamtalanga le tuspa ia i le tusi lava leo kenese. Kenese a lona mta upes funma le iwa. Whai upes funma le lima ma le whai upes funma le ono. Tātou te maua ai, whai mai. Ua ave e sea uma
ia mea tō tino a lota. Le tamau a inga, ma le tele o mea sa wha manuia iai le atua, a o la o ese mai ma apera amo, ma la malanga wha atasi ma apera amo, a wha mai sa matua ai ave ese, wha mama, le aise mea e tua iai. O leisi taunu unga le whiwhili ngā lota, e le ngata ua le ai se mea tō tino o ia te ia, a whai mai o lana whiwhilinga foilea, sa le mawhai o na toe maua mai ai lana awā. Ke nese se fumare iwa whai upe se fumare fitu, ma le whai upe lua se fulu, ma le ono. Ia tele taimi tātou te manatua i le tala lea, tātou te manatua i le awā lota, le whawhine na liu tupua māsima. Ai ta tau foi ono o tātou manatua, na māfua o na tupu le mea, o na ole whiwhilinga, sa whaia e lota. E isi vaenga tā ua, ma isi vaenga loloto, ole whiwhilinga a lota. Nā a fia ailo na a inga, e a mata mai lava ia te ia, lana vāse ia oo, i nei o na alu, mai o se tala e whaano no ai le loto. Ai le taimi lava i tasi, o se tala e whesoso ani mo o e mau i ata ua whiwhilinga whai. O ani whiwhilinga e au ono tātou whaia, mo le manuia, e le ngata o lo soifua tautua, ia whape fo i le manuia o lo ainga. E eile whiwhilinga o lo whape nao na tuli matai e so stangata kerisiano. O le whanau naunga fo i lea o mātua ia lātou whanau. E o le whanau naunga fo i lea ma le mana o ngā tū pito lea le au whainga luenga i sana e kālesia. I nai ana tala vou i to tonu ose e kālesia. Mua. Ina ia muli muli tūlanga a aua Yesu le whaola. Ina ia taula mua, ma ia laua lunga i lona mawhauwhau. Ia le iai o sona wha moe moe. I le langi ma le ola e whaavavau ua saunia e le atua mo i tātou. Le eisi mea e tele na tatalo ai mātua. E le ngata e tatalo mo le puipuinga ma le saunga le mū. O alo ma whanau i to tonu o whale a onga. O le au malo losi to tonu o whale whainga luenga. Ai o le tatalo. Ina ia mawhai ono lātou sāwa vali i tūlanga a au a Yesu Keriso. Lau whiwhilinga, lau ngā luenga o se mea tā ua tele mo na ia tātou whanau. Ina ia wha au ma ono sai. I le wha umaina o lātou wa awa onga i tonu o whale a onga. A wao le luma nai lea o tātou a inga. Whiwhilinga mo le manuia ai le o le malaia. Tali todo fo i le vaitau le dei. O lo iai se mata upu tā ua. O lo tuli matai mai o lo tau mawhai nisi o taitai o lo tātou mālole nei. Ina ia manuia ai tangata Samoa. Tele na luatua tātou whaasala launga. Ia le whaatino ina o submission. Ia mo le mau o lo tātou wawai ai mo le citizeni. Ina ia toe whaafoi mai. Lea sa ave esea i le taimi ua tuanai. O se whiwhilinga e tā ua. Mai o lo tuli loa pea. E le ngata o tātou taitai. Ia whaapea foi. Ia le nei au nanga. Ma le maaftanga le au whainga luenga. A wae o le mea mautinoa. O i o lo ia ele manuia. Mo nisi o tātou tangata. Ai pe a whai tātou te wa ai. I le tala ia lota. E ui lava na se le whiwhilinga lota. Le au tātou i loa i le tuspa ia. Ai sa whai e lota ia se i unga ma se vaenga. Ina ia mawhai o na sao ai ia manisi o lona a inga. Alfesili mo e maa usa mo ele nei tai au. O ani mea e ao o na whaavae ai lata ua whiwhilinga. Silo na lua lea sa tu ina atu le tato polokalame. O ani mea whaavae ai
lau whiriwhiringa ina ia e loa. O le whiriwhiringa sa o lea, mai o le whiriwhiringa fo i lea e manuia ai e le ngata ia te oe, ai whapea fo i lo ainga. Mua. Maua ele Iakopo mata upo mua alona whai upo e 5 se o le whai upo e 8. Fesili i le atua. Fesili i le atua ina ia tu ina mai ia le poto ma le to mai whaapitoa. Ina ia whai ai lau whiriwhiringa. Po le a lava. Whaatauina o sau fale. Whaatauina o sau taavale. Ia po lau whiriwhiringa foi. I lau ngā luenga. O lau a onga. Ma so se mea lava. Fe mai a kopo. E au ono tātou o le atu i le atua. Lona lua, e te maua le tusi o whaata oto. A lona mata upo esfulu ma le tasi. Ia le whautuanga le nei o lo au maia e le poto. Mo i tātou e au ono tātou whaongaina. Whaata oto esfulu ma le tasi. A lona whai upo e se fulu ma le wha o te fia whaitawina. Whamai. A le ai se pule ua mālaia le nuu. A o le toʻatele o whai pule e saonga le mu ai. O le alo na winga tāua. E au ona e sa ili whautuanga mai isi tangata. Aua e te tauba whai. Ina ia whaatino na o e lau whiriwhiringa. Ai au ona e fesili o mātua. Fesili nei ta mama nei te nā mātutua. Po le ase la tou tua lalo o le ase whautuanga. Mo oe ma lau whiriwhiringa. Fesili lau whaife au. O loo tatalo mo oe. I lau e kālesia ma le lotu o loo e mafuta atu iai. Fesili inisi e te silafia e te whaatua ina. E fe soani i lau whiriwhiringa. Awa o le mea mautinoa. A o ina e fesilingia, ma e whapenao na e whaatangisia, se lātou whautuanga ma so lātou whina ngalo. E le fesilingia le manuia o lau whiriwhiringa. Whai mai whata oto e sfulu ma le lua, a o lona whai upo se fulu ma le 5, o le ala o le vale ua tonu lea i lona manatu, a o le ua whaalongo i le pule, e poto ia, o le whaalongo i whautuanga, o le whaalongo i tima inga, o le whaalongo i whina ngalo whaalia, o le au mātutua, ia a maise le au whainga luenga le atua, e le tau mate, o le a manuia lau whiriwhiringa. Ma le vaenga lona tolu, e whaavai ai le saa o lau whiriwhiringa, po le a lava le whiriwhiringa o le a e whaia, ia e whaia, ma lou mautinoa o le whina ngalo lea o le atua. Ai whaafea pe a whai wasesela o whiriwhiringa whai se au. O le ase mea e au na o whaia. Tātou whaia le mea lea na whai e lota. O le ale mea sa whai e lota. Sa ia whaalongo ma ia la ngona ina a fionga le atua. Sa ia tu lai ma sa vali ese mai so toma makomoro. Whai le mea sao e whaasau inai oe ma lou ainga. A ia e manatua le a vālota. Whai le mea lea sa whai e Peteru ina ua ia whapea ifo ma ia whaafitia Yesu Keriso i ona taimi muli. A o le ale mea sa whai e Peteru. Sa ia talia le whaamanga longa. Sa au maia Yesu Keriso. Sa tu ina atu lona soifua ma lona ola. E tau tu ai i le atua i le mea sili e ngata ai lona whai mea le lei ma lona mawhai. E wilava sa iai taimi sa ia furitua i le whaola. Ai sa iai le ava noa lona lua sa sui eila na whiriwhiringa ma muli i tūlanga au a Yesu Keriso. O le ase le sona mo oe maau sa moa i le nei
i tū la tai au, ai maise le tātou mafutanga. Tātou fili whaatasi ma le atua. Tātou fesili i le atua. Tātou tatalo ma anapongi. Po le alawa le tātou filifilinga e whai. I o tātou mautinoa o le filifilinga lea ua tātou whaia. Ua tātou whaia whaatasi ma le atua. Whamanuia le atua i so tātou atu nuu. Whamanuia i o tau tiu te whai. O lo whenga i le nei aso. Ia mau tātou lata tui taimi whai o le nei aso. Ia e manatua. A whai e iai se vaenga tā ua. O lo o fi nau ai o tātou taitai mo le manuia lau tele o tātou tangata. Tātou tatalo i le atua. O se whirwhilinga tātou te whaia. E le ngata e manuia ai oe. Manuia ai au. Manuia ai o tātou ainga. Ai maise le lumanai o Samoa. O le au whaia le tātou tatalo. Le atua e vi ia lava la ua fio i le nei taimi whaapitoa. Whaafetai au a fionga pa ia. Ia sa mātou whaitawina mo mātou whaasoa ai. E ui lava o se tala tuai o le tus pa ia. Pe ta i le atua pe a oi no mātou whaitawina. Ma mana tu natu lo loto iai. Oni le sona e fau pea i o mātou mafau whau. Whaafetai le atua mo i lātou sa maua le avanoa. E wala au mai ai. Ma whaasoa atu au a fionga pa ia. Whaafetai fo i mo i lātou o loo whaafonga mai. Ta whaafia o le nei lalolangi. E ala i le nei au au nanga. Whaafetai whaonga ina o le si ufonga o le lau mua. Ina ia la unga ina ai ma whaasoa atu ai au a fionga pa ia. I so o se tasi lava o loo maua mai le nei whaasala launga. Ai sile ona mātou whaafetai le atua i le taulanga tōngi ola. Sa whaia Yesu Keriso i lungo Kalevario. Ina ia mamama ngalo ia mātou ang sala. Le atua mātou te iai le vanu o filifilinga yaso umalava. Filifilinga mātou te manuia ai. O nisi fo i taimi o filifilinga e mātou te le manuia ai. Al mātou te talo le atua a vea le sona sa mātou wa o ina. Ma le whaasoa o tangata e whaatatau i le filifilinga alota. Ina ia whaale leia ma whesoa soani lea i la mātou filifilinga yaso whaiso. Talo fo i le atua, i le au nanga o taitai, i le nei mālo ma le nei atunu o lo mātou no nofo ai, tau mawhai le mesile wase manuia o tangata Samoa. Talo le atua ina i le lango o tangata, i ka le sia o ainga, ina ia whaatau nuina le nei wha moe le manuia. Talo fo i mona i o mātou ta māmati nā mātutua. Nisi o loo whata o tolia i maota malawa o no mai o le tino. Nisi o loo le maota ngase. Pa i atu ai lo au wha malolo. Anga le lei fo i lau a fio. I le au whainga luenga tutofi sunga i wha whengainga mo lātou whaletua. O lo wha whale le malu. Tonu Wellington nei, tonu New Zealand ma so se vaenga o laulangi. Ia ele manuia ma le anga le lei o lau fio. Wha manuia na ia mātou whanau. Wha manuia fo i le au malo losi o lo whengai ma ngā luenga o le nei aso. Ia ile tausinga o elo mātou tama. Wha mangalo so mātou se ma so mātou wha le tonu. Wha aftai tele lava i lo utalia ina mai o la mātou nei talo. I lo lava suafa pele Yesu Keriso o mātou wala au atua nei. Amen. Te
tuana mai le kalesia asfito le toe fio mai fasto tai. O le terminei o le ua tales fulma le lua, moni le ngā whaftai tele le sunga i le whawhingainga Pastor Henry Ungapo, e kalesia asofito le toe fio mai, poli lua mo le tātou polokalami mātangu fio le mori o le awa le nei aso. Ang le leile tua whamanui atu pe lau sunga fo ele mau tele, ang le fuit fale tua mano fo alunenga tele o le tāpo inga le kalesia o lo tāpo i mai, manu tele ina o feiva o le nei aso fo fonga umma. E usi mai lor whafonga leo tāsi fururua ia o tātou talafou o le nei taimi. Toi whaatalofa lo tātou watunu o se whaopoponga o talafou mai Samoa o se mai ele whafonga. Ua se 41% o le miliona tā la mua, ua whaamtu atu mo i tu maloe lua i le aso lua nei yaso, e au fienga ngā e maunga numero mua, ma whaasale le anga numero tolu. Na toi whaamanatu le fionga le tamai ta i minister tanga luengo tina a tina e nuk maanga whasotai, o lo ngafa ma le lufi no le se le nyo le miliona ta la, le fionga mulipola ana Rosa ale molio o. O le upumoni lava e le whaihofie, ia e ieiru i taun whaafi taun, ia sa tātou ui mai ai, ia ale tāua, ia tātou te sāvali ai ruma ma tātou a o onga mai ai te leo nei foi a fōlaunga. Ia atou me leo toe pōmala e leo toe mamau foi ia le a le isia tātou tāla le tupe, ia ua tātou o le whaiunga le māsina nei. Ia a ina foi a o le a iei foi se isi vāenga o tamau a inga mo tātou miliona lun tolu. Ia o le mātou tātou ngā lue whaatasi, ia e mawhai ai o na tino le nei mo e mitinga tātou malo. Le lagu foi ua mai tau wina e tātou wa se singan whaatino ina. Ia le suinga fo, ia ma le si itia fo i o tamau a inga, ia e mai se fo. O tūlanga fo i o si itia ai le
no pole lei foi ia mai se foi atina e ngā o ainga ni o mai kalesia. Le fionga le minista mtanga lwengo tina mtamai tai, a tina nuk manga fiso tai, le fionga mulipola ana rosa ale mori o. O le soila ui nai le whai ungo le tano sanga a le tamai a Samuelu su o il whamasinonga, e de ia whaase ese le whamasino lo ngafa male lui longa le mata opo, le fionga ia talasa sa anga. O le fina wantu le loi o lo tu lae mo le tamai a Samuelu, ona o le fionga le whamasino ia talasa, e lo lotu whaatasi ma le tamai a le ala le pule rimoni a yafi, e le kane sia le Beach Chapel. O se tasi o whinaunga, ona e le te tau i se whaamasino na te suesueina le tula fono, ai o loo ia toi suesueina foi whaamtalanga moni, ai o loo toi awai foi i le ilo i longa le mata opo. O loo whinau foi i le tamaita i loo i o loo tulae mo Samuelu Masivai, e le itana whiangai foi le whaai unga le whaamasinonga, na te e nei le tano sanga le tamaya Samuelu Masivai, e te tala i tue tali ai le aso, e amatai le whaamasinonga. Pe o na silfia, e se lau ma le whaamori angolo whaasanga le tamaya Samuelu, ai 5 maliiva mori angolo whaasanga luna whalitualtina ya Sivai, ai olo i lano lava o le maama ai ngā leo ila ua uma e o mai i le aso. O le awha ngā solo mo muali lui longa o le mata o pulitano sanga le tamaya Samuelu Masivai, mo le whaase ese o le fionga le whaamasino pi o no lātu tāu sanga tawala le loia, a o le i o antu le aso e ido i loai le mata o po au tū. Ua whailoa no ia mai amtanga luengo leo, no ane lava leo fisa o leo le i ato ese tu wanga po ese tu wanga i loai, ma whailoa lava uia i leo fisa o leo, ina ua mawaile luwa yaso whaasala lauda sa i linga i matanga luengo leo, e lunga o newspaper leitio maupenga ta wha langi. O ese tu wanga, o lo masalo mie lo na wha paina leo se la au malosi ma manu ai se televou. Mai whape na foi o na masalo mie e lo na wha paina se la au malosi le fio anga vai loa tanwai nei. Ai e fo i isi mata opo o lo masalo mie e fo i alimtanga luengo leo, o lo o anga i pe i esu enga. O le li i anto ese tu wanga, e tōsu whamarifitu tau sanga o le soifua, e whape reporti mai le whionga kom seno mtanga luengo leo au apa au longo i tino Filipo, na ti poti mai ni usila, i le mai ai o le tuli ino lo na whaasalanga, e au fie ma sol tula fono le whio ni winga mata ngā. Ai o nisi o reporti mai mtanga luenga lava o leo, e lua ni o sa whainga o whala au whaasaine na whaatinuina le neiva yaso, mai na whaatinuina le ia fi anga o la fua ma vai vase, mai to tolu i lantou ia o tau fia mai ai, whaatasi ma le whala au whaasai no le aisa, ma la au malosi e le whaatanga ne le atunu. O tau fia uma i lantou le ofisa o leo, ma ua wha wau i ai su enga. O le soe whiloa i meini so sui o le maua sit se ni sa moi ni usila, i niso whaala pop tonga tū ma oti le atunu, e soalo pule ma whaaso niso manatu, e whaatatau i le tūla fono tau whaaofi o tangata anu o Samoa, lea sa tatau on avea masit seni ni usila. O le hola le kālesia katoliko le tutu i loloto i apia, o le a whaatino ai whaatalanoanga, ina ia tu whaatasie manatu ma whina ngalo le a whaalia, e una ia haile toi whaafoisia o pepa aloa ia, e a vea ai tangata uma Samoa sa soifua mai laso se fulmal todo o me ta si iwa do se fulmal wha, i le aso momo Januari a whiv se lau wha se fulmal iwa, ina ia a vea ma siti seni New Zealand. O le aunga autu o nei whailoa inga, ina ia maua se whesoa soani tu whaatasia ai se mauetasia le atunu, e whesoa soani ai le maua le atu i natu, e whaamautu wai le siti seni nau tangata Samoa, na iai i lea vai taimi. E whaamaumonga la ta mai lo whaailoa e to a 5 awhe tangata Samoa, o lo i te tonu le piriota le o lo soi fuapea e o mai le so. Peitai o le finangalo na whaalia le fionga tiktai o le tuangai sa vempana mi o le atunu, le fionga tu le epalupe soli aisa i lele malia le ngoi, e te tau foi o nanga wa ai ma whanau a whanau.
O tala ia mai sa mo le nei a so lulu, man ria te lulu tātou tunu i fuawhanga le a whenga iai, whasoi foia. Te whaatala whātua whapoponga o talafau mai li si ufonga le mua mō le nei au auli. O le aso ana nawhina whaawhiloa I aloa I ai I le mauta le malo I Wellington le au mamalo le malo tutu o tasi o Samoa lana awhionga tui maleli I whano wa ale toa sualau vi le lua malana masiofo whaapea la lato au malanga mo se asia singa aloa ia iao te aroa I le vai aso nei sa whaatino ina le malo New Zealand se tali wha alo e alai tu manganu wha Maori o le pōwhiri ma na tali malo le kovana sili o New Zealand Dame Cindy Giro malonali I Dr. Richard Davis sa si hele fionga tui maleli I whano le tu la I wha alo ale malo si anga wha fita New Zealand o le Navy whaapea ma leo e lua se fulutasi whanawhanua na whaapapa e aloa I le malanga le au mamalo le malo o Samoa. Sa wheloa I atufo ila na fionga I tamaitia onga mai lea onga tūlanga lua I nae o le tawai le vaenga tau awa onga Samoa mo New Zealand ua o awina inga ngana I lua o le so o le atau a awina I le fionga I le au mamalo le malo Samoa se pale fungala au I le Pacific Island Memorial o le maafa manatu fita na maali liu I taua I le puke aho National War Memorial Park. O le afa o le lima le afiafiana nei o le afa ataunu uina I le whailoa inga Samoa o ala ala mapapa au I Wellington malana afionga whaapele au malanga I le Pātaka Art Gallery Museum I Porirua o le amataina le sauni ngā lotu e taita I lava le maafutanga whaifi au Samoa so whaatasi Wellington o na soso oile ma le ava o le whailoa inga a mai a ona whaanga solo le tau maafutanga ma whaaloa longa. O lea wha moe lo tāpena ina lava ile maafutanga whaifi au whaatasi ai ma le whaalanga patupatonga o whaasinomanga matupuanga po o le whatu. Wa whaamani e se whaamasinonga I Los Angeles mo liango se taulele Amerika na tau mawhai whaatawina whaanana mai New Zealand ma Australia whala au whaasaino le methamphetamine e tu samalilima 10 miliona tālale tupe mawai pia whaatawatu sa mau le puipuinga Amerika le taulele a whaatasi manisi o la tau na naina le methamphetamine ma tau mawhai whaatau maisi atunuu I le wā o ke topa lua whelua lua ma o ke topa lua whelua tolu e lua sela wonus fultolu kilo kalama le mamafa o le meth sana nai tono tanga I whaonga I vacuum ma o ilato umaia na talokaina o nisi eile kenga le killer peas bela talata fo I aini o lato so tanga masafa amatalaina le Homeland Security a Amerika o se kengi na whaavaina I New Zealand o le sofa o kitopa e lawina I le whaasalanga o le taule lea le u whaamaunia o na molianga. Sa ta uelwhainga malo so whaatasi, e le se fuafuanga whaatou la whono I nai le telo le maasi mai te tono tau mawha, e ui u whaaleo se isi talo sanga mai tangata u whaasau ina mai le ngase o le stroke. O ana nawhina tatala I nai le polo kalame le whaala potopotonga le Stroke Foundation, sa wala awai le malo ina I whaamalo si le whaatou langanga o se tapulaa, I le telo le maasima I o loa e tau mawhai tangata, ona o se mafua anga o lo o malili wai, ai o lo o nā tia ele o I loa. Beita ina te ina le minsta mo le saunga le mua tau mafa o Andrew Hockard. Na ia whaalaulo ina se pepa o whaamatalanga na tā uai. E nau I tangata New Zealand ina I o lātou maua whaamatalanga o lo lātou mo mia ina. Ia whaia ina lātou filfilinga e sili ato na mawai le soifua malolo ina le lei. E tali tonu le whaala potopotonga mo le ngase o le stroke. O le tele o tangata New Zealand lātou tele o iloa po le ale tele o le maasima o lo lātou tau mawhaina. Lea ina na I tono tau mafa o lo whaatau mai fale o loa. O le telo le masima e alua I lunga le toto mawalunga e whaasolo ai lava ina afia le stroke. E lata I le fitu afeni o loa I supermarket e New Zealand sa so ina talua I nei e fia I lua po le ale telo le masima o ia I tonu masai loa ai. E lata I le lua vai tolua o loa e o vato le masima mai le tapula ana whaatulanga ina le whaalaputupatonga o le soifua malolo ina le langi. O le stroke le pito sile ona to tele I tangata e afia mana unga whaapito I tono New Zealand. Mai silia malei wa fe 5 selau e a afia I tau sanga taitasi.
Na ta ua le palemia Christopher Luxon e mo umia ni kone sali na ia mawhai o na maua pe au sia i suinga i e mo umia mole pol kalame o a onga le atunuu. Na whaalia le au whai ngā luenga o le wana tāpena le mtanga luenga o a onga ka mupani o kone sali whaatinoina le ngā luenga tangata ia ua vaea pe whaamalo lo. E fitu se lau 5 le au whainga o avana o whai ngā luenga sa fofua le mtanga luenga e whaamuta e au fia ngā luenga e tolu se lau se fuluono o lo o avanoa ina ia mawhai o na whaamalia pasene o tupe e ao na whaasawina. E tu sai ma se fina ngalo le whainga malo so whaatasi. Na ta wato le matanga luenga i kampani o kone sale o le aieni kone karate moa o onga mawhautoanga mo whaia onga i suinga i le NCEA. Whaatasi e matu unga i whailonga i ao na au sia mo le whaitau tusi ma le tusi whaape ma le numera. Sali potia le leiteo New Zealand o i tu umai o lo whaatino i nei au whainga luenga le matanga luenga o i la tauia ua vaea pe whaamalo lo. Sali potia fo i le leiteo New Zealand na whailo atu o le uto e wala au ia kampani o kone sale i nisi o tangata whainga luenga sa vaea ina ia ngā lulue mo i la tau e whaatino le ngā luenga lava leana o la tau whaia a e whaalua ina le tau e tutongi na ta ue Luxon na tele uiloa ina po i eise tangata na vaea a e uto e whainga luenga o se kone sale. Mana ia sao noa o la whaonga ina ni kone sale mai lata i le wafi lau whaingo whaia onga le a o oina a o le imai a le tau sanga. E o atu i le lua se lau whainga o tangata o le aleini ngā luenga pe a tāpunia le polkalame le televisio le Block New Zealand. O le lua vai aso taluaina whai se whai unga e le toi whaafawina le polkalame o le lua whelua wha. Ai le mai a whale whai Browns Bay e tu saima se whaamatalanga Mike Molloy o le Warner Brothers New Zealand. E le o le ai o ni tangata mai mo le polkalame ai ona le tūlanga whaale e tonu le marketi o whaasalaunga. O le whainga o le polkalame tau wā i lato ua filifilia e wha mai atu tonu o ni whale o na whaiale ia o se wha atau tui e le ia i se tasi ua iai mo le polkalame o le neito sanga o le a wha atau wina atu ia whale pe a mai a ma o le wha anaunongo le company ina ia tu ilungo le marketi i se taima le neito sanga. O le tau sanga lua fes fululua na whai e leulua i polkalame le televisia le Block New Zealand mai se fulu tau sanga o wha ngā solo e maua i tangata tau wani polo fiti pe o otu lava i le ono se la ono se fulu a feta la e i fo inisi sui tau vasa umal polkalame e le se tupe na mawai. Petu sama le lua se lau tangata ngase na misi pe le whaataunu ina o lātou taotonga le vai aso taluai. Ma le whaitau se lau o isi wa toi tolo po lātou taotonga ona o le tete ea fōma i la iti po junior doctors o le a telefoi ina iei whaafitau li ile nei vai aso. Ona o le afo fōma i le atunu o, petu sa le malto lua a whelima se lau o le asawa vali ese mga luenga mai le aso sfulu ono e o le aso sfulu valua me. E mafua le tete ea fōma i ona petu sa maleono se lawa i lātou o iei le fuafuanga e tipipe ave ese mai o lātou tutongi. Leo o atu ili se fululua pasene e o i ol tōtele i lātou o atatau ona iei a lātou si itanga e tusa le male lua se fulu pasene. E iei fo i maisi whaafitau le pe o le whaatulanganga o taimi whai ngā luenga po o rosters. Leo o whai ngā luenga i se ta is fululima i tūla ili sifi i whai unga o nisi vai aso. Manisi aso vai aso, sa ta wale te whātu ora, le soifua maloloi nā New Zealand, e fitus fululima fuafuanga mō poto tautonga na toi tōlu po i le atunu, ona o le solo tite e mo le luas fululima i tō la fōma i la ite. Le fōlinga o le a fiele tu sama le luas e lau o tangata ngase. O lo wha awau lawa na titala fale mai i tu e taunu iei ngase whaafua sei. Ua wala au le foodstuff sina ia toi whaafu i atu la lātou o loa o le plant-based creamy paste bake o le tu aingo le Pams o na ato no filongia mani fasiu a mea o lo o awhia umai lava le ai tu aingo o loa tu sa lava po le ale aso i umai le au ngā o loa i o lo whaatawina le Foursquare, Keol Moas, New World, Pack and Save, Trends, ma le Raywood Fresh i le atu nuu. Na whaalia le whaalapa tupatonga mo le saonga le mua o tau mawha New Zealand a whai e eise tangatana whaatawina ia o loa awana i tau mawhaina ai whaafo i le whale o loa na whaatawa tuai ai toi whaafo i atu lana tupe. A leo le nā la fua i le la pisi, wala au fo i le ovalu se lau ono tastasiono pe a whai o eise popolenga le soifua maloloina. Asia si le upenga ta whailangia le New Zealand Food Safety i la lātou i tū lau le recall page o lo o mawainisi wha amatalanga i winga ia o loa e auna toi whaafo i.
E matoa mawa e lava foi numero o tangata New Zealand tu ua le tuna o ai malanga atu e au maui fafo mai tu samalta iafe i le vaiaso peita ai o lo tele ngesele si iti o foi numero o tangata e malanga mai fafo mau iau tiaroa i whaamamonga whaale maasina le Stats New Zealand ua whaalia i e 5 afe 5 lau tangata citizen o New Zealand tu ua le tuna o e o mai whai unga o mati 3% e i le vao le 10 ma le 3 tausanga le mātutua ma le silia ma le afo i la tau ia sa malanga sanga i atu i Australia e la tai le sela wana 10 afe tangata e leni New Zealand saulu fale mai le atuna o le nei tausanga mai pitu silio na to otele i la tau mai le 10 anga i le fas 10 tausanga le mātutua ai pitu to otele ai e na malanga mai initia Filipaina Saina Mafiti sa maua lalo i fofo i le numero o tangata e malanga mai i visa fai ngā luenga ma ua wha maoni e le mamafa o ai inga mo pepa malanga ma le maua lalo le numero o ngā luenga pe ona ta ue Mark Smith le whaitau whasinia mo le tamau ai ngā tupe o le ASB. E whaitau miliona tupe o lo tau fia le ofisa o la fonga o tupe ia e le o talo sanga ina e tangata e anga waa iai o lo iai le o penga te whailangi le IRD po le ofisa o tupe maua e mawhaiona anga i e tangata e sa ili pe a whai o fia i loa po o iai ni ana tupe le i talo sanga ina o unclaimed money po o tupe i o lo tau fi pe te wina le IRD pe a le maua le tangata e ana le tupe e ese ala ngā tupe a tangata na mafuai o na iai a pāleni o nisi o ni teo ngā tupe tuai i se whali tupe pe ua 5 tausanga i le i toi whaongaina po o ni tutongi fo i sa tuai o na tutongi mai le 5 tausanga tanwai pe sa iei fo ini mea tau tino na ngalo i ni whale tali malo ai umane le ono maasina e le i tāpā i na lava ma whaatau atulo al whale tali malo po whai pisi nisi na ngalo ai a mea tau tino ai pasi atu le tupe le IRD mai le pauai i a whai e mai ale 25 tausanga i le i tāpā i na lava le tupe la le tu mwhailo i le tangata o na talo sanga ina tupe nei o loo anga waa iai e whaafo i atu ai ole a aviloa i le malo e se fulu i le sfulu lua vai aso e whaatale e li tupe pe a talo sangaina e o mai i le aso tolu tase o mati lua afe lua wha ua wha se lau fitu sfulu fitu miliona se lau ono sfulu tasi afe fitu se lau mali lua tala ma le sfulu sene le au whainga o tupe tangata e le o e talo sangaina i a whaafo i mai le ofisa o tupe maua po ole IRD. Ua whaanganga le whainga malo so whaatasi se vai ngā tupe fo se lau 5 miliona tā la mo a onga ua ta ua charter schools mo le isi whātau sanga o iei tu ainga o a onga e whisosani le malo e whaatupe e pule ina whaatuma o te se vai ngā whaipa anga ma le malo po o se sponsor o le vai ngā tupe o le a whaatu ina ine a onga fo se 15 ma suia pe li liwa ine a onga le malo i 15 ini charter schools i le luafe lua 5 ma le luafe lua ono na ta ua David Seymour o le minista langolango a onga o lo o tele lava le naunau whaia onga e whaatino ma sa ili a tili ili a whainga ma o le ACTA fo i tau ma whainga whanau a onga i o lo whaale tono o le ale au fia ia i tu ai ngā onga mai le tapule o lo whaia i telefoni fi aviai i whaamaumaunga le matanga luenga o a onga sailu ai sai eini whaale tono le whainga o charter schools mai la tau e ana i a onga i le vau le luafis fuluono ma le luafis fulvalo na ta ua le presidente o le whaalapo tupatonga pule a onga New Zealand Leanne o tene i le leito New Zealand i le a matanga o le tausanga nei i le ini whaamaoninga sa au sia ma whaamalia i nei i tu a inga o a onga ni whaamoemoenga autu a le malo. I ta alonga, wala whaawapio na ngā lulu le o la kapia le moana Pasifika, maana pa anga uma mo le avenga o lato ta alonga e whai e Samoa matonga. Sa ta ua le polesili pe le nato sa kālia, e naunau lawa ina ia tele ta alonga e whai e Samoa matonga pe tai, e taunga ta tele, e ui sai e ni fina ngalo pe sifile no whanga autua le moana Pasifika i atu motu, e pe i fo ina whai e le awa le Fiji Endura, pe tai e le ngā whatia ina, ma o le a wha wawai pio na avea Albany i New Zealand mano whanga autu o le au a le moana Pasifika wanga na ua yeini suinga pe ona ta ua e sakalia. Tala whauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Sika o malo longa ma tau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua.
ua ua mau mau I le tau mawhainga mai o le mau Le tui tonga lea nā wala au Mali e tō malo tau O le a o walu O te le toe sau I sa uwhia tau O le tala ia maia Le tui whiti o sia na whanau O tala ia na tū talinga mai e tua a Ua whai langi lo lato o launga Samoa Freedom O loto filena Na rasa mai e nai tua a Mota ua Samoa Freedom Maia tau tuana O lega tua I lunga O lo ta whawhaelena Nau se leo nei e tau wala au Tua lalo ona o le nau nau Wai masui o au tama whanau Nei maso sau Samoa lau pule Ta ofi mau mau Apulima o manono sawa I mau moru O le tala ia tuna mawhata O whaatau silifo I mawaya Maua pule sa fina wina Tama sese wa tangata valeina O tuana Safina umolo sa olotonga Ole tasi launolua Samoa ua sisi ana futa Samoa e ole whamana tua tulena E ngalo ya oe olo tato amatanga Samoa Freedom O loto filena Na rasa mai e nai tua a Mota ua Samoa Freedom Maia tau tuana O lega tua I lunga O lo ta whawhaelena Samoa Finau O loto filena Na asa mai e nai tua a Mota ua Samoa Finau Maia tau tuana O lega tua I lunga O lo ta whawhaelena Talofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa whafonga mai pēr I le si fonga o le lau mua I Wellington.
Ala fa fonga mai tau si fonga le mo le te mi ole o uli le wa la to lu sul fitu minuti o na tane o le tasi to fa sa lauta tu tel fo ta unga to fo le tatu tu tua I lunga o le tasi ono te se ma le tasi fa mo le tatu wala leo le fo te mi to o fo lo fa to fa ta lo fa to le tunu fa ma lo la va nga lu le ni yaso fa te fo ile we mai tatu fa se la lunga mai la va ta yao se yo mai le nei taimi te tonu ya lo alo atu to tele nei tau mafutanga o le nei aso ta pena foi le toi fa uino nga luenga tau atu le fiafi ala uno fale e o te lola ua faisina tau mafutanga tau mafamafa la titi e tau ina lava wingo le tau Wellington le nei aso a fana fafo ele malulu tele ala malulu fa timu le nei aso ya o te lo foi o la to tele nei tau mai te tau fetuli solo lungo le wala pe atu ua onga ia le mele fautu ina foi fa manatu ia ta vale sa le mu I feo inga le nei yaso ila to fo lo ferem tutte manga luenga I tono fo fenga luenga lo fatu por clame ma futa mai fe tato musica so I fe filoi si tale luona ma edo le tautua si fonga le lo mu le nei yaso ma lo fa tai le we mai tato fa sala longa atalo fatu foi tato warrior ma futa mai lungo Facebook le sunga ya mika pe fo isi Lulu Polton after 11 tina fo ya Penina Tala Bailey Isaiah Lela after 11 sunga tali vui le mafuta mai ma ila nga luenga ile ne yaso lo fotele atu por clamen family atu ya le sunga fo ya Fauliuli Poliata after 11 fa pe fo lesi fa le tangaloa tango Ironi Tautasi Kevin Swalker sunga ya Turisi Samoa ya after 11 ma lo nga lue alor fai val ne yaso a fanga solo tato musica so I fefiloi ya ne minuto I luma ona o le tale o le tasi ona mai foi le tato fa longo lungo le tato ana leo fa wa will app Facebook mo YouTube se pa ia le lua I le au le sol sunga ya ele o tato tampezela semi a to mo le foi pese Yesu de tali smel va fonga toi luas for 5 minute na tano le tasi tau tuati fonga le moa Sa
to o manga ile fili tama fai e fa alea lo nei ola Sekia sama Kepata Radio. Ia se kia sa mo Capital Radio fatalo fatu fo sunga ya stu fusione pe foi mona sui sala sipa le mafuta mai Amerika sa mo moto fianga e o lo fa pe mai o lo timu la to le nei taimi luas futasi minute o tale o le tasi to fa fonga le fa poponga bo le fa wina bo le to tu na to ta tu telefone Pal fianga me sunga taulanga tanga loa tau tele wow tu si ele ati ngi fa fo la lo le tema Long
simu malela. Musika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. O le tofi o tamatane o le mumata i le afi. Se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poker, lei se pia, musika i pakilia. O le tofi o tamatane o pui puinga aina. Se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poker, lei se pia, musika i pakilia. Kasi le kama e valua popo, o le si kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le si ofu au. O eke kumai ai le pusa le u, ola le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, le anga e wawenga asa le u. Wakungi ma a asa o lo seitu e le vai ia kumu. Ma a ilau ia ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau ria ngale wai fafo le uro le sumu. O ma a fea, le mawhainga tali e lango lango. A asa le anga o ma Amerika e le vai singango. Pasi mai le se sae, ka po e whai a mama. Me iai ni meanga kukoianga poe, mga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai no pea kanga. Su e masau ia ofi, o le a o mule mua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le lei, a ai oi i se e. Ipi i mau Spider-Man, ipi e peise fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako pise man. Matane a mumata i le afi. Se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poker, lei se pia, musika i pakilia. Le tofi o tamatane o pui puinga aina. Se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poker, lei se pia, musika i pakilia. Fai mai mama, e mua mua al sua al whawhiangainga. So so oi le ma le sua, o le sa o le ngai ainga. Samoa, o me ngai e whai mamasanginga. O lalafanga, e pele i lo loko whaalanginga. O le moanga i le au si, e puko e inga whamai o le i aivivi. O le fuela velave, o le koko o le ngausia. O kua i le make ia, o le vau filifili nga o le akuanga ki sila fia. Le so o ngalo kia man, kakaunga e whaai keke. Peia e so whai special units mai meleke. Ka apera songa fua e koko kusa apang pang teke. Peia e ke la vese mafui e me kai e skeke. Kofi au ka u, o le pui puinga. O whawhinge mamakua, ia furo kau kua a esu ea. Shua e ke mau o le pukoi kua. Whai o le palapala, ma kwa i gova le mango sua. Ngo o fongo whakapii, wai lai kiki. Le ami vii e whinga kāleanga e kose i whala lii. Whai vau ka maali i o le whekalai. O whai vau le au manga, o kukua inga o le fongo makai. Ma aloso le ngu, e pola pui pui ma vaavai. So ma kupa la pala i ke a, o wanga ngalo se kakalo whaafukai. O le tofi o tamatane o le mumata i le afi. Se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poker, lei se pia, musika i pakilia. O le tofi o tamatane o le pui puinga aina. Se vai ane la fasa saunga e se launga la o auna i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poker, lei se pia, musika i pakilia. O le kama le mangu, e whawhanga i ke wila. Whangala au i ila, o whenila, o musenta ma ke kapila au kako. Fiu e ei fusipau, salu lima, o se e vai, o se sae. Wai au ki poki wila, sau malea o inga e ku i kalinga. O le kama i ki ke poko, e ngake whao ngā inga. E vili leo leo e a, loka la loko i inga. Se kango i whawasenga, mai kausanga o langa kausinga. Na makofu le manu, makiva le kango lima. Nga o langa kusipa ia, le sa lima ka ika inga. Alofa lo uso, awangi whase inga. Lo mafofau ia whakua mua lo a inga. Ia a aisa kausinga, o le kama samo mongi, lo kiu ke leo skai. Kusa pe au sange se makiva e whafsa ngai. Mangu ia sa lilo, e mafu le whakuwhai. Whamangu yanga mai makua, lo au lo mo le lumangai. Se whakalakalango, so
so se whawhika uli ka ngon fofo wa Samoa. Mo le bonga e loa, e fofo ai le la mea, pe mai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. I to feta matane anu mata, i le afi, se vai ane la fasa saunga, e se launga la o ona, i mafofonga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaia whawhia, leise poka, leise pia, musika i pakilia. Ala to feta matane e pui puinga, ainga, se vai ane la fasa saunga, e se launga la o ona, i mafofonga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaia whawhia, leise poka, leise pia, musika i pakilia. Ala to feta matane e mumata, i le afi, se vai ane la fasa saunga, e se launga la o ona, i mafofonga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaia whawhia, leise poka, leise pia, musika i pakilia. Ala to feta matane o le pui puinga, ainga, se vai ane la fasa saunga, e se launga la o ona, i mafofonga ki li.
Masalo ay selea ualehiloa ko sa uana sala ya malo upatu uatae ua omisia oetia Whamano whaftai nei whawhiwhianga suwhiwhilo i nei teimi o la uli ua to e tolu minute o na tāle o le tasi. E momoni atu le whaftai tele lava i le atunu o. Ia mese nei mātua ma le to tele lo whangaina le tātou ala leo tasi ono tesi ma le tasi whamo. Whaftai tele lava mo le maftanga mai le tāi au. Se ia o ma le nei teimi. Whatou whātu ma whamanui atu to e ngā o le nei aso. O le a whauau le tautua le Facebook, YouTube ma le tātou app se pa ia le lua. O na tau lunga lea i le lua. Ai whaauau atu le tātou app le tautua se auria tai au le fitu le malama tai au pe a ave eilo soifua. Malo ne yola. O le a whiriwhiri atu stato pese tau lunga il whasa launga le aso. Na tule la tātou atu i se pese malisunga tau langatanga loa mai lea. Whafonga lo le toi au nātou tātou telefou. E usi mai al whafonga il pese. Whatou whātua i mātua mai tō umalava. Maua mai tautua le tātou ala leo. O se mea lelei I le ola nei Nau nau I e whai masei Tau talama aia E te sila fia mea uma Ia mana tua O le
sei tau talama aya e te sila fia mea uma ia e mautinoa ua le ruaina oe tau talama Te whaatalo whātua al whapoponga o talafau mai li si ufonga le mua mō le nei au auli. O le aso ana nafina whaawhiloa I aloa I ai I le mauta le malo I Wellington le au mamalo le malo tutu o tasi o Samoa lana awhionga tui maleli I whano wa ali to a sualau vi le lua malana masiofo whaapea la lato au malanga mo se asia singa aloa I e au te aroa I le vai aso nei sa whaatino ina le malo New Zealand se tali whaalo alo e ala I tu manganu wha Maori o le pōwhiri ma na tali malo I le kovana sili o New Zealand Dame Cindy Giro malonali I
Dr. Richard Davis. Sa si le fionga tui maleli I whano le tu la I whaaloalo, ale malu si anga whaafita New Zealand o le Navy whaapea maleo leo, e lua se fulutasi whanawhanua na whaapapa, e aloa I le malanga le au mamalu le malo Samoa. Sa wheloa I atu fo ila na fionga I tamaitia onga mai lea onga tūlanga lua I nae o le tawai, le vaenga taua awa onga Samoa mo New Zealand ua o awina inga ngana I lua, o le so o le atau a awina I le fionga I le au mamalu le malo Samoa, se pale fungala au I le Pacific Island Memorial o le maafa manatu fita na maali liu I taua, I le puke aho National War Memorial Park. O le afa o le lima le afiafiana nei, o le afa ataunu uina I le whailoa inga Samoa, o ala ala mapapa au I Wellingtone, malana fionga whaapele au malanga I le Pātaka Art Gallery Museum I Porirua. O le amataina le sauni ngā lotu, e taita I lava le maafutanga whaifi au Samoa so whaatasi Wellingtone, o na saso oilea ma le ava o le whailoa inga, a mai a ona wha ngā solo le tau maafutanga, ma whaaloa longa. O lea wha moe lo tāpena ina lava I le maafutanga whaifi au, whaatasi ai ma le wha lao patupatonga o wha sinomanga matupuanga po o le whatu. Wa whaamani e se whaamasinonga I Los Angeles mo liango se taulele Amerika, na tau mawhai whaatawina whaanana mai New Zealand ma Australia, whala au whaasaino le methamphetamine, e tu sama le 5 miliona tāla le tupe mawai, pia whaatawatu, sa mau le puipuinga Amerika le taulele a whaatasi manisi, o la tau na naina le methamphetamine, ma tau mawhai whaatau maisi atunuu, I le wā o ke topa lua whelua lua ma o ke topa lua whelua tolu, e lua se la wonus tolu kilo kalama le mamafa. O le meth, sana nai tono tanga I whaonga I vacuum, ma o ilato umaia na talokaina, o nisi e le kenga le killer peas, pe la talata fo I aini o lato so tanga, ma sa whaamatalaina le Homeland Security a Amerika, o se kengi na whaavaina I New Zealand, o le sofa o kitopa, e lawina I le whaasalanga o le tau lea, le u whaamaunia o na molianga. Sa ta uelwhainga malo so whaatasi, e le se fuafonga whaatou la whono I nai le telo le maasi mai te tono tau mawha, e ui ua whaaleo se isi talo sanga mai tangata ua whaasau ina mai le ngase o le stroke. O ana nawhina tatala I nai le polo kalame al whaala potopotonga le Stroke Foundation, sa wala awai le malo ina I whaamalo si le whaatou langanga o se tapulaa, I le telo le maasima I o loa e tama mawhai tangata, ona o se mafua anga o lo o malili wai, ai o lo o nātia e le o iloa. Peita ina te ina le minsta mo le saunga le mua tau mafa o Andrew Hockard. Na ia whaalauloa ina se pepa o whaamatalanga na tā uai, e nau I tangata New Zealand ina I o lātou maua whaamatalanga o lo lātou mo mia ina, ia whaia ina lātou filfilinga e sili ato na mawai le soifua malolo ina le lei. E tali tonu le whaala potopotonga mo le ngase o le stroke, o le tele o tangata New Zealand, lātou tele o iloa po le ale tele o le maasima o lo lātou tau mawhaina, lea ina na I tono tau mafa, o loo whaatau mai whale o loa. O le telo le maasima e alua I lunga le toto mawalunga e whaasolo ai lava ina afia le stroke. E lata I le fitu awheni o loa I supermarket e New Zealand, sa so ina talua I nei e fia I lua po le ale telo le maasima o ia I tonu, ma sa I loa ai. E lata I le lua vai tolua o loa e o vato le maasima mai le tapula ana whaatulanga ina le whaalapatupatonga o le soifua malolo ina le langi. O le stroke le pito sile ona to o tele I tangata e afia I mana unga whaapito I tono New Zealand. Mai silia malei wa fe 5 selau e a afia I tau sanga taitasi. Na ta uel pale mia Christopher Luxon e mo mia ni kone sali na ia mawhai o na maua pe au sia I suinga ia mo mia mole pol kalame o a onga le atunuu. Na whaalia le au whai ngā luenga o le wana tāpena le mtanga luenga o a onga ka mupani o kone sali whaatino ina le ngā luenga tangata ia ua vaea pe whaamalo lo. E fitu se lau 5 le au whainga o avana o whai ngā luenga sa fofua le mtanga luenga e whaamuta e au fia ngā luenga e tolu se lau se fuluono o lo o avanoa ina ia mawhai o na whaamalia ina pasene o tupe e ao na whaasawina. E tu sai ma se fina ngalo le whai ngā malo so whaatasi. Na ta wato le matanga luenga I kampani o kone sale o le aieni kone karate moa o onga mawhautonga mo whaia onga I suinga I le NCEA whaatasi e matuutuunga I whailonga e ao na ausia mo le whaitau tusi ma le tusi whaape ma le numera. Sali potia le leitio New Zealand o I tu umai o lo whaatino ina au whainga luenga le matanga luenga o I la tauia ua vaea pe whaamalo lo. Sali potia fo I le leitio New Zealand na whailo atu
o le uto e wala au ia company o Konesale, inisi o tangata whai ngaluenga Savaia, ina ia ngalulue mo i lātou, e whaatino le ngaluenga lava leana o lātou whaia, ai whaaluaina le tau e tutongi, na tāua Luxon, na tele uiloina po i eise tangata na vaia, ai uto e whaawhai ngaluenga o se Konesale, mana ia saunoa, o la whaongaina ni Konesale, mai lata i le wafi lau whaingo whaia o ngale a o oina, a o le imai a le tau sanga. E o atu i le lua se lau whaingo tangata o le aleini ngā luenga pe a tāpuni le polkalame le televisio le Block New Zealand. O le lua vai aso taluaina whai se whai unga e le toi whaafawina le polkalame o le lua whelua wha. Ai le mai a whale whai Browns Bay e tu saima se whaamatalanga Mike Molloy o le Warner Brothers New Zealand. E le o le ai o ni tangata mai mo le polkalame ai ona le tūlanga wha le tonu le marketi o whaasalaunga. O le whainga o le polkalame tau wā i lato o Filifilia e wha mai atu tonu o ni whale ona whaiele ia o se wha atau tui e le ia i se tasi ua iai mo le polkalame o le neito sanga o le a whaatau wina atu ia whale pe a mai a ma o le whaanaunongo le company ina ia tu ilunga le marketi i se taima le neito sanga. O le tau sanga lua fis fululua na whai e leo lua i polkalame le televisia le Block New Zealand mai se fulu tau sanga o wha ngā solo e maua i tangata tau wani polo fiti pe o atu lava i le ono se la ono se fulu a feta la e i fo inisi sui tau vasa umal polkalame e le se tupena mawai. Peto samale lua se lau tangata ngase na misi pe le whaatau nu ina o lātou taotonga le vai aso taluai. Ma le whaitau se lau o isi wa toi tolo po lātou taotonga ona o le tete ea fōma i la iti po junior doctors o le a telefoi ina iei whaafitau li ile nei vai aso. Ona o le afo fōma i le atuna o, peto sa le mal to lua a whelima se lau o le asawa vali ese mga luenga mai le aso sfulu ono e o le aso sfulu valu o me. E mafua le tete ea fōma i ona peto sa maleono se lawa i lātou ua iei le fuafuanga e TPP ave ese mai o lātou tutongi. Leo o atu ili se fululua pasene e ui o le to'atele i lātou ua tatau ona iei a lātou si itanga e tosa le male lua se fulu pasene. E iei fo i maisi whaafitau le pe o le whaatulanganga o taimi whai ngā luenga po o rosters. Leo ua whai ngā luenga i se ta isfululima i tūla ili sifi i whai unga o nisi vai aso. Manisi aso vai aso, sa ta ua le te whātu ora, le soifua maloloi nā New Zealand, e fitus fululima fuafuanga mō poto tautonga na toi tōlu po i le atunu, ona o le solo tite e mo le luas fululima i tō la fōma i la ite. Le fōlinga o le a fiele tu sama le luas se lau o tangata ngase. O lo wha awau lawa na titala fale mai i tu e taunu iei ngase whaafua sei. Ua wala au le foodstuff sina ia toi whaafu i atu la lātou o loa o le plant-based creamy paste bake o le tu aingo le Pams o na ato no filongia mani fasiu a mea o lo o awhia umai lava le ai tu aingo o loa tu sa lava po le ale aso e umai le au ngā o loa i o lo whaatawina le Foursquare, Keol Moas, New World, Pack and Save, Trends, ma le Raywood Fresh i le atu no. Na whaalia le whaalapa tupotonga mo le saonga le amu o tau mawha New Zealand a whai e eise tangatana whaatawina ia o loa aua ne i tau mawhaina ai whaafo i le whale o loa na whaatawa tuai ai toi whaafo i atu lana tupe a leo le nā la fua i le la pisi wala au fo i le ovalu se lau ono tastasiono pe a whai o eise popolenga le soifua maloloina a siasi le upenga ta whailangia le New Zealand Food Safety i la lātou i tū lau le recall page o lo o mawainisi whaamatalanga i winga ia o loa e auna toi whaafo i. E matua maua e lava foi numero o tangata New Zealand i tu ua le tuna o ai malanga atu e au mau i fafo mai tu samalta i afe i le vai aso peita ai o lo tele ngese le si iti o le foi numero o tangata e malanga mai fafo mau i au tiaroa i whaamamonga whaalama sina le Stats New Zealand ua whaalia i e limas fululu afe limas e lau tangata citizen o New Zealand na tu ua le tuna o e o mai i whai ungo mati tolu iwa pasene e i le vao le sfulu valo ma le tolu sfulu tau sanga le mātutua ma le silia ma le afo i la tau ia sa malanga sanga i atu i Australia e la taili se la wano sfulu whaafe tangata e leni New Zealand sa ulu fale mai le atuna o le nei tau sanga mai pitu silio na to otele i la tau mai le sfulu valuanga i le whaa sfulu whaa tau sanga le mātutua ai pitu to otele ai e na malanga mai initia Filipaina, Saina, Mafiti sa maua lalo i fofo i le numero o tangata e malanga mai i visa whai ngā luenga ma ua wha maoni e le mamafa o ai inga mo pepa malanga ma le maua lalo le numero o ngā luenga pe ona ta ue Mark Smith le whaito whasinia mo le tamau ai ngā lwaltupe o le ASB.
E fai tau miliona tupe o loo tau fia le ofisa o la fonga o tupe ia e le o talo sanga ina e tangata yanga va iai. O lo iai le upenga te whailangi le IRD po le ofisa o tupe maua. E mawhai ona anga i e tangata sa ili pe a whai o fia i loa po o iai ni ana tupe le i talo sanga ina. O unclaimed money po o tupe i o loo tau fi pe te wina le IRD pe a le maua le tangata yana le tupe e ese ala ngā tupe a tangata na mafuai o na iai ia pāleni o nisi o ni teo ngā tupe tuai i se whali tupe pe ua lima tau sanga le i toi whaongaina po o ni tutongi fo i sa tuai o na tutongi mai le lima tau sanga tanwai pe sa iei fo ini mea tau tino na ngalo i ni whale tali malo ai o maane le ono maasina ele i tā pā na lava ma wha atau atulo al whale tali malo po whai pisi nisi na ngalo ai mea tau tino ai pasi atu le tupe le IRD mai le pauai i a whai mai ale luas fulu lima tau sanga le i tā pā na lava le tupe la le tu mwhailo ele tangata o na talo sanga ina tupe nei o loo anga waa iai e whaafo i atu. Ai ole a aviloa i le malo. E se fulu i le sfulu lua vai aso e whaatale eli tupe pe a talo sangaina. E o mai i le aso tolu tase o mati lua afe lua wha. Ua wha se lau fitu sfulu fitu miliona. Se lau ono sfulu tasi afe fitu se lau mali lua tala mali sfulu sene. Leo wha ingo tupe tangata e le o e talo sangaina i a whaafo i mai le ofisa o tupe maua. Po ole IRD. Ua whaanganga le whainga malo so whaatasi se vaenga tupe fo se lau 5 miliona tā la mo a onga ua ta ua charter schools mo le isi whaatau sanga o iei tu ainga o a onga e whisosani le malo e whaatupe e pule ina whaatunga o te se vaenga o whaipa anga male malo po o se sponsor o le vaenga tupe o le a whaatu ina ine a onga fo se 15 ma suia pe li liwa ine a onga le malo i tolu 15 ini charter schools i le luafi lua 5 ma le luafi lua ono na ta ua David Seymour o le minista langolango a onga o lo o tele lava le naunau whaia onga e whaatino ma sa ili a tili ili a whainga ma o le ACTA fo i tau ma whainga whanau a onga i o lo whaale e tono. O le ale au fia ia i tu ai ngā onga mai le tapule o lo whaia i telefoni whi aweai. I whaamaumaunga le matanga luenga o a onga sailu ai sa i eini whaale e tono le whainga o charter schools mai la tau e ana i a onga i le vau le luafis fuluono ma le luafis fulwalu na ta ua le presidente le whaalapo tupatonga pule a onga New Zealand Leanne o tene i le leito New Zealand i le a matanga o le tausanga nei i le ini whaamaoninga sa au sia ma whaamali nei i tu ai ngā o a onga ni whaamoemoenga autu a le malo. I ta alonga, o le whaawapio na ngā lulu le au lakapia le moana Pasifika, maana pa anga uma mo le avenga o lato ta alonga e whai e Samoa matonga. Sa ta ua le polesili pe le nato sa kālia, e naunau lawa ina ia tele ta alonga e whai e Samoa matonga pe tai, e taunga ta tele, e ui sa i eini fina ngalo pe sifile no whanga autu le moana Pasifika i atu motu, e pe fo ina whai e le au le Fiji Endura, pe tai e le ngā whatia ina, ma o le a wha wawai pio na avea Albany i New Zealand mano whanga autu o le au a le moana Pasifika wanga na ua yeini suinga pe ona ta ua e sakalia. Tala whauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whaatalofa lu tātou watunu o se whaopoponga o talafou mai Samoa o se mai ele whaafonga. Ua se 41% o le miliona tā la mua, ua whaamtu atu mo i tu malo e lua i le aso lua nei vaiaso, e au fienga ngā e monga numere mua, ma whaasale le anga numere tolu. Na toi whaamanatu le fionga le tamai ta i minista on tanga luengo tina a tina e nuk maanga whasotai, o lo ngafa ma le lufi no le sele no le miliona tā la, le fionga mulipola ana rosa ale molio o. O le upumoni lava e le whaiofie, ia e ieiru i taun whaafitau, ia sa tātou ui mai ai, ia ale tāua, ia tātou te sāvali ai ruma ma tātou a oonga mai ai te leo nei fo'i a fōlaunga. Ia atau le o toe pōmala e le o toe mamau fo'i ia le a le isi a tātou tala o le tupe, ia ua tātou o le whaiunga le māsina nei. Ia a ina fo'i a o le a iei fo'i se isi vāenga o tamau a inga mai tātou miliona non tolu.
ia o le mātou tātou ngā lua whaatasi, ia e mawhai ai o na tino le nei mo e mitinga tātou mālo. E la foi ua mai tau wina e tātou wa se singa whaatino ina. Ia le swinga fo, ia ma le siitia fo i o le tamau ainga, ia e mai se fo. O tūlanga fo i o siitia ai le nopo le lei fo ia mai se fo ia tina e ngau ainga nuu mai ka le sia. Le fionga le minister mtanga wengo tina mtamai tai, a tina nuk manga fsotai. Le fionga mulipola ana Rosa ale mori o. O le soe lawi nai le whai unga o le tāno sanga a le tama ia Samuelu su o il whamasinonga. E de ia whaase ese le whamasino lo ngafa male ilui longa le mata opo, le fionga ia talasa sa anga. O le fina wantu le loi o lo tu lae mo le tama ia Samuelu, ona o le fionga le whamasino ia talasa, e lo lotu whaatasi ma le tama ia le ala le pule rimoni a yafi, e le kane sia le Beach Chapel. O se tasi o finaunga, ona e le te tau i se whaamasino na te suesueina le tula fono, ai o loo ia toi suesueina foi whaamtalanga moni, ai o loo toi awai foi i le ilo i longa le mata opo. O loo finau foi i le tamaita i loo i o loo tulae mo Samuelu Masivai, e le itana fia ngai foi le whaai unga le whaamasinonga, na te e nai le talo sanga le tamaya Samuelu Masivai, e te tala i tue tali ai le aso, e amatai le whaamasinonga. Pe on Silvia, e se lau ma le whaamori angolo whaasanga le tamaya Samuelu, ai 5 maliiva mori angolo whaasanga luna whalitualtina ya Sivai, ai olo ilano lava o le maama ainga leo ila ua uma e o mai i le aso. O le afa anga solo mo muali lui longa o le mata o pulitano sanga le tamaya Samuelu Masivai, mo le whaase ese o le fionga le whaamasino pi o no latu tano sanga te wala le loia, a o le i o antu i le aso, e ido i loai le mata o po au tu. Ua whailoa no ia mai amitanga rengo leo, no ane lava leo fisa o leo le li i ato ese tu wanga po ese tu wanga i loai, ma whailoa lava o ia i leo fisa o leo, ina ua mawai le luwa yaso whaasala lauda sa i linga i matanga rengo leo, e lunga o newspaper leitio maupenga te whailangi. O ese tu wanga, o lo masalo mie luna whaapaina leo se la au malosi ma manu ai se televou. Mai whape na fwe ona masalo mia e lona whaapapaina se la au malosi la fio anga vai loa tanwai nei. Ai e fo i isi mata opo o lo masalo mia e fo i alimtanga rengo leo, o lo anga i pe i esu enga. O le li i anto ese tu wanga, o e tonsu formalifitu tau sanga o le soifua, e whape reporti mai le fionga kom seno mtanga rengo leo au apa au longo i Tino Filippo, na ti poti mai ni usila, ile mai ai o le tuli no lona whaasalanga, e au fie ma sol tula fono le fio ni winga mātanga. Ai o nisi o reporti malimtanga renga lava leo, e lua ni o sa whainga o whala au whaasaide na whaatinuina le neiva yaso, mai na whaatinuina le ia fio anga o la fua ma vaivase, mai to tolu ilantou ia o tau fia mai ai, whaatasi ma le whala au whaasaide no le aisa, ma la au malosi e le whaatanga i nei le atunu. Ua tau fia uma ilantou le ofisa o leo, ma ua wha awau i ai su enga. O le soe whiloa i mei nisi o sui o le maua le sitse ni sa moe ni usila, i nisi o wha la pautonga tu ma oti le atunu, e soalo pule ma wha asoa nisi o manatu, e wha atatau i le tula fono tau wha awhi o tangata anu o Samoa, lea sa atatau on avea ma sitse ni usila. O le hola le Kalesia Katoliko le tutu i lonoto ia pia, o le awhaatino ai whaatalanoanga, ina ia tu whaatasie manatu ma whina ngalo le a whaalia, e una ia ai le toi whaafoisia o pepa aloa ia, e a vea ai tangata uma sa moa sa soifua mai laso se fulmal toro me ta si iwa dua se fulmal wha, i le aso momo Januari a fiv se lau wha se fulmal iwa, ina ia a vea ma sitiseni New Zealand. O le aunga au tua nei whailoa inga, e na ia maua se whesoa soani tu whaatasia i se mauitasia le atunu, e whesoa soani i le maua le atu i natu, e whaamautu wai le sitiseni nau tangata Samoa, na iai i le avai taimi. E whaamau maunga lata mai lo whaailoa i to a 5 awhe tangata Samoa,
O lo te tonu le piriota le o lo soi fuapea e o mai le so. Peitai o le finangalo na whaalia le fionga te tai o le tuangai sa vempane mi o le atunu. Le fionga tu le epalu pe soli ai sa lele malia le ngoi. E te tau foi o na nga vaai ma whanau a whanau. O tala ia mai sa momo le nei a so lulu, ma nuia te lulu tātou tunu i fuafanga le a whenga iai. Whasoi foia. Pacific love, if I my on a ball, the Apatuna, Elena Lolo, it's a my for yai, ever my, ever young fancy, I know bye bye. Yati, Ties, Tia, Sector, Pisa, music that's a 50 high. So my low bang, of a manga yaila, we banga, Elmo Polo, quite for you, if she wait for a mouth from a fanga, yeah, I lay for Yolinga, we saw Casima from a fanga, Faseki, I owe Fico, what we might go to musica. Put your hands in the air, yeah, yeah. Hey, move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. Say my Maya, sing the fun. Say Pama, still away. Make it gassy, make it was so let's say 544. Fire Lima, fire away. They are everything all away. SS, Malo Musica, it's a vibe of my eye. Yati, Ties, Tia, Sector, Pisa, Musica, it's a 50 high. So my low bang, of a manga yaila, we banga. Elmo Ole Polo, quite for you, if she wait for a mouth from a fanga. Yeah, I'll lay for Yolinga. Isaw kasi mapangafanga Faseki ayaw Fico le Uwaku imay ole musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. Hey, move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. So may low banga fa manga yaila we banga. E uma ole polo ko for you ko si oi fa ma fanga yeah. Ale ai for you lenga ko isaw kasi ma fanga. Fa seki ai au Fico le ko imay ole musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. Hey, move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Hey, hey! Yellow bird up high in banana tree. Yellow bird, you sit all alone like me. Did your lady friend leave the nest again? That is very sad. Make me feel so bad. You can fly away in the sky away. You're more lucky than me. Hey, hey! I also had a pretty girl. She's not with me today. They are the same, these pretty girls. Make them the nest, then they fly away. Yellow bird up high in banana tree. Yellow
the sky away. Ik is coming soon. Ik from 9 to noon. Black on yellow too. Like banana you. He may pick you someday. Better fly away in the sky away. Because coming soon. Pick from 9 to noon. Black on yellow too. Like banana you. He may pick you someday. Yellow bird, yellow bird, yellow Koko he tamamanu na tuku ikine kako au na hangu mawai vene aloha mai ko kiyokumata ko awe wia lele atu ki moana aloha mai ko kiyokumata ko awe wia lele atu ki moana wia lele atu ki moana
tu ia oe ua e tu ua u ai ua sili atu te ta silo manatu Awhai o lea ua lava lea Awhai ua e musu sau se whai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu niu niu pulu Asili o na wha pupu Nei e tongi le moa ai upu lo na apa Ne pei o le tasi muanga ngana E pasia o le ngata ai pupula nai o na mata E pasia o le ngata ai pupula nai o na mata Mana tuaina Sa upu ole apai atua e pa amisa misa Ai se ale pongai O amafu ai no fuli tua mai Apai olea lava lea Awhai ua e musu Sau se whai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu Niu niu pulu Asili o na wha pupu Ne e tongi le moa Ai upu lo na wha Ne pei o le tasi muanga ngana E pasia o le ngata ai pupula nai o na mata E pasia o le ngata ai pupula nai o na mata Awhai ua e musu Sau se whai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu Niu niu pulu Asili o na wha pupu Nei e tongi le moa Ai ugulo na apa Ne pei o le tasi muanga ngana E pasia O le ngata ai pupula nai o na mata E pasia o le ngata ai pupula nai o na mata Le manu samo alu male ato iai alu le manu samo tama tama toa e toa tama alu le manu samo alu male ato iai alu le manu samo
Tama tama toa tama toa toa tama. Ua e whaali, i le lalolangi, le loto tele, molo atu nuku, e mafuai, le malosi ma le mimita, e toia titi, ai tanu, le fasiinga, o le liona, e lai titi, ai maini, fa maulunga, ai le pasifika, e ese, pasese, ile ingo Samoa, e ese, pasese, le sui maulunga Samoa, alu le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama tama to e to tama, alu le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama to e to tama, o vai iai, le lalolangi, lo loto tele, molo atu nuku, e mafuai, le malosi ma le mimita, o le mea lilo, o lau te talo, o mawai, tele o melelei, e lai titi, ai maini, fa mawalunga, ai le pasifika, e ese, pasese, ile ingo Samoa, e ese, pasese, le sui mawalunga Samoa, alu le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama to e to tama, alu le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama to e to tama. Le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama to e to tama, alu le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama to e to tama, alu le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama to e to tama, alu le manu Samoa, alu male ato iai, alu le manu Samoa, tama to e to tama.
Ia whamano whaftai nei teimi o whasalunga si whonga na mua manatu leo o me tātou le taurunga o tātou whasalunga le yaso. Moni atu le whaftai te le lava ia le awe mai a tātou whasalunga whaftai lava. Whamanu atu le tua toenga le yaso tātou whero i tai au le lofo le tua le fitu. Whaftai tua inai paanga ia o lo awe mai pe tātou whasalunga. Sunga whafuina tāni elu si walau vi. Pāle isina leo apea fo ia sa levi po sa levi la tu ya malo le manuia faftai ya manuia tele to ngol yaso faftai atu to tele o tato o mai mo mala fa fonga mai la va deta o mo le temi fa manga lo mele o nanga si fonga le mo tato fi lo ita o le lo fole tua ya faftai le fo fika we sila ma vuto mai ya fa so fu mo le temi to fa so fu le fo I o te mana se io voglio le anule so iti la bene o oile o iti te moe tătăsi aele mă fai de la iau aela se io mai so be to you. No better, oh, what be to you. Time you Maria, they are. So be to you. Low belly, oh, oile, what holy to you. Take me over, oh, take me say